Að lesa brautir og finna góða línur í. Aha. Já, veriði hjartanlega velkomin á skjáin hérna með okkur aftur. Við erum mætt hérna núna í aðra umferð í Íslandsmeistaramótaröðinni í snjókrossi sem er haldin hérna í firðinum fagra Ólafsfirði. og nú erum við staddir í Heli Air snjókrossinu og þetta er mögnuð braut sem við erum búin að búa til hérna. Já, en það er engin snjór hérna. Nei. Nema akkurat bara það sem brautin er. Já, ég sá að þegar ég keyrði inn í fjörðinn í gær, ég er að gista hérna hjá Tengdó Já. og þegar ég keyrði inn í fjörðinn þá var búið að stingja alla skafla sem eru hérna Mm. og þeir voru búin að safna á sérstaklega á eitt tún alveg virkilega stórum haug Já. og þetta þeir sögðu og þeir stóðu fast á því að það yrði braut innan bæjar og við bjugumst aldrei við svona stóri braut. Þetta er bara jafn stór braut og við vorum í fyrra og það var snjórinn í fyrra. Já, ég held að það væri bara pínu lítill hringur, sko. Ég var alveg fastur á því að þetta væri bara kannski 15 sekundar hringur á búið, sko. Já, en já, helgerinni lígur aldrei. Nei, Það er þannig. alls ekki, alls ekki. Og hérna, við munum búast við góðri keppni í dag, virkilega skemmtilegri keppni. Við erum með fleiri keppendur á þessari keppni heldur en við vorum í síðustu keppni á Akureyri. Já. Bara hérna góðri keppni, sko. Já. Það er bara þannig. Þetta, menn eru alveg, það eru nokkri búin að bætast við hérna. Já, og við erum með þess að 57 keppendur hérna á Ólafsfirði. Það voru 53 á Akureyri, það er búið bætast við í Pro, það er búið bætast við í
kvennaflokkinn Já, og það er aðeins búið að fá svona upp og niður á milli flokka en þetta verður alveg gífurlega spennandi hérna í dag og það styttist nú heldur betur í það að kvennaflokkur unglinga fer núna, þeir eru konur á ráðslinu og eru svona að fara að græja sig fyrir sitt fyrsta hít. í starthólfin sín Já. og það verður ægilega gott. Þau raða sér niður eftir tímatökum. Hvernig tíma þau náðu í tímatökunum. Þeirra besti tími gildir. Það verður gaman að sjá hvernig þeim mun ganga. Stelpunum. Þær eru 5 að keppa í dag í úlingaflokki kvenna. Það er Lilja, Bergrún, Ingibjörg, Gyð og Harpa. Og Lilja vann á Akureyri, Bergrún lenti í öðru sæti og Ingibjörg í því 3. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig þetta verður í dag. Já, þetta verður virkilega spennandi og við mögum búast við alveg harðri baráttu. Við erum með heimamannin hérna, Ingibjörg Örnu Bjarnadóttir, systir Sigga Bjarna. Já, hún endaði í 3. sæti á Akureyri. Já, ég held að hún komi hérna alveg 2 elda tilbaka og reyna aðeins að stríða Lilju og Bergrúnu og saman með Gyðu, hún hefur ættir sínur að rekja hingað. Já, já. Og hérna var í gær hjá einmitt ömmu Svafa að gista og þetta verður alveg, ég held að þetta verður alveg gríðarlega skemmtileg keppni þetta núna. Þetta er eitthvað fyrir alla hérna. Já. Og við erum með tvískipt S upp brekkuna og þetta verður bara held ég mjög flott. Já, ég hitti Gyðu sem er nú dóttir Baldvins. Já. Sem er í Pro. Nei, hann var í öðru fyrir ekki. Binni, þetta er allt gott núna. Ég hitti hana í skóaböðunum og pappinar. Já. Og hún sagði að mætti breyta einu í snjókrossinu. Nú? Hún sagði að mætti lengja hítinn. Já, það er svoleiðis. Ok, maður heyrir þetta ekki oft. Maður heyrir þessa setningu alls ekki oft, sko. En það gleður mig alltaf mikið að heyra þessa setningu. Ég er alveg á því. Mér finnst skemmtilega að keyra lengur. Já, hún er grjóthörð. Og einmitt þegar ég var að keyra með þér, þá fannst þig þetta vera heldur langt. Já, það var svolítið langt fyrir kallinn, sko. Og hérna, mér fannst einmitt mjög gaman að keyra svona lengi. En þetta er alveg gríðarlega gaman að heyra svona tala þetta og einmitt það er íkonur inn og æstar og vilja bara keyra lengur. Já. Þannig að... En þú veist, þú mátt ekki miskila það. Mér fannst mjög gaman að keyra lengi, sko. Já. En bara þolipið ekki það. Þannig að... Og þetta er alveg frábært, sko. Já, já. Það er alveg þannig, sko. Það eru lögar hérna stað í uppbytunar hringina, skoða brautina, sjá hvað er að fara í hérna í fyrsta hittinu, hvað með að búast við og eitthvað svoleiðis. Þetta er svona öryggisatriði að fara hringina og skoða þetta. Já, skoða línurnar og svona. Það er eina vitið. En það er spurning hvernig hérna rásvörun er. Ég er ekkert mann á að kíka á það. Nei, það verður hérna, ég held að Lilja hafi verið efst í tímunum áðan og ég ætla að reyna að finna þetta hérna í tölvunni. Ég held að tímatökubúrun sé komin í lag, það var eitthvað aftur teknilegir öruleikar. Já, það var eitthvað brasa á þessu inn í morgun. En á að vera komið í lag núna. Það verður líka gaman að sjá hvernig brautin mun grafast, hvernig línundum munum mótast, er þetta innri, ytri, hvað erum við að fara að sjá hérna, þetta verður virkilega gaman að horfa á þetta og sjá hvernig brautin grefst og hún er svo mikið sikur brautin að brautin vanlega grefst ekki það mikið eftir stelpunnar eða úlingaflokkinn og allt það, en hún mun grafast mjög mikið, bara hún mun ekki vera svo sama eftir hvernig þetta hring, það mun alveg breytast verulega mikið, þannig að það verður virkilega áhugavert að sjá það. Já, algjörlega. Og þær eru líka bara fáar, þá grefst minna. Já. En hvort það munir myndast í eina línu, eins og hefur gert, eða hvort þær munir vera að horfa aðeins til hliðar og sjá hvernig þetta mun rast. Ég er hún virkilega spenntur að sjá hvernig þetta mun fara. Og við erum hérna, sjá þarna rútun í baksýni, við erum með besta útsýni yfir þetta. Já, já. Þannig að
Þannig að þetta er mjög gaman að sjá. Ef við horfum á myndavélina núna og ef við förum aðeins yfir þetta bara frá hægri, þá erum við með Hörpu Kristín Guðnadóttir hérna á skítanum, númer 227, og svo henni við hlið er Gyða 86 og Ingibjörg 226. Lilja á Artikattinum hvíta, númer 241, og henni við hlið er hún Bergrún Fönn á linksanum, og þetta verður bara mjög gaman að fylgjast með þessu og sjá hvernig þetta er. Algjörlega. Hvernig er startinu og við sjáum að Bergrún er alveg hægra megin. Hvort er það betra að vera hægra megin inn í þessa beygju? Við vitum það ekki. Við erum með hól í innri beygjunni og er einhver að ná að kötta yfir hann þetta. Bara það er mjög mikið ef í þessu eins og er. Já, heldur að það verður gaman að sjá hvort ef við getum verið í ytri og stungið sér innri í ytri, tekið hólinn sem er inni í ytri beygju. Já, það er akkurat þannig. Það verður virkilega gaman að sjá hvernig þetta mun allt sem að fara og það verður gaman að sjá hver kemur fyrstur út úr fyrstur beygju. Þeir eru Ólafsfirðingar hérna við miðjunni. En það er puttinu komin upp hjá Eyvindi og það þýðir þá þau hafa mínútu til að láta sleðan í rétt hitastig ef þau vilja breyta því eitthvað, pípunum. Við heyrum hann að pípu utan að koma í gang hjá Bergrúnu. Já, vera að hitta pípuna. Og Lexi aðeins að bendina á að það væri kannski gáðilegt að gera svona og svona. Allir papparnir og bræður hann verið áslínu að segja sína skoðanir. En hann er Eyvindur komið upp með 15 sekundar skilti, papparnir mega vinsamlegast fara af ráslínunni. 15 sekundur, verða 5 sekundur langari á stuttar, 5, og við erum farin úr stað og Bergrún með góðu startu og Gyða líka. Hvað gerir Gyða? Lokar hann á Bergrún? Nei, það verður smá bylta og Ingibjörg dettur hann á fyrsta pallinum. En hún er hlaupandi af stað, það er allt í lagi með hana, Bjarni. Og Bergrún tekur hóluskotið og er rauninu, hún keyrir Nei! úr beygjunni. Fer fram fyrir sig, fer út úr baut, fer á köggul, en hún er nú staðin upp hana. Gyða er það komin í fyrsta sæti og hún og Lilja eru þarna að berjast um fyrsta sæti. Þær eru hnífjafnar þarna yfir. Það er spurning hver... Gyða fer vítt hérna fyrir endamarkið. Hvað ætlar Lilja að gera? Er hún að reyna að lesa hann eitthvað að komast fram úr henni? Það er fast á eftir er Harpa. Það er hörku slagur fyrsta sæti núna. Ingibjörg er kominn á stað og er að reyna að éta þið upp hérna. Já, verið að reyna að losa sleðan hjá Bergrún. Hann er fastur inn í einhverju köggli hérna. Við hefur farið aðeins og hratt inn í þessa beygju. Já. Gyða er að keyra þetta bara rosalega flott. Virkilega flott og bara haldið sér fyrsta. Sjáum að Lilja er farin að reyna að stökkva döbbul, er að reyna að græða ykkur staðar á hana sem Gyða er ekki að gera. Já. Og sjáum að þær farið báðar í innri beygjuna hérna fyrir endamarkið. Gyða er að taka þetta mjög vítt hérna yfir endamarkið. Lilja læra að halda þessu aðeins þrengra. Fer ytri hérna eftir startu og fer upp í Röp 23 S-ið. Já. Svo er spurningin með, eins og við tölum alltaf með þetta, með þolið, hvort að það slakni meira á annar hverju nákvæmlega. fyrst, Gyða kemur hérna eins og hún kemur tvíhjölda tilbaka eftir að hafa dottið í fyrstu umferðinni á Akureyri og var heldur betur ósátt þá. Já. En eins og við sjáum líka, ef við horfum aðeins hérna aftur, þá er Bergrún, hún er komin á stað aftur, en þegar ég segi þetta, þá dettur hún í Röp 23 S-inu. En hún þarf aðeins að róa sig niður og koma sér á réttu brautina. Það er fínt að taka bara alla byllunar út núna. Já, klára þetta bara. Já. En við sjáum að Lilja er að reyna, hún er að Nei, mátti ekki stökkva á gulu flaggi Lilja. Þetta gæti verið refsing. Já, þetta er stranglega bannað. Það er búið að tala mjög mikið um það núna að það er verið að taka meira og meira á þessu. Já. Það stökkvi ekki á gulu flaggi. En hún er komin fram úr Gyðu og Gyða er að prófa að skipta upp línu til að fá ekki snjóinn í grímuna og reynir að halda fínni fjarlægð. Lilja er aðeins að stökkva stutt og það er að kosta hana mikið. Hún er að fara hann upp á stýrið og fá högginn. En
Já, það munar mjög miklu að bara þora að stökkva pallana, þú veist, og ná því. Já, það er akkur svoleiðis og Harpa er þarna alveg flottu bili á milli og Ingibjörg dettur. Já, en Lilja er ennþá bara með fyrsta sætið og keyrir það bara mjög þétt og flott. Það er Og- gult flagg, stelpunum verða að virða það og keyra rólegur. Er- Ingibjörg stendur þarna, það virðist sem að það sé í lagi. Hvort að það sé sliðin frekar en hún vitum við ekki enn. Hún stendur allan þarna hjá starfsfólkinu. Já, og Gyða er ennþá í öðru sæti. Ég held að tímatökubúnaðurinn er aðeins að stríða okkur. Þannig að það er bara eins og það er. Maður nú hlýtur að laga hennan tímatökubúnað eftir. Já, ef var einhver sem getur gert það, það var hann sko. Já, Við sjáum að Bergrún er svo sem komin hringu eftir. Hún á það rétt, hún má taka fram úr og halda áfram. má bara ekki vera fyrir. Hún má samt ekki vera fyrir þeim. Nei, Hún verður að virða það. Hún Já. verður þá að drífa sig fram úr ef hún ætlar að gera það. algjörlega. Það er sama bili hérna, þetta er orðið mjög, við erum konum síðasta ring. Og Lilja kemur fyrst í mark og Gyða, Ólafsvíkingurinn í öðru. Þetta er ekki Bergrún, þótt hún komið þriðja hérna yfir, þá er hún ekki þriðja. Það er hún Harpa sem kemur í þriðja sæti eftir þetta hít. Og ég veit ekki hvort að Bergrún sé í fjórða eða... Jú, það hlýtur nú að vera. Jú, það sem Ingibjörg er komin Já. út úr brautinni. Já, hún er alveg, það er kannski bara eitthvað að klikka í sleðanum eða eitthvað svoleiðis. Það geti verið, Hún allan að stendur bara hress og kátt á liðalínunni, þannig að það er nú allt í lagi með hana. veit ekki með hress og kát, en hún stendur þarna. Nei, þú veist það, ég er meira spáðið að hún er ekki slösuð. En þetta er allavega niðurstaðan þessu íti, hvort að verði skoðað eitthvað með þetta gula flagg. Það er ekki okkar ákvörðun, Nei, alls ekki. sem er bara mjög fínt að það sé ekki okkar ákvörðun. Nó að vera að bladra hérna bara. Já, það er Njáll sem dæmir það Já. sem hann er keppnistjóri í dag. En nú erum við mættir í fyrsta híti hjá úlingunum. Þarna eru upprennandi stjörnurnar okkar, mættar á ráslinu. Við erum með nýja keppendur líka þarna. Já, Hann er að keppa, fekk lánaðan sleða hjá Rooftop. en Hergill. Hergill að sunnan. Já, Keppir í rallycrossinu og þetta verður bara virkilega gaman að sjá hvernig honum gengur og vonandi prjónar hann ekki alveg yfir sig hérna í fyrsta ringnum. nei, segðu þið. En hérna, já, hann fekk lánaðan sleða Já, hjá hérna Kjartani og Kristni já, í Rooftop Racing. Það er spurning hvernig honum mun ganga í sinni fyrstu keppni. Hann hefur eitthvað verið að keyra svona snjósleða og fjórhjól og krossara og eitthvað. já. En veit ekki með hvort hann hefði einhvern tímann keppt í motorsporti. Já, bara í rallycrossinu. Já, bara í rallycrossi, en ég veit ekki hvort hann hefði kert á sko, snjósleða eða á krossara segi ég. Já, en þar sem þeir eru að taka hann upp þá er komin listi aftur yfir 200 og 120 kubíkaflokkin ef þau vilja skrá sig hérna hjá honum Brynjari Smith. Þá er að gera að koma í rútuna og skrá niður einhverju upplýsingar um guttan. Já, fínt að skrifa, þú veist, í hvernig gallaði eru og Númer og hjálm og eitthvað svona, þannig að Já. við náum þessu nokkurn veginn rétt. Já, En þeir eru byrjaðir að raða sér á ráslínuna og það verður gaman að fá drónamyndband yfir. Ef við sjáum dróna sko til framan á keppendurnar þá gætum við séð aðeins betur hverjir eru hvar. Hann er að skipta snöggt rafluð hérna sé ég. Hann Arnar pabbi Skírnis. Og en það kemur nú, hann verður nú ekki lengi að því. Nei, En þeir eru allan að koma sér fyrir hérna. En það er eitthvað vesen á myndaðalunum, þannig að það bara
ef kannski að draga fyrir hérna aftan. Við þurfum ekkert að hafa... En ef við sjáum hann að þessa myndaðal allavega, við erum svolítið langt í burtu. Við reynum að gera best úr þessu. Já. Ef við horfum frá vinstri hönd þá erum við með Daniel Orra og hans við hlið er Gylfi. Og svo erum við frá síðustu umferð Tómas og hans við hlið er Finnur Snær. Og svo er Akureyringurinn Kristófer Gretar. Ólafsvíkingurinn Mikael Ingi er þarna númer 87 og svo erum við með Reykjavíkurbúan Hergil á pólanum. En píputurinn er koni í botni öllum. Sjáum hann að mengununa fara yfir alla. Það bara þannig. Og þarna eru þeir að fara á staðið sinni fyrstu umferð í Heli snjókrosinu. Það eru konar 15 sekundur, allir konur í stöður. Það breytist yfir í 5 sekundur, verður þetta snöggljós, það má búast til því. Þeir eru farnir á stað og Tómas er með gífurlega gott start. Langfyrstur í fyrstu beygju. Fer ytri, finnur þarna hliðina á honum, nær ekki alveg gripinu. Tómas er þarna ennþá í fyrsta sæti. Kristófer í þeirri þriðja. Og sjáum að hann er á sama sleið að hann var á Akureyri. Það hefur komið bara ný plöst og ný limmekitt. Það er greinilega nóg til. Já, ég þekkti ekki þennan sleða þegar hann kom inn á hann. En sá sem kemur fyrstur í endamarkið núna. Það var þjóðstart. Já, mér sýndist það að vera Finnur sem að fór aðeins á staðum á hann. En þá þarf hann að hleypa öllum framfyrir og svo má hann taka stað aftur. Ef þú þjóðstartar í dag þá þarf það að hleypa öllum framfyrir svo getur gefið í aftur. Já, það var Tómas sem þjóðstartaði. Já, Tómas hefur þjóðstartað og hann er komin aftastur og hann má gefa allt í botn aftur. Strax búinn að vinna sig upp eitt sæti, koma fram á Mikael. En sá sem er fyrstur núna er Finnur Snær Víðisson og fasta eftir honum er Kristóf Máni Gretarsson með 604 á linksanum. Þetta verður gífilega gaman að sjá Tómas líka koma upp flokkin hérna. Við sjáum hann er að reiðikeyra hérna alveg. Ef við sjáum drónan aftur þá erum við að fara að sjá mikið framúrakstur fyrir mitt pakk. Það var gaman að vera með drónan smá á honum. Já, hann er á appisinu eða fjólubláum gulum sleða. Þannig að sjáum við í bakki á honum. Hann er að, hvað er hann komin upp í 4. sæti núna? Hann er að nálgast topp 5 hérna. Sjáum að hann er komið alveg upp undir stuðarann. Hann er í 4. sæti. Hann er komin alveg upp undir stuðarann hjá Tómasi. Nei, Danieli á drafastöðum. Þegar hann er beint í innri, hann ætlar ekki eða neinum tíma. Festast bakvega hvernig hann bara drífa sig, hann horfir bara í gegnum þá. Þannig að hann er að taka allt aðra línur til að reyna að græða og meðan þetta er í gangi þá er Finnur Snær Víðisson í fyrsta. Já, hann er að keyra þetta bara mjög flott að fremstur. Einu sem hann getur gert er bara að keyra sitt reis, hann má ekki horfa aftur og bak. Nei, alls ekki. Sjáum að Tómas er komið fram úr Daniel. Næst er Gylfi. Er hann að fara að ná að vinna sig upp? Það er virkilega gaman að sjá hvað hann er að vinna sig langt upp. Algjörlega. Hann hefur 1,5 mínútu til stefnu. Hvað nær hann að vinna sig langt upp? Það verður gaman að sjá. Kristófer er þarna að reyna að minnka bilið í Finn. Þeir eru saman í skóla, góðu vinir. Og Gylfi er einnig kominn þarna í baráttunum við Kristófer. Já, maður sá það eins og Akureyri að Gylfi, hann tók hann fyrsta hítið svona að venja sprautinu svona og svo gekk hann rosalega vel í syklu 2. Það sem Gylfi er núna að díla við, hann þarf að vera að sækja og núna þarf að vera að verja. Já. Og það er erfitt að gera tvennt í einu. Sérstaklega karlmaður. Ég var að fara að segja. En nú sjáum við mitt. Gylfi neglir sér í innri ytri, Kristófer í hina línuna og þetta er orðið mjög þröngt. Við erum að horfa á topp 5 hérna, allir í sömu beygjunni. Þetta er rosalegt. Sjáum að Gylfi, hann ætla sér að fara fram úr Kristófer. Já, og Daniel er bara að reyna að fylgja það með til að reyna kannski komast með Tómas í gegnum hópinn. Já, algjörlega. Finnur er svona pínu lestastjóri núna, hann ræður bara alveg. Já, hann er að keyra rosalega flott í fyrsta sætinu, Finnur. Hann er ekki búinn að vera að gera henni mistök, hann bara er að keyra, þú veist, bara á sínu hraða. Já, en Tómas er með hraðasta hringinn, 33.058. Og hann er að reyna að sjá einhverja glufur hérna til hann komast í gegn. Og þegar þeir koma núna yfir endamarkið þá eru þeir að fara í
síðasta hringinn, hann Tómas má ekki eyða neinu tíma, hann þarf að drífa sig í gegn. Já, og Finnur þarf að halda haus. Þú sér að þeir fara allir í innri línuna, þetta er orðið lest hérna. Hvað gerir síðasta hringinn? Ég held að Kristófer er orðinn nákvæmlega stressaði núna að vera með alla alveg bambrjála fyrir aftur sig. Já, það er nákvæmlega svoleiðis. Daniel er að komast líka hann að hlið, hvað þetta er rosalegt hít. Kristófer er að horfa til hliðar, sjá hvort hann ná ekki halda hann fyrir aftur sig. Hvað gerir Tómas? Hann kemur alveg í skottið á Gylfa. Við erum á öðru híti dagsins og við erum næstu í staðinu upp hérna bara í stúdíónu. Þetta er svaðaleg spenna, fyrsta hítun í Hólingunum. Hvað gerir Tómas? Hann næri sig ekki og það er Finnur Snær Víðisson sem sigrar fyrsta hít dagsins í Unglinga. Öðru seti Kristofur Máni Gretarsson og þriðja er Gylfi. Þvílíkur akstur. Virkilega flottur. Sjáum hann að high five var áslíninu og allir að mýga á sig úr spenning. Og sjáum að Mikael Ingi kemur hérna með hergil yfir endamarkið. Ólafsvörningurinn, nummer 87. Algjörlega. Alveg búnir á því. Þetta er allt í lagi strákminni, þið er bara eftir að vera tvísvar í viðbót. Þetta verður gríðarlega flott. Það er alveg svoleiðis. Og núna eru tímarnir orðnir réttir hérna á skjánum. Búið að laga á til. Og næstir í braut er byrjanda hópurinn. Já, það er oft mjög skemmtilegur flokkur. Já, það er vægast sagt. Já, það er nefnilega alveg svoleiðis sko. Þetta var geggja reis. Já sko, ef þetta verður svona allan dag þá verðum við alveg í góðum málum hérna. Já. Og fólki heima horfa á sjónvarp. Þetta var gríðarlega flott. Það er alveg svoleiðis sko. Það var bara greinilega að gefa Tómasi svartafleggi í hver einasta híti. Nei, segir svona. Það er verið að reyna að fylla upp í hólur hérna í brautinni. Það er komin Komatsu jarðýta í brautina. Já, það þarf engan snjótröður að vera með Komatsu jarðýtu sko. Nei, en við erum að sjálfsögðu hérna á Heli Air snjókrúsinu og á Ólafsfirði og þetta væri nú ekkert hægt ef við værum ekki með styrktaraðarinn okkar hérna. Það er að sjálfsögðu Valmenn, ABN, Segway, AB Varulítir, Blikk og Tekni, Fuel Cut, DMX, Æðubitar, Á ferð og flugi, Röbb 23, Ingás, GS Frakt, Hvammur, Sirta EHF, Carex, Ellingsen, Ísrefur, Motul, Verkfærasalan, Hesja og Bílasala Akureyrar. Og sjálfsögðu undir Heli Air þá væri þessi braut ekki neitt ef það væri ekki fyrir Árna Helga. Já, sérleika Helgirinn er mættur inn í jarðýtuna sjálfur. Já, hann ákvað að taka þetta bara í sín mál. Já, það er nú ekki viskið því. Virkilega flottir strákarnir. Þannig að en þetta er gaman að sjá þetta og hérna ég vil fá næsta hít bara strax á stað. Þetta er gríðarlega spennandi. Og ef við sjáum hann að þetta er flottur pittur sem við erum með í útsendingunni. Og það er að gera að kíkja einmitt við í AB Varulíti og vesla sig galla. Það þurfa allir að galla. Það er ekki? Jó. Það þurfa allir að galla. Og pikkót? Pikkótinn, maður má ekki vera kalt hérna. Þeir eru að selja pikkótinn líka? Já, það er allt til taks þarna og Amok? Já, við sjáum einn velmertan Amok ökumann eftir. Við erum ennþá aðeins að tísa það. Já. Það er einn sem er að taka þátt í prófa eftir sem tók ekki þátt á Akureyri og hann er með sigursælustu í snjókursinu á Íslandi. Við erum aðeins að tísa nafnið hans. Það eru margir búin að kveikjágla núna. Já, en ekki margir heima. Viðar Freyr veit ég, hann er örugglega smá svona í skugganum. Já, það er alveg þannig. Þannig að þetta verður virkilega góður dagur.
Núna er farnir að keyra upp undir hringinn, fara að skoða brautina, skoða línur og svo leiðis. Já, ég er að fá hérna spurningar beint bara á Messenger strax. Það er verið að spyrja í hvað liði er þessi Amogalm, hver er þetta? Já, í hvað liði er hann? Það mun koma aðeins í ljós nánar eftir. Já. Þegar að því kemur. En hann keyrir semst í einu liði og hérna, ég ætla ekki að segja þetta, tölum það betur eftir. Hver er að spyrja út í þetta? Bubbi Brembo. Já, Bubbi Brembo. Hann er mjög æstur að vita hver er þetta í Amogallanum sem við erum verið að tísa hérna. Hann er út að hafi að spá í þessu. Já. Já. En þetta verður gríðarlega flott. Við erum að leggja hérna á stað í fyrsta hítið í byrjunarflokknum. Og sjáum að Adam Örn er að velja sér áslínu og hann ákveður að vera innanlega fyrir ekki. Og hans úr hlið kemur Viktor Sunnlendingur. Og nummer 888 á Articat. Og hans úr hlið kemur skítúi nummer 96. RS. Hákon heitir hann. RS Gitti. En svo erum við með Bjarka Reynis. Bobbarinn. Það er þetta að stoppa þetta nú, bara hægt að láta hann byggarinn strax. Sko. Já, já. Hann er allan flottastur. Bara by far. Og já, honum við hlið er Jóhann, nummer 902. Og svo sjáum við hérna á bláa Articatinum, nummer 66. Það eru Krassart bræðurnir, nummer 66 og 69. Ég reyndar veit ekki hvor er hvað. Þetta er Adam hérna, nummer 66. Já, ok. Og þetta verður alveg svolítið keppni á milli þeirra. Ha. já, ég held að það er alltaf þannig. Já, ég kannast við það. Já, þú kannast aðeins við Já, það. ég kannast aðeins við það. Aðeins ríga milli bræðra, sko. Já. Þannig að það er búið að sprauta sliðana þarna á bílapunkturinn og sáum að sprauta sliða og búið að merkja það allavega bak og fyrir og Já. þetta verður virkilega gaman. Pabbi er einmitt Valdi Krassart, hann er á bílapunktinn. Já. Já, núna er að hita pípurnar upp í 600 gráður eða svo. Þarna heyrir við pípu. Jésús, maður bara... Það nötrar alltaf skelfur maður æsist bara pínu að heyri sér hljóð hérna. En það eru 15 sekundur komnar upp. Já. Byrjendurnir eru að verða nokkurnu klárir. Ég veit ekki hversu klárar þeir getur orðið. 5 sekundur. Það eru semi-löng ljós og Það er Adam sem tekur hóluskotið. tekur hann nokkuð örugglega. Já. Hann er bara stungir að. Þetta var rosalega flott start Hann ætlaði að reyna að klára þetta sem fyrst bara. Já, mér sýnist það. Það er bara spurning hvort það sé nokkuð að fara að sprengja sig. Taka eitt hring og springa. Já. En hann var aðeins... Ég kannast aðeins við það. Já, talar reynslu. Já, ég geri það. Því miður. Og við sjáum að Hákon er þétt á eftir honum. Viktor er að reyna að halda í þá. Já. Og þannig er þetta meira kannski bara í stað fyrir að sprengja sig að ná að klára. Það eru 3 tegundir í fyrstu 3 sætunum. Já, það gleður mig ekkert meira og það sem gleður mig ennþá meira að það er sliðið frá 2008 í öðru setinu. Algjörlega. Þetta voru svaðalega sleggjur í gamla daga. Já, þarna var toppnum náð þegar þessi skító kom út. Já. Og Er það ekki ennþá þannig? jú, þarna þeir hafi ekkert náð að toppa þetta eftir það. En það er Polaris í fyrsta, það er Adam Pétursson. Og kærastan hans er einmitt að keppa í kvennaflokki. Já, Gunnhildur, var það ekki? Jú. Jú. Gunsa sem var kölluð. Gunsa, já. Þarna sjáum við fyrirgefðu Daniel um 66. Daniel er að éta snjóin frá Viktori. Já. Þú sér það er mikil hálka þarna í innri ytri upp S-ið, upp rögg 23 S-ið.
Og þarna sjáum við Adam og Jóhann í mynd að berjast 7. og 7. sæti og Bjarki Reynis hann í 5. sæti. Adam örugglega ekki að elska þetta að horfa á bróðið sinni andan fyrir fram að sig, þannig að hann örugglega að fara að spýta þessi í núna. En Daniel kominn fram á Viktori og setur augun á Hákon. Hann þvílíkt búinn að bæta í eftir Akureyri. Akureyri var bara fyrsta keppnin, fyrsta skipti sem hann sé snjókorsbraut. Já. Hann har aldrei sé snjókorsbraut, aldrei pröfa að keyra í braut. Þannig að þetta bara bókstaflega í honum mæting bæting. Það alveg þannig og hann hefur þetta fórskot á bróðið sinni og verið alltaf búinn að keppa einu sinni. Já. Og meðan þeir eru aðeins að berjast þarna aftar þá Adam kominn með rúmlega 5,6 sekúndur í bil. Já, það bara spurning hvort þetta endist hjá honum. Já, hann þarf að kannski hvort hann byggir sér gott bil og fyrir svo bara að anda aðeins með nefinu. En við sjáum að Daniel kominn í raskatið á Hákoni en núna sér maður bara að horfa á það að hann bara að elta hann. Hann sveif bara sömu línu og hann þarf að skipta upp línuna, hann má ekki elta mikið ef hann ætlar að sjensa að taka fram úr. Hann hefur sýnt að hann aðeins hraðari, hann þarf bara aðeins að velja aðra línur og vera aðeins vakandi. Algjörlega. Adam heldur áfram bara að auka bilið, hann kom í 6,5 sekúndur. Nei! Daniel fítpast aðeins þarna, það komið gult flagg, hlöftu drengur. Dríða sleðan, sett hann í gang og brunnaði af stað. Hann kominn aftur á sleðan. En út af þessari byltu þá Viktor kominn upp í 3. sæti og Hákon kominn aðeins með fæst loft. Þarna sjáum við Bjarkar Reynis. Fatast flugið þarna. Það allir að missa tökin hérna. Hann orðinn eitthvað þreyttur kallinn. Já, maður sér það bara að horfa á hann. En þeir eru lagðir á stað í síðasta hringinn. Adam Péturs kom með 6,5 sekúndur í bil á... Það bara þannig. En það hefur verið eitthvað krass þarna aftar rétt fyrir Röp 23 beiguna en Adam bara á leiðinni inn í síðasta beinakaflan fyrir endamarkið. Hann búinn að keyra þetta bara ekkert smá vel. Virkilega flottur akstur hjá honum. Engin mistök. Bara keyra á sínu hraða og klárar þetta bara mjög örugglega. Bara rúmlega hálfur hringu undan næsta manni. Já, komum með gott fórskot á næsta mann. Já, þarna kemur Bjarki Reynisson yfir endapallinn. Hann ekki að fagna því sæti sem hann lenti í, hann heldur betur að fagna bara þessi búið. Já, hann lítur allan að svolítið út af sleðanum. Hann fekk sér samt egg og brauð í morgun, ég held að hann væri að fara að segja þetta. Já, en það ekki bara ástæðan fyrir þessu? Hann hefði þetta að fá sér burger. Kókupöpsi eða vítós eða eitthvað. Já, burger og fröllur eða eitthvað. En þarna sjáum ef við sjáum á ráslínu þá þeir einmitt núna að græja sleðan hjá Adam Péturs fyrir Gunsu að keppa. Þeir eru að græja númer á sleðan, vera að breyta númer. Sjáum mekkana þarna vera að strappa ný númer á fyrir Gunsu sína og vera að strappa hjálmana einmitt á hana. En þetta var bara flott keppni. Já, þetta var geggjað. Það var nokkuð kröss og... Þarna sjáum við krassi hjá Danieli á skjánum. Sér hann slætar aðeins upp og fær svo grip alveg í blá lokin á uppstökkinu og sliði fyrir hináttina og hann býst bara ekki við því. Nei. En hann lappaði hann burtu bara þessu, en ekki glaður. Nei, alls ekki. Hann er alveg keppnismaður, sko. Já, hann hefur keppnisskap. Það í þessari fjölskyldu. Þannig að... En þetta var rosalega flottur akstur hérna hjá Adam. Þetta var mjög gaman að sjá að þarna sjáum við svo sem í mynd Hákon á skittanum, hann hefur eitthvað gefist upp sliðin, vilja kannski ekki klára í þessu sæti bara. Nei, það gæti verið. Það gæti verið, sko. Nei, hann hefur eitthvað, hann endast stakkunum hann á pallinum, sýndist mér áðan. Þannig að það er bara svo það er. En hann er allan á stendur þarna, þannig að er lægi með hann. Þá er bara smá bið
Þeir eru að ná sleðanum, skítanum út úr brautinni. Stelpurnar eru komnar á ráslínuna og tilbúnar í að fara uppbytunarhringinn. Fara að skoða brautina og skoða línunar. Það verður gaman að sjá hver tekur fyrsta hítið í kvennaflokknum í dag. Hvort að Guðbjörg taki þetta aftur eins og hún tók öll hítin á Akureyri, vann með fullt úr stiga. Þá er það farnar í uppbytunarhringinn að skoða brautina, sjá hvaða línur eru að ætla að keyra í brautinni. Farnar að skoða hvort það sé einhverjir grafningar og einhverja hólur og eitthvað ógeð í brautinni. Já, en þetta er bara gaman að horfa á þetta og sjá hvað Árni Helga og Smári EHF voru að Smárin EHF eru búin að ná að gera úr þessu. Já. Þessu svæði. Þetta er ótrúlegt. Hvað er náðið að moka snjóingað. Það er ekki snjór. Nei, bara ef að drónin gæti núna sýnt aðeins inn í kringum brautina, bara hvaða er engin snjór í kring. Nei. Það eru nú, þetta er oftast kallaður snjósleða fjörðurinn. Og það er alltaf mikil snjórinn það. Það er bara snjór þarna. Já, og það sem er snjórinn í kring, það er það sem voru skaflar sem er búið að moka úr, sko. Já. Þetta er virkilega flott hvað Smárin var að hjálpa þeim líka í þessu hérna, það er verktaki hérna. Já. Það er púkabraut hérna líka. Þannig að sunna með við brautina. Já, það er eitthvað vel valdur að fylgjast með barninu mínu þarna. Held ég. Frúin eða? Vel valinn. Takk fyrir. En við sjáum stelpurnar búin að raða sig upp hérna. Það er búið að bætast í eina stelpu frá því á Akureyri, Gunsa. Já. Ef við horfum núna á þetta á vinstri hönd er Guðbjörg Ólafsfjörðingurinn, Team Kleifar. Og Margrét Dana keyrir einnig Team Kleifar. Emiliana Ólafsfjörðingur. Keyrir hún Team Kleifar líka? Hún keyrir líka Team Kleifar. Og svo er Gunsa, hún keyrir Team Adam. Og þetta er virkilega gaman að sjá þetta. En mun Ólafsfjörðingurinn, Emilia, aðeins svara fyrir Akureyri. Hún datt á Akureyri í einu hítinu og hefur nokkið verið þægileg bylta. Þarna pappinar eitthvað að... Nei, þetta er langt fyrir að vera pappinar. Þetta er Afinar og Bjarni Hrafn. Ég ætla að segja Bjarni. Fyrst afsökunum á þessu. Já, þetta er svo sem ekki pappinar, en það er allir skildir hérna. Það er... Hún hefur missir puttana af pípöturánum. Já, Bjarni sko. Bjarni var að reyna að hitta sleðan fyrir hérna. Og þarna eru 15 sekundur konur upp, allar konur í startstellingar. 5 sekundur. Og við erum farin á stað, allar með þrjusugott start. Hvað gerir Guðbjörg? Hún nær að loka á þær frá ytri. Hún var bara ákveðnari. Virkilega flott. Emilia er í öðru upp röpp 23 ressið. Fast aftur henni er Margrét og Gunsa er í fjórða. Já, það er spurning hvort hún ætlar bara að taka á sigra öll hítin eins og Akureyri. Guðbjörg. Já. Henni langar kannski, fyrst hún náði nú Akureyri og gæti hún stemt á Perfect Season. Já. Sem því þá að vinna allar umferðir og allar keppnir. Það væri svaðalegt. Og ég hef enga trú á öðru en að stelpunar muni sína inn einhverja mótspyrnu. Það er alltaf að stoppa hana. Já. Sitja sér markum fyrir einstu beygju að reyna að ná henni. Við erum með 3 stelpur úr Ólafsfirði. Það vilja nú sækja sigurninga. Já. Já. Nei, það er 2 fyrir ekki það. Guðbjörg, hún er Ólafsfjörðingur. Já, hún er Ólafsfjörðingur. Það má ekki gleymast. Guðbjörg er komið með 2,4 á Emilínu.
Emilíu og Margrét Dana í þriðja. Fippast aðeins þarna Guðbjörg, hann að halda sér á. Og hún kemur núna yfir endamarkið á besta tíma dagsins í kvennaflokknum 36.85. Og Emilía þarna á eftir og bilið kom upp í 4,2 sekúndur. Já, sem að rosalega mikið. Það er mikið á stuttum tíma. Já, nákvæmlega. Það er spurning hvort að Arnór hafi kæristinn hennar Guðberga sig eitthvað búinn að vera að segja henni hvað hann á að gera. Ég segi á sína skoðanir, Já. hvernig hann myndi gera þetta. Já, já. En það væri gaman að sjá þannig að baráttu. Það er örugglega Margrét að reyna að sjá einhver möguleika að komast fram úr heimamanninum Emilíu. Já. Bilið á milli þeirra nú bara 2 sekúndur. Já, það er... Þeir eru fara þarna upp 23 S-ið og bilið mjög lítið á milli þeirra. Já, það er slagur upp á þetta annað sæti. Má engin mistök verða þarna. Nei, alls ekki. Og það er sama með Guðbjörgu, hún þarf líka að passa sig. Já. Bilið bara í 4 sekúndum þarna. Guðbjörg kannski aðeins búin að slá af. Já. Til að klára sig ekki alveg. Það lítur sem að það nút eins og bilið sé að minnka. Bilið hefur aldrei verið minna á milli Emilíu og Margrétar. Nei, það er svona aðalslagurinn hérna núna. Margrét að elta hana upp S-ið. Það er svolítið mistök að elta hana upp S-ið þegar hún að reyna að komast fram úr. Þarna hún komin upp við hlið Emilíu. Þau eru koma niður í beina fyrir beinakaflan. Ítir henni út úr innri battanum og kemur sér upp í annarsætið. Þetta var flott hjá henni, vel gert. Hún ætlaði bara að taka og ná framúrinn á þessum kafla og gera það. Hún ætlaði sér. Já. Það viljið þá í leið. Er það ekki? Jú, þannig. Það er svoleiðis. Og hún setur augun núna heldur betur beint á Guðbjörgu en bilið komið upp 4,6. Þannig að það er svolítið langt að fara í það. Þegar það eru 30 sekúndur eftir að þessu híti. Og það er spurning hvað gerist núna þegar Guðbjörg þarf að fara að hringa. Já, hvort hún tefjist eitthvað bak við Gunsu eða hvort hún sjái leið fram hjá henni og drífi sig. Já. En Emilía dettur hérna, missir takkið, en Guðbjörg dettur upp S-ið, upp röppið. Hvað gerir Margrét? Hún komin upp í fyrsta sæti. Guðbjörg keyrir í ruðninginn og líklegast mist andan eitthvað. Hún ekki að ná að koma sér á stað strax. Þetta erfitt að ýta sleðanum að velta hann við upp í móti. Já, það er mjög erfitt. Þetta hefur ekki verið þægilegt höggið sem hún fær þarna í kantinum, en Margrét komin upp í fyrsta sæti. Og þetta sem við erum búin að tala um, það getur allt gerst. þetta snjókross, það breytist allt á 1 sekúndu. Já, það er alveg svoleiðis. Þegar Margrét leggur úr staða núna í síðasta hringinn. Það búið rétt að sleðan af hjá Guðbjörgu og bara að láta snúruna í og kippin í gang. Og drífa sig á stað. En núna þá Guðbjörg komin einu hring á eftir. Hún að keyra fyrir hérna og sér hann kannski ekki, en allt í lagi með það. En Margrét Dana þó komin í fyrsta sæti með 20 sekúndna forskot á Emilíu. Þetta var fljótt að breytast. Það alveg þannig. Og þegar hún kemur yfir endamarkið, þá sigrar Margrét fyrsta í dagsins í kvennaflokknum. Guðbjörg kemur yfir endamarkið, einu hring á eftir. Í þriðja sæti. Í þriðja sæti. Guðsæti fjórða. Emilía kemur hérna beinakaflan framhjá. Og kemur í endamarkið önnur. Virkilega flott hjá þeim, gefa þeim virkilega gott klapp. Og þá bara 2 híti eftir þessu og þau munu heldur betur reyna að svara fyrir sig þarna, hún Guðbjörg. Það alveg þannig. Þetta fljótt að breytast. Það alveg þannig. Og þarna sjá úrslitin á skjánum Margrét Dana með tíman 36.7. Emilía 38.5 og
Guðbjörg með 36-8 og Margrét meiri að setja í hraðasta hring hjá kvennaflokknum, eins og er. Algjörlega. En núna sjáum við sportflokkin vera að taka upp utan hringinn. Þarna eru uppirennandi stjörnurnar, þetta eru strákar sem eru framtíðar Íslandsmeistarar alveg, það er alveg þannig. Algjörlega. Þannig að sjáum við, hún lendir með öxlina í klaka S-inu sem hefur ekki verið þægilegt. Nei, alls ekki. Já, hún keyrir upp í innri ruðningin sem skýtur henni yfir í miðurruðningin, sko. Já. Margrét var hann að reyna að komast fram hjá henni. Það hefur ekki verið þægilegt högg sem við fengið, Guðbjörg. Alls ekki. En hún er grjóthörð. Ólafsvíkingur. Nei, hún er náttúrulega Dalvíkingur. Já. En þar sem þeir eru svona margir núna í sportflokknum þá er þetta tvískipt eins og í Pro. Það er keyrt talvan telur niður og velur hver er fyrstur að velja sér hlið. Og sjáum hérna að Grímur er fyrstur að velja sér ráslínu. Og Tristan Eiríksson, Árni Eiríksson er annar að velja sér. Kjartan Hjalta ætlar að fyrir upp í flokk, hann var að keppa í byrjandaflokki á Akureyri og ákvaða að það hefur verið góð hugmynd að skrá sig í sport. Þetta er nú engin smá flokkar að skrá sig í. Nei, þarna þeim er alveg sama þarna, sko. Já, það er alveg svoleiðis. En síðan er Ingólfur, númer 4 að velja sér. Já. Og eftir honum kemur Bjarki Freyr. Bjarki Freyr og svo kemur Mosfells búinn Valdimar Strana nr. 270 á bláa Arctic-hattinum Mertan Polaris. Bláa Arctic-hattinum Mertan Polaris. Hann skilgreinir sig sem Polaris þessi slið. Já, þetta er nú svipa límjakitt og Snæþór var með hérna árið. Já, en svo sjáum við að Skírnir og Árni eru að reyna að koma sér á ráslínuna. Þetta verður þröng ráslína og Árni er svona pínu fan favorite í þessum flokk eins og það sýndi það Akureyri og þetta er Ólafsfjarðar búinn. Það eru margir hérna til komin til að styðja hann. Já. Þannig að það langar öllum að vinna hann. Algjörlega. Hann vann síðust í keppni og hann náði fullússtiga á Akureyri. Já. Vann öll lítinn. Þú vilt alltaf vinna þann sem er búinn að vera að sigra allt. Já, það er þannig og sem við búist við að vinna sem mest það, þú vilt vinna hann sérstaklega. Algjörlega. En Valdi er líka farin upp í flokk. Valdi kemur upp byrjandaflokk, honum... Og byrjandaflokk. Honum leið held ég bara illa að vera í byrjandaflokk. Það var gert grín á hann. Það er svoleiðis. Já, skotið á hann. Já. En það er ekki fínt. Já, og hann langar að sína hvort að hann geti stríkt þessu strákum eitthvað hérna í sportflokknum. Já. Þannig að... Það verður nú gaman að sjá hvort hann getur gert það. Hann er nú vanur hjólamaður. Já, hann hefur mikla keppnisreynslu. Já. En kannski ekki í snjókursinu, en... eins og segja, hann er aldrei á gamall til að byrja í nýju sporti, sko. Nei, en hann er búinn að vilja keppa í þessu núna, hvað? Í mörg ár. Mörg ár. Og við sérðu Árni Helga, hann er með gott bíl, hann er inn í línu. Hann þarf, Árni Helga, ef hann talar á góðu starti, þá þarf hann að vera fyrstur inn í fyrstu beygju. Ef hann er 3. 4. þá er bara lokka á hann ytri. Já, algjörlega. En það eru 15 sekúndur komnar upp í fyrsta híti dagsins í sport. Eyvindur heldur á 15 sekúndum, þetta verður líklega snöggljós, má ég búast við hjá honum. Það var ránt. Það var ránt, ég elska að rátturinn mér. Við erum farnir á stað. Hvað gerir Árni Helga? Fyrstur inn í fyrstu beygju og fyrstur úttúrunni. Fyrsta holaskurs dagsins í sportinu, hann kemur upp í Röp 23 S-ið. Þetta var flott start hjá honum. Virkilega flott start hjá honum. Hélt bara sinni línu. Skírnir flottur þarna í öðru sæti, vel Grimmur. Já. Og fast eftir honum við Bjarki Freyr á Polaris. Skírnir þarf að reyna að halda þessi sæti. Já, þeir koma þarna á fleygiferð niður aðalgötuna og
Árni Helga ætlar ekkert að eyða neinum tíma að berjast hér, hann ætlar bara að drífa sig í burtu, Skírnir klúðrar hann fyrst í beginni. Já, fyrir yfir í Ylfi, það er ekki gott þarna. Og í fyrsta sætinu er það Árni Helga núna, Skírnir er í öðru, Bjarki er í þriðja og Ingólfur er í því fjórða. Já, Bjarki er alveg að sækja á Skírnir núna. En Árni er bara svolítið farinn, sko. Eins og það hefur verið í síðustu keppnum. Nei, Bjarki lendir í einhverju veseni þarna. Er þversum bara í miðri aðalgötunni. Já, hann klúðrar eitthvað úfsanum að það. Og þá er Skírnir komin svona smá í sínu einskilsbárslandi. fekk smá festloft þarna. Já, eins og Árni. Og þá er í þriðasæti kominn Ingólfur Atli og Tristan Eiríksson er kominn í það fjórða. Þeir eru báðir að keyra fyrir Team Nesbræður. Já. Og bilið núna á milli Skírnis og Árna eru 4,9. Já. Skírnir verður að reyna að minnka það bil eitthvað ef hann hefur einhverja getu til þess. Tristan er að byrja að sækja á Ingólf. Já, og Ingólf líka finnst mér að sækja smá á Skírni, en meðan þetta er í gangi þá fór bilið á milli Skírnis og Árna upp í 7,1. Já, á hvað, 2 hringjum. Já, Árni er bara farinn. Hann er líka með svo flottan stíl. Hann er á allt annari plánutu. Já, og við skulum muna þetta vel núna að tíminn hans núna er 30 sekúndur og 716 sekúndur. Við hlakka til þessu tíman í próf. Já, ég sammála því. Það verður gaman að bera þennan tíma hjá Árna við strákan í próf. Það er líka bara svo gaman að horfa á hann keyra, þú veist, það er allt svo smúð hjá honum. Þetta er bara með flottan stíl. Sérðu hann að taka þrefalt og myndi líklegast taka þrefalt þarna ef það væri ekki kjartur fyrir. Ef það væri ekki eitt naut fyrir honum. En sérðu bara og horfir á stílina, stökkin, uppstekkin, pallan og höggin, allt saman. Hann á svör við þessu öllu. Já, já. Hann er svo mjúkur og ég talaði við Ásgeir Frímanns fyrir þetta og hann sagði mér að hann byrjaði veturinn á Artigat. Árni, og hann keyrði 7 tíma á honum. Það fór yfir á skítan og hann var búinn að keyra 8 tíma á honum fyrir fyrstu keppnina. Já. Allir aðrir eru búin að keyra 1 til 2 tíma fyrir fyrstu keppnina. Og þetta er bara sem þarf að gera ef þú ætlar að vera góður. Algjörlega. Þarf bara að keyra. Hann er náttúrulega með brautina líka bara í bakkarinn. Já, þú þarf bara að keyra og þarf að safna tímum, þarf að vera í rektinni. Það þýðir ekki bara rektin og mæti í brautina, eins og margir halda að þetta virki í því. Það þarf bara að keyra. Já, þú færð svona sérstakt akstursþol sem hún nærði ekkert út í rektinni eða út á hlauphæðinu. Þótt að náttúrulega hjálpi allt til, sko. Já. En Skírnir er þarna í öðru sæti. Það er 13 sekúndur á milli Skírnis og Árna Helga. En eins og í öllum hinnum hítunum, það getur allt gerst, sko. Það getur allt gerst. Guðbjörg var fyrst. Já. Og svo hendur þessu frá sér. Já, og Ívar á Akureyri. Þetta er ekki búið fyrir undir búið. Já, algjörlega. Það eru 11 sekúndur eftir af þessu híti, þannig að við munum búast við í núna á næstu sekúndum að fá út 1 hringa eftir. Já, og Ingólfur er byrjar að sækja svolítið á Skírni núna. Já, hann er byrjar að minnka biltölur. Það er komin í 2,1 á milli Skírnis og Ingólfs og Ingólfur má ekki horfa aftur fyrir sig. Hann verður að horfa fram. Já, og núna er Árni kominn og byrjar á sínum síðasta hring. Já, og sjáum hérna þeir koma niður aðalgötuna Skírnir og Ingólfur Atli. Ingólfur að taka þrefalt, hann að græða virkilega vel á því. Já. Og þeir koma hann yfir endamarkið að leggja á staði sem síðasta hring í fyrsta hítinu. Að bilið, það er komið, við sjáum ekki neitt, jú, það komin í 1,8 á milli þeirra. Sjáum upp S-ið þarna, það hefur orðið virkilega mikil klaki upp allt S-ið. Já, gott að vera með stöddana í beltunum við og verða að keyra þetta núna hann upp yfir. En Árni Helga kemur í markina sem sigurvegari fyrsta umferð í sport með vægast sagt gott forskot. Algjörlega. Og Skírnir kemur í öðru sæti, flott rakstur í honum. Og Ingólfur Atli í því þriðja. Þetta gaf og seint í Ingólfur, hann hafði átt að byrja þess fyrr. Já, algjörlega. En Árni Helga vinnur fyrsta hítið með 17 sekúndum skverrir. Þetta er rosalegt. Hann er alveg í sérflokki. Já, hann er alveg í sérflokki strákurinn. 30,7, besti hríminn hans.
37-16, það verður virkilega, við ætlum að skrifa þetta niður og muna þetta út daginn út af mér hlakka til að sjá hann bera tímana við Pro. Þetta eitthvað sem alveg búast við harðri samkeppni eftir með tímum sko. Já, það alveg svo leið sko. Vel að þessu komast rákurinn. Já, það vantar ekkert það. Upp á það sko. En þá meðan þeir eru að koma sér út úr brautinni að þá förum við í hinn hópinn í sport. Já. Eins og segja, þetta verður keyrt eins og Pro. Og Kjartan Trölli þarna á rauða pollanum. En við sjáum þá vera að taka upp úr hringinn, strákarnir. Þeir eru að fara að skoða brautina. Það munar alveg að þeirra menn eru að fara að skoða brautina að horfa vel í línunar. Sjá hvar eru mestu grafningarnir eru og svoleiðis. Já, hvar hröðustu línunar eru. Þeir eru að horfa í kantana líka, sjá hvort að þeir séu sléttir og við erum með flottan hóp þarna. Og þannig sjáum við strákana vera. Við ætlum að skoða replay. Þannig sjáum við replay að Bjarka þegar hann missir þarna. Þegar við klipptum inn á hann og hann var þversum á brautina. Þetta eru orsökin að því að hann hefur lendið þarna pínu skakt og bara missir þarna 3. sætið. En hann ætlar að svara fyrir svo eftir. Já. En þarna erum við að fylgjast með þeim raðsöru línu. Og við erum með eitt nafnanda sem ekki búinn að keppa í nokkur ár. Hann er að koma aftur. Já. Hákon Birkir Gunnarsson. Já, það verður mjög gaman að sjá hann keppa þetta dag því að hann er mjög góður á snjósleða. Já, hann kann alveg að keyra. Já. Og hann byrjaði með okkur, þetta byrjaði eftir 2016 og keppti nokkur ár og hætti og fór að sinna öðrum hlutverkum. Já, freestyle-kóngurinn. Freestyle-kóngurinn, hann var mikið í freestyle þegar við varum að keppa á AK Extreme og hérna var komin í sítgrafinu, hann fór í cliffhanger og fleiri flott trikk Hákon og hérna var mjög efnilegur þar. Algjörlega. Og fórum svo að keppa og hérna svo dalaði áhugin eitthvað aðeins niður eins og bara gengur að gerist en hann er mættur hérna aftur og er komin á 2024 Lynx sem Draflastaðir áttu. Já, hann hefur keypt hann og ætlar aðeins að reyna að stríða honum. Hann veit alveg að hann er ekki í formi en það verður kannski komið eitthvað aðeins meira form í næsta heat eða næstu keppni. Já, fyrsta heat er alltaf erfiðast. Já. Þannig að það verður mjög gaman að sjá hann hérna, á sleðanum núna og líka á Lynx. Það er bara þannig. Já. En við sjáum hann á hægri, þá sjáum við Leiftur McQueen Ella Eldingu. Hann er ákveður að velja sér að vera innst. Og hans hlið er Gabriel Dan Bjarkason og á hvíta Lynxanum er Tómas Rafn á Draflastöðunum. Svo er nú ættir rekja þarna í númer 34, Finnur Bessa BTF og svo er hann Guðjón er á sleðanum hans Viktors, Hákon Birkir og Snæþór hefur ákveðið að fara niður í flokk, ætlar að reyna að hafa smá meiri samkeppni. Já. Þangað að prófa það. Spurning hvað hann gerir inn í dag. Og þeir eru komin með þarna mínútu til þess að hita pípurnar. Og ætlar Elli Elding að vera elding í startinu. Hver er að fara að koma fyrstur út úr fyrstu beyginu? 15 sekúndurnar eru komnar upp hjá Eyvindi. Verður þetta löngljós, verður þetta stuttljós? Það verður stuttljós núna. Já. Ha. Þeir eru farnir á stað, Hákon og Guðjón sitja aðeins eftir. Tómas er með þrusu gott start. Hákon Birkir fylgir þarna fyrir ákveði fyrir innri í S-inu. Þetta var geggja start til Tómasi. Virkilega flott start til Tómasi. Þeir í Skópa Racing hefur hann á að kúpla sleðan vel fyrir þessa fyrstu
fyrsta hítið hérna. En þeir eru koma niður aðalgötuna, þá er það Tómasar sem fyrstur, Gabriel er annar og Elvar Máni Elli Elding er í þriðja. Á Leiftur McQueen sleðanum. Leiftur McQueen. Hvað ætlar hann að gera? Hann ákveður að fara þarna, þeir fara allir í innri eftir endaballin. Snæþór er í 4. sætið þarna. Já, Þeir fara tvískipt upp Röp 23 ressið. Það er bara þannig. Það er slagur þriðja sætið. Tómas er komið aðeins andrúmsloftan í fyrsta og það er bara annarsætið þarna, Elli og Gabriel. Elli ætlar ekki að, til að segja, hann verður að vinna upp stíginn eftir klúðrið á Akureyri. Já. Ef hann ætlar að eiga eitthvað séns á topp 3 í þessum sportflokk. Hann lofaði mig því að hann ætlaði að halda sér á sleðanum á Ólafssyni. Já. Og hann ætlaði... Fallegt lofvörð. Já, mjög flott lofur hjá honum og hann ætlaði að gera sitt allra besta. Og það er að vera á toppnum. Það er þannig. Það er þannig. En við sjáum þetta virkilega flottur varnarakstur hjá honum Gabrieli. Þeir eru að taka þrefalt báðir. Þrefalt og Elli er að reyna við þrefalt en Gabriel náði því ekki. Gabriel er alltaf með innri línu og nær að loka vel á hann Ella. Já, algjörlega. Þetta er flottur akstur hjá honum. Flottur varnarakstur hjá Gabriel. Og þeir eru að fara þarna niður með Tjarnarborginu núna og fara niður á aðalgötuna og þá er þetta pínu spilna út þann. Elli ákveður að fara ytri, hann vill ekki eta snjóin lengur. Gult flagg, hver er farinn á andlitið? Það er Finnur Bessi, Ólafsfirðingurinn sjálfur. Það er aðeins verið að skoða snjólaugin hérna. Já, þetta er ekki kaflinn þeirra bræðra. Nei, þetta er ekki alveg að gera sig hérna, en Elli er í stuðvarunum á Gabrieli. Ja, hann er á glórið mjög þreyttur á að borða allan hennar snjó. Já, Gabriel er bara í varnarækstri, ætlar ekkert að hleypa hann fram úr. Tómas hann er nú ekkert það langt undan, hann er bara rétt að beygja undan. Já, en Elli er að elda hann í öllum beygjum og á úfsakaflanum líka. Hann er að prófa núna einhverja nýja línur, hann var að taka aðra línur áðan. En núna er hann að prófa að reyna að elda, sjá hvort að þær línur hraðari. En núna fara þeir inn í, eins og segja, þegar ég segi inn í eitthvað þá er bara bilið jafn mikið, ég held að það verið minkað. En Hákon Birkir er komin upp í það 4. Þannig að ef það gerist einhver mistök hjá þeim, Gabrieli og eða Ella, þá er Hákon Birkir komin þarna. Hann hefur náð fram úr Finn Bessa. Já, með tímana sem ég hef búin að fylgjast með þegar Hákon Birkir, þá er hann er að gefa í, sko. Og Snæþór hefur... Það er einhver bil með tímatökumbúnum. Snæþór... Nei, Gabriel klúðrar beyginu og Elli Eldingi komin upp í annað. Já, þetta var flott hjá Ella að vera bara tilbúinn. Og Elli klúðrar og hvað gerir Gabriel? Gabriel er komin upp í annað, þeir fara hlið við hlið upp Röp 23 S-ið. Hver kemur fyrstur úr beygjunni? Það er Gabriel, þetta er rosalegt hít. Þeir koma hlið við hlið aftur hérna niður. Hvað ætlar Elli? Er hann að klára okkur orku sem hann hefur ekki núna til að reyna að komast fram og þú verðið vera gáðaðis lokkar. Það má ekki klára sig hérna í fyrsta hítinu. Nei, en Elli ætla sér að ná upp í annarsæti. Þeir fara hlið við hlið hérna inn í beygjuna. Gabriel kemur fyrstur út. Þetta er æsi spennandi. Hann heldur öðru sætinu á Gabriel. Þeir fara aftur, sikkur á línuna upp Röp 23 S-ið. Þeir verða vel móðir félagarnir hérna, þeir klára þetta eftir. Elli tekur innri, nær fram úr honum. Elli kom upp í annað aftur. Það er spurning hvort hann haldi í núna. Hann má ekki klúðra. Gabriel verður að stökkva aðeins lengra til að klára ekki alla orkuna eða éta þriðju lendinguna. Þeir eru komnir á stað í síðasta hringinn. Já, þetta er ekki búið fyrir þetta búið. Nei. En Elli virðist að koma með smá bil núna. Já, maður sér það að Tómas hann fer aðeins lengra frá þeim út af þessum slag sem þeir eru í. Það hægir alveg á þeim. Já, það er alveg þannig. Og við sjáum Tómas koma niður aðalgötur hérna í síðasta hringi, fyrsta hítinu hjá þeim og hann sigrar sitt hít. Þannig að hann þarf að gera vel líka næsta til að koma sér í Sport A Finals. Já. En þetta var virkilega skemmtileg keppni á milli Gabriels og Ella Eldingu. Elli tekur annarsætið.
Þeir eru örugglega vel búnir á því núna. Þetta var virkilega spennandi hít. Já, og hvað, Hákon Birkir endaði í 4. sæti? Já. Og Nei, það nú einhver villa hérna í tímatökubúnum. Snæþór talin ekki með neina hringi og eitthvað, þannig að þetta er einhver smá ruglingur en Binni ætlum við að hlusta á okkur viðtöl meðan við förum í tímatökur hjá Pro. Ég held samt einn takan. núna er próflokkurinn að fara að taka æfingar og tímatökur. Eða tímatökur, þetta náttúrulega er ekki tímatökur í pró. Nei, þetta er bara æfingar. Þetta heitir svona free practice í rauninni. Og við ætlum að hlusta á nokkuð viðtöl sem að tekja með nokkra keppendur. Já. Og leyfa því aðeins að flakka og heyra af hverju byrjuðu snjókursi og styrtarar og margt annað og hvernig sleðum er aka og þannig að við ætlum að leyfa Binna að láta nokkur viðtöl fara í gangi hérna. Já. Sjáumst þetta smá. Ég heiti Bergsveinn Ingvar Freybjörnsson, keppi í próflokki í snowcross. Ég er 930, kem frá Grenivík og vinn hjá Nesbræðrum. Ég er númer 6 og keppi á Lynx 2025 RS. Ég er sponsor af Skóböð Racing, Nesbræðrum, ABN, Silkot Ísland, Efson. Ég er að fara af stað í 4. tímabilið mitt núna og keppti síðast 2022 sem ég varð Íslandsmeistari í ProLight flokk. Ég hef verið alveg hugfanginn af sleðum frá því ég var bara pínulítill pjakkur og hef alltaf verið mikið í kringum sleða. Og Jón, stóri bróðir minn, hann keppti í snowcrossi hérna 2007 og 2008 kringum tímabilið sem þetta hætti og var þá farinn að fara á keppnir og hugsaði alltaf að mig langaði til að keppa. Eins og þegar það klikkaði þá var ekkert keppt og við keyrðum bara á fjöllum. Þangað til 2016 þegar við heldum fyrstu keppnina á vegum Team 23. Það skemmtilegasta við að keppa er semst að lesa brautir og finna góða línur í gegnum erfiða kafla og ýta öðrum í að reysa og svoleiðis, verja línur og annað. Erfiðast er náttúrulega bara líkamlegt þol og höggin sem maður þarf að láta dynja á sér. Það tekur svolítið toll úr keppnisdeginu og það var gott að vera í góða formi. Markmiðin fyrir þetta tímabil er að skila góðum úrslitum, bæta aksturinn minn í brautinni og koma heill inn. Kom þú og sjáðu snowcross. Ok, ég heiti Harpa Kristín Guðnadóttir. Ég er að verða 14 ára og ég keppi í unglingakvennaflokki. Ég er frá Akureyri og er í Giljaskóla. Ég er númer 227 og ég keppi á Skítu 2018. Helstu styrktaraðir mínir eru CBD Reykjavík, Skógaböðin og mamma og pabbi. Ok, mér langaði að keppa út af því að bróðir minn keppir og ég prófa á stelpukvöldi og mér finnst það mjög gaman. Það skemmtilegasta við þetta er að það fara hratt og stökkva og erfiðasta er að þetta er mjög stressandi. Markmiðið fyrir þetta tímabil er að hafa gaman og gera mitt besta og reyna að vinna. Kom þú og horfðu okkur stelpurnar keyra snowcross. Ég heiti Lilja Eyfjörð Jakobsdóttir og er 13 ára og keppi í unglingaflokki kvenna. Ég er frá Svalbarðseyri og er í Valsarskóla. Keppnisnúmer mitt er 241 og ég keppi á Arctic Cat 2018. Helstu styrktaraðilar mínir eru Heiðgubygg, Mótul, Kjarnafæði og mamma og pabbi. Ég fór að keppa af því ég fór á sleðakvöld hjá Villu daginn í fyrra og mér fannst það gaman. Það erfiðasta við að keppa á sleða er hvað er stressandi og það skemmtilegasta er að stökkva. Komdu og horfðu okkur stelpunar keyra snjókross. Ég heiti Margrét Dana Þórsdóttir, ég keppi í kvennaflokki í snjókrossi, ég er 18 ára og ég er frá Eyjafirðinum. Ég er í verkmenntaskólanum á Akureyri í vélstjórn og vinn síðan sem vélamaður.
Keppnisnúmer mitt er 215, ég keyri Articat 600 2017 árgerðir. Ég keppti fyrstu keppnina á Akureyri í fyrra. Það gekk með smá brasi, síðan keppti ég á Egilsstöðum og lenti í öðru sæti. Mamma var að keyra sleða þegar hún var yngri og síðan horfði ég á Akureyrar-keppnina á vellinum og þá vissi ég að mig langaði að fara í snjókrossi og byrja að keppa. Það skemmtilegasta við að fá að keppa er klárlega að keyra sleðan og bara adrenalínið sem fylgir því. Það erfiðasta er klárlega bara að hafa þoli til að keyra og síðan bara að halda sér á sleðanum, bara gripið. Markmiðið mitt er að halda mér á sleðanum þennan vetur og ekki meiða mig alvarlega. Kom þú að horfa á okkur stelpurnar í snjókrossinu. Ég heiti Sigurður Bjarnason, ég er 16 ára gamall og ég keppi í próflokki í snjókrossi. Ég er upprunninn á Ólafseyri og bý á Akureyri. Núna er ég í Vaffuma að læra vélstjórann og annars er bara að vinna á AFA í sumar. Ég keppi númer 173 og er á Articat 600 2022. Ég er búinn að keppa í 2 ár og er á 3. ári núna og var Íslandsmeistari í úlingaflokk og svo sportflokk í fyrra. Upprunlega var þetta bara, það var bara svona snjósleðari á í ættinni og ég byrjaði bara á barnasleðanum og svo fór þetta bara hægt og rólega upp. Svo kom bara að horfa á snowcross og á Team 23 strákarna og leit upp til þeirra, þannig að þá kom svona neistinn fyrir þetta allt. Ég fór aðalega að keppa út af ég opnaði að vera í motocrossinu og mér fannst svo gaman eitthvað við að vera á startlínunni bara og svo fannst mér þetta bara svo geggjað sport, sko. Svona akstursíþróttar og já, ég held að það var bara, og bara fjölskyldan líka, sko, bara öll í sportinu og já, ég held að það er bara vakið aðalega athyglinna mína á þessu sporti. Styrktaraðilarnir mínir fyrir þetta tímabil eru Helier, Hlíð heilsurækt, Happy Hydrate, Ammo Afi, T75, BB Byggingar, Borgarlab, Skóabúðin, Ibanera, Mótul, N1, Ölgerðin, B. Jensen, Skildagerinn og Ingo Óskarsson. Mér finnst skemmtilegast að vera línu og bara spennan sem er í kringum þetta, svona adrenalínið og já, og bara þegar manni gengur vel, sko, bara hamingjan í kringum þetta og félagskapurinn aðalega líka. Já, þetta er erfitt, sko. Mér finnst þetta náttúrulega tekur líkamlega á, sko, og stressið náttúrulega andlega. En þetta er alltaf þess virði, sko. Markmiðið mitt fyrir þetta tímabil, það er náttúrulega bara Íslandsmeistarinn, sko. Eins og undanfarin ár. Það ætla maður ekki að stefna á það. Kom þú og horfa á snowcross. Alltaf gott. Yes.
Ég heiti Sigurður Bjarnason, ég er 16 ára gamall og ég keppi í próflokki í snókrossi. Ég er upprunninn á Ólafsfirði og bý á Akureyri. Núna er ég í Vaffuma að læra vélstjóran og annars er bara að vinna á AFA í sumar. Ég keppi númer 173 og er á Arctic Cat 600 2022. Ég er búinn að keppa í 2 ár og er á 3. ári núna og var Íslandsmeistari í úlingaflokk og svo sportflokk í fyrra. Upprunallega var þetta bara, það var bara svona snjósleðari á í ættinni og ég byrjaði bara á barnasleðanum og svo fór þetta bara hægt og rólega upp. Svo kom bara að horfa á snowcross og á Team 23 strákarna og leit upp til þeirra, þannig að þá kom svona neistinn fyrir þetta allt. Ég fór aðalega að keppa út af ég ofn að vera í motocrossinu og mér fannst svo gaman eitthvað við að vera á startlínunni bara og svo fannst mér þetta bara svo geggjað sport, sko. Svona akstursíþróttar og já, ég held að var og bara fjölskyldan líka, sko. Bara öll í sportinu og já, ég held að það er bara vakið aðalega athyglinna mína á þessu sporti. Styrktaraðilarnir mínir fyrir þetta tímabil eru Helier, Hlíð Heilsurækt, Happy Hydrate, Ammo Afi, D75, BB Byggingar, Borgarlab, Skóabúðin, Ibanera, Mótul, N1, Ölgerðin, B. Jensen, Skildagerinn og Ingo Óskarsson. Mér finnst skemmtilegast að vera línu og bara spennan sem er í kringum þetta, svona adrenalínið og já, og bara þegar manni gengur vel, sko, bara hamingjan í kringum þetta og félagskapurinn aðalega líka. Já, þetta er erfitt, sko. Mér finnst þetta náttúrulega tekur líkamlega á, sko, og stressið náttúrulega andlega. En þetta er alltaf þess virði, sko. Markmiðið mitt fyrir þetta tímabil, það er náttúrulega bara Íslandsmeistarinn, sko. Eins og undanfarin ár. Það ætla maður ekki að stefna á það. Kom þú og horfa á snowcross. Allt gott. Yes. Ég heiti Bergsveinn Ingvar Freybjörnsson, keppi í próflokki í snowcross. Ég er 930, kem frá Grenivík og vinn hjá Nesbræðrum. Ég er númer 6 og keppi á Lynx 2025 RS. Ég er sponsor af Skóaböð Racing, Nesbræðrum, ABN, Silkot Ísland, Efson. Ég er að fara af stað í 4. tímabilið mitt núna og keppti síðast 2022 sem ég varð Íslandsmeistari í ProLight flokk. Ég hef verið alveg hugfanginn af sleðum frá því ég var bara pínulítill pjakkur og hef alltaf verið mikið í kringum sleða. Og Jón, stóri bróðir minn, hann keppti í snowcrossi hérna 2007 og 2008 kringum tímabilið sem þetta hætti og var þá farinn að fara á keppnir og hugsaði alltaf að mig langaði til að keppa. Eins og þegar það klikkaði þá var ekkert keppt og við keyrðum bara á fjöllum. Þangað til 2016 þegar við heldum fyrstu keppnina á vegum Team 23. Það skemmtilegasta við að keppa er semst að lesa brautir og finna góða línur í gegnum erfiða kafla og ýta öðrum í að reysa og svoleiðis, verja línur og annað. Erfiðast er náttúrulega bara líkamlegt þol og höggin sem maður þarf að láta dynja á sér. Það tekur svolítið toll úr keppnisdeginu og það er gott að vera í góða formi. Markmiðin fyrir þetta tímabil er að skila góðum úrslitum, bæta aksturinn minn í brautinni og koma heill heim. Kom þú og sjáðu snowcross. Ég heiti Harpa Kristín Guðnadóttir. Ég er að verða 14 ára og ég keppi í unglinga-kvennaflokki. Ég er frá Akureyri og er í Giljaskóla. Ég er númer 227 og ég keppi á Skítu 2018. Helstu styrktaraðilar mínir eru CBD Reykjavík, Skóabúðin og mamma og pabbi. Mér langaði að keppa út af því að bróðir minn keppir og ég prófa á stelpukvöldi og mér finnst það mjög gaman. Það skemmtilegasta við þetta er að það fara hratt og stökkva og erfiðasta er að þetta er mjög stressandi. Markmiðið fyrir þetta tímabil er að hafa gaman og gera mitt besta og reyna að vinna. Kom þú og horfðu okkur stelpurnar keyra snowcross. Ég heiti Lilja Jakobsdóttir og er 13 ára og keppi í úlingaflokki kvenna. Ég er frá Svalbarðseyri og er í Valsarskóla. Keppnisnúmerið mitt er 241
og ég keppi á Arctic-Cat 2018. Helstu styrktaraðilar mínir eru Heiðgubygg, Mótul, Kjarnafæði og mamma og pabbi. Ég fór að keppa af því ég fór á sleðakvöld hjá Vilju Dagný í fyrra og mér fannst það gaman. Það erfiðasta við að keppa á sleða er hvað er stressandi og það skemmtilegasta er að stökkva. Komdu og horfðu á okkur stelpunar keyra snjókross. Ég heiti Margrét Daða. Ég heiti Margrét Daða Þórsdóttir, ég keppi í kvennaflokki í snjókrossi, ég er 18 ára og ég er frá Eyjafirðinum. Ég er í verkmenntaskólanum á Akureyri í vélstjórn og vinn síðan sem vélamaður. Keppnisnúmerið mitt er 215, ég keyri Arctic-Cat 600 2017 árgerðir. Ég keppti fyrstu keppnina á Akureyri í fyrra. Það gekk með smá brasi, síðan keppti ég á Egilsstöðum og lenti í öðru sæti. Mamma var að keyra sleða þegar hún var yngri og síðan horfði ég á Akureyrar-keppnina á vellinum og þá vissi ég að mig langaði að fara í snjókrossi og byrja að keppa. Það skemmtilegasta við að fá að keppa er klárlega að keyra sleðan og bara adrenalínið sem fylgir því. Það erfiðasta er klárlega bara að hafa þoli til að keyra og síðan bara að halda sér á sleðanum, bara gripið. Markmiðið mitt er að halda mér á sleðanum þennan vetur og ekki meiða mig alvarlega. Kom þú að horfa á okkur stelpurnar í snjókrossinu. Ég heiti Sigurður Bjarnason.
Það er svoleiðis. Ok, við erum dottnir live aftur eftir smá hlé. Já. Þetta var skemmtileg fyrstu umferð. Já, mjög skemmtileg og bara líka í öllum flokkum sko. Já, mjög. Og Þannig að- hérna dregur hans fyrir kannski hérna höfum. Vá. Þetta er betra. Vá. Þá þarf ég ekki að vera með gókluna lengur. Vá. Hérna er Bessabiti. Við erum búin að vera jafnlandi hérna Bessabita og matur og mörk í allan morgun. En við ætlum að renna svona fljótt yfir alla styrktalagana. Við erum nú stattir hérna á Heli snjókursinu Nákvæmlega. og Árni Helga og Smárin og sáu til þess að þessi braut væri þetta í dag. Þetta er rosalega flott braut sem við erum með hérna. Það er smá klakk í undrunni sem við byggumst alveg við. Það er bara betra. Það er miklu betra það. Þetta er nærra. Þetta var flott hjá þér. Þetta heyrðist svona fallega í útsendingunni. Já, þetta er flott. Ég kom Guð aftur. hjálpi þér. Já, hann má gera það. En ég fekk hennan flotta lista en það stendur að við erum náttúrulega á Heli snjókursinu. Já. Og Smárin og Árni Helga bjöggu til þess flotta braut og þetta væri svo sem þessi útsending væri ekki netti og væri ekki fyrir okkar diggu styrktalaðala. Þeir sem eru Valmenn, ABN, Segway, AB Varulutir, Blikk og Tækni, Fuel Cut, DMX, Æðubittar á ferð og flugi, Röbb 23, Ingás, GS Frakt, Hvammur, Sirta, Carex, Ellingsen Ísrefur, Motul, Verkfærasalan og Hesja og Bílasala Akureyrar. Hvetjum alla til að fara í þyrluflug með Heli Ég er búinn að gera það tvisvar. Það er svoleiðis. Það er reyndar alveg æðislegt. Já. Líka að fljúga yfir hennan faga fjörð hérna sko. Fagra fjöriðin. Já. Óló. Óló, 65, postnúmerið. Já, já. Það var gaman að sjá mynd af hérna brautinni og það hefur verið með virkilega skemmtilega brautin í dag. Við erum með tvískipt S hérna á leiðinu upp brekkuna. Já. Og svo eru sem sagt startið er hérna og það sem við sáum mismunandi á hann. Við sáum Árna Helga, hann stilti þessi alveg upp einstuðu og náði að taka beyguna. En svo sáum við Guðbjörgu, hún startaði alveg hérna megin. Já. Og hún náði startinu á uthöfrunni. Versta við að starta á innanverðinni, ef þú átt ekki gott start, þá endar þú bara aftur. Já, það er nákvæmlega þannig. En það er svona pínu, sem sagt, ef þú ert með uthöfrunni hérna megin, þá ferðu oftast líklega hérna yfir í, sem sagt, innri ytri. Já. Og við erum sem sagt með núna, eins og höfum við síðustu ár, það er þessi innri ytri sem við erum að tala alltaf í útsendinguna. Það er innri ytri Röbb 23S, það er þetta hér. Já, og það er girðing hann á milli. Já, það er girðing hérna á milli, sko. Og þetta er virkilega gaman að sjá hvernig fólk er að koma, niðurstaðan verður, eru að koma að þessum palli hér. Og svo erum við að fara niður hérna, hliðina á Tjarnarborginni. Og förum svo niður í þennan beinakafla hér, hliðina á aðalgötunni. Aðalgatan er gatan hérna. Og þetta er sem sagt þrefaldur úpsakafli hérna. Þetta er fyrsti, annar og þriðji og þeir eru að ná að stökkva flestir í sport yfir í þriðja og svo er annar þrefaldur hérna á leiðinni og svo eru við með úpsakafla hér líka og svo hólinn hérna innri og þetta er, mér finnst þetta virkilega gaman að sjá sérstaklega þá sem er að stökkva þrefald á fyrsta að græða tíma fyrir næsta. Já, það er þrefaldur hérna á milli þessara punkta og Já. svo aftur. Það er sem þrefaldur hér og lending. Já. Og svo er annað uppstykk hérna, hóll og hérna. Þeir eru ekkert allir að ná hérna í þrefald og þetta er náttúrulega orðið bara tætt. En það er virkilega gaman að sjá þessa keppni hérna og svo er endamarki hérna hjá okkur hliðin á rútunni. Við sjáum þetta allt saman hérna alveg í beinni. Núna eru stelpurnar hins vegar að raða sér upp og við ætlum að sjá þær vera að finna sína ráslínu. Lilja, hún velur sér mjög svipaðan stað og var mér fyrri. Sem sagt við sjáum allar þessar veifur hérna. Það þurfa að vera
ef drónin verður aðeins skjör hérna, þá sjáum við þessar veifur hér að sleðin þarf að vera inn á milli þessa. Þetta er gert til þess að sleðarnir geta raðað sér hlið við hlið og haft pláss fyrir 10 sleða á ráslínunni. Og línan er til þess að afmarka hvar þú ert. Þessi lína hérna sem er ekki bein hjá mér, að hún er gert þess til að allir séu jafnir á ráslínunni. Já. Og við sjáum að þær velja sér alveg þétt upp við hvora aðra og það er enginn að fara eins og áðan. Við sáum að Árni Helga var hérna alveg innst. Ég sé nú ekki betur en að þetta er bara nákvæmlega eins og var stilt upp í fyrra. Og Bergrún tók það start. Já, og Bergrún tók það alveg frá sko uthafurunni sko. Já. Þannig að þá er alveg tilgangslegt að fara að breyta til. En nákvæmlega, einhvað sem virkar, en hún má þó ekki klúðra hana eftir essi, hún fór út fyrir það á. Já. En sjáum að hérna, það er allir pappandi með, við sjáum að Ingibjörg er hérna, Gyða er hér, Lilja er hérna, Harpa hér og Bergrún er hérna. Og hérna sjáum við Jakob er að ná pípunum í réttan hita. Baldvin er að stappi hérna stálið og allir ekki á high five hérna fyrir aðra umferðina. Þetta er virkilega gaman að sjá hvað allir eru nánir hérna og þetta er alveg góðir. Það er alveg svoleiðis. En þá er önnur umferð að leggja að vá, ég er svo vitlaus. Að fara á stað hérna hjá úlingaflokk kvenna. Já. Og það verður gaman að sjá hvort að Bergrún nái öðru starti í viðbót. Það eru allar komnar 5 sekundur. Það er komið grænt ljós. Bergrún er ekki svo fljótast á stað núna og það er Gyða sem nær að loka vel á og kemur fyrst út úr fyrstu beygju og fara saman hlið upp S-ið. Spurning hver kemur fyrr út þarna. Bergrún, Gyða heldur þessu. Bergrún passa sig vel núna í S-inu og ætlar ekki að gera sömu mistök á hann. Nei, og Gyða keyrir þetta bara flott og Bergrún er hröð. En já, það eru 3 hérna alveg á sama fermetrunum. Sjáum að þær eru með vel teppalaða braut því það hún er bara nýbúið tróðana. Nýbúið að slétta hann eftir tróðarann og þær koma yfir endamarki Gyða og Bergrún með 0,14 á milli sín. Þetta var svo tæft að niður endamarki. Já. Gyða er að keyra þetta bara rosalega flott. Og þetta verður æsispennandi núna þegar þær koma hlið við hlið niður að aðalgötunni. Hvað gerir Bobby? Hún er á ytri, nær góður önni en þær eru þarna. Hún tekur fram úr. Nær fram úr. Komin upp í það fyrsta. Og spurning hvað Lilja ætlar að gera. Hún er búin að vera, hún keyrir alltaf svona þétt bara fyrir aftan þær og hún tínar þessu upp. Já, svona setna. Já, hún er svona setni parts. Stelpa. Setni parts. Hún er of lengi í gang. Hún er eins og dísilvél. Já, það er þannig. En það er svo skiptir málið að hvernig þetta endar. Það er þannig. Það er bara leiðilegt að eyða allir orkunni að reyna að vinna þessu upp. Já, það er nefnilega alveg þannig. En þarna er Bergrún þá og Lilja hún var farin að stökkva á hann, hún er ekki að gera það núna. Við sjáum Ingibjörg, hún er komin aftur í leikinn, hún datt út á hann alveg í lokinn. Já, í fyrsta hítinu. Hún er ekki verið sátt með það. Nei. Það er alveg keppniskap í þessari fjölskyldu þarna. Já, það vantar ekki. Sjáum að Lilja skýtur sér inn fyrir þarna í S-inu. Hvernig koma þær út úr Röp 23 S-inu? Það er alveg hlið við hlið og Lilja kemst fram úr. Komin upp í annarsæti og þá er það bara Bergrún sem er fyrir framann hana. Eins og sögum á hann, hún tínir alltaf upp svona hægt og rólega bara það sem líður á keppna. Nú bara setur hún augun á Bergrúnu. Það eru þarna núna í fyrsta öðru sæti báðar að keyra fyrir Rooftop Racing og svo fylgir þarna Skógabæði Racing hjá Gyðu og Kleifar hjá Ingibjörgu. Já. Sjáum að það er í harðri bara þarna Lilja og Bergrún núna. Lilja farin að elta línuna, Bergrún farin að líta aftur fyrir sig.
Já, það er aldrei gott að byrja að líta aftur fyrir sig. Nei, þá fara mistökin stundum að koma inn, sko. Já. Bara horfa áfram og keyra sitt race. Það er akkurat þannig. En hún er byrjað að stökkva aftur pallana. Lilja. Það munar svakalega. Skallar þetta að stýri þetta. Það jafnar sig. Já, það herðir hana bara. Já. Sjá Bergrún er aftur farin að líta aftur fyrir sig. Og þær eru komna núna á síðasta hring. Hvað er Lilja að fara að gera? Þeir eru bara að gera allög að fyrsta setinu. Það er spurning. Eða er þreytan farin að kikka inn hjá þeim báðum, ætla bara að klára. Það er núna að fara niður að aðalgötunni og er að fara síðasta kaflan fyrir endamarkið. Bergrún virðist þér að koma gott, klúrar aðeins, hvað gerir Lilja? Var ekki nægilega nálagt til að taka framárasturinn. Og Bergrún vinnur með 0,5. Þetta var tæft. Þetta var virkilega tæft, virkilega skemmtilega niðurstöður í þessu reysi. En það er Bergrún sem vinnur, Lilja öðru, Gyðamarinn í þriðja, Ingibjörg í fjórða og Harpa kemur heim í fimmta. Já, Bergrún er heppin að vinna þetta hít. Já, það er eiginlega pínuð þannig. Lilja var með næstu sekúndur hraðari hring. Besti hringurinn hennar var Bergrún var 39,83 og besti hringurinn hjá Lilju var 38,942. Þannig að það var næstu sekúndur munur þarna hjá þeim. Og nú eru viltu strákvæðir úlingarnir að fara í uppbytunarhring. Tómas ætlar hérna að bæta upp flúðrið í fyrsta þjóðstarta, þetta var dýr mistök. Já, ég hitti einmitt Kristófer líka áðan. Hann var ekki sáttur með að lenda bara í öðru sæti. Nú, var hann ekki sáttur með það? Nei. Ok, það er víst keppniskap þar. Já, það er gott. Þannig að hann sagði hann ætlaði að vinna þetta núna. Já. Þetta var æsi spennandi á hann. Finnur vann hann að fyrsta. Já. Kristófer eftir honum. Já. Og svo Gylfi í því þriðja. Og þetta verður... Ég er bara spenntur eftir niðurstöðu þarna og gaman sjá líka Hergill þarna að taka þátt. Já, algjörlega. Það er líka... Gylfi er svona svipaður á Lilja. Hann er svona svolítið seinni í gang. Eins og var á Akureyri. Já. Og líka ég kannast við það. Já, þú kannast aðeins við þetta. Það vera seinni í gang. Ég var oftast mér gekk oftast best bara síðustu hringina í síðasta hítinu. Já, þú vildi fá auka 3-4 mínútur. Já, ef það var 10. Já, við erum ekki eins þar, sko. En þarna sjáum við að Finnur er fyrstur að velja sér hlið. Það er að hann vann fyrstu umferð. Og af hverju er Kristófer ekki kominn og er búinn að velja sér? Þeir eru að... Já, það eru reglur þarft að vera innan við veifurnar. Og... þarna sjáum við að Kristófer er búinn að velja sér lið og hann er bara eftir að keyra að því. En ef við sjáum þarna næst rútunni, þar er sigurvegari úr fyrstu umferð Finnur Snær Víðisson og nummer 604 á linksanum þarna er Kristófer Máni Gretarsson. Svo hans við hlið er Daniel Orri á bleika skítanum. Hergill mun líklegast tróða sér þarna á milli. Einmitt ég segi það og tróða sér ekki á milli og þar er Tómas á fjólublá og hvíta skítanum. Hann mætir helillur í þetta hít, ætlar að bæta upp fyrir miðstökinu í fyrstu umferðinni. Svo kemur Hergill og svo er Gylfi og á endanum er heimalingurinn Mikael Ingi. Ólafs er að búinn. Fyrsta árið hans í snjókursinu. Hérna liggur áhuginn vel. Gylfi eitthvað
Sýnist nú Gylfi á glemt að fara í Brynju. Og hvernig virkar það? Af hverju enginn að ná í Brynjuna fyrir hann? Hann hefur, Hefur hann ekki 1 mínútu? Eða hvernig er það? hann má ekki taka á stað ef hann ekki í Brynju. Hann þarf að fá Brynju á drenginn. Ætlar hann að... Það eru 5 sekundur. Þeir eru farnir á stað. Gylfi þarf að koma sér í Brynju ef hann ætlar að vera með. En fyrstur út úr fyrstu beygju er engin annar en Finnur og Tómas eru jafnir þarna. Já, Finnur er ennþá með fyrsta Finnur setið. hel illur. Já. Er ekkert að hleypa Tómasinni framhjá. Og fast á eftir honum, Tómas er komin í fyrsta. Þetta er æsispennandi. Tómas næra ítónum yfir í yttri. Finnur það bara að halda áfram því að það getur allt gerst, þú veist, hann þarf bara að reyna að ná honum. Það er alveg þannig. Daniel er hann í 3. seti, Hergill í 4., Kristófer Máni í 5. og Mikael Ingi í 7. Virkilega flott byrjun á öðru híti hjá úlingaflokknum. Já, það er alveg svoleiðis. Heli er snjókrossinu hérna, þá leiðir Tómas. Já, hann er flottur rekstur hjá honum og flott start hjá honum. En pollin hjá Finn, hann er greinilega eitthvað búinn að kúpla hann til. Þeir eru búin að finna einhverja góða uppsetningu á kúplingunum. Já. Því hann er ekkert að gefa eftir í startinu. Daniel byrjar að nálgast hann núna. Hann er að nálgast í beyjunum. Já, hann þarf að... Það snýst 1, 2 og 3 að vera snöggur í gegnum beyjurnar. Já. Beyjurnar skipta nefnilega mjög miklu máli. Það er ekki að stökkva hátt og eitthvað svoleiðis, heldur reyna að halda sleðanu neðarlega og þú veist, þú ferð ekki hraðar nema belti snert í jörðina. Það er nákvæmlega þannig. Við sjáum að Daniel er að Hann er að pressa vel á hann. Hann er að pressa vel á hann. Hann er að telja spytnundar í beltunni hjá Finni hana. Hann er alveg komin upp undir stöðan hjá honum. Og hvað gerir hann hérna? Þeir eru komið niður á aðalgötuna. Daniel, þeir ná ekki að stökkva lengra en double. Nei, Þá þarf að vera grimmur í gegnum beyjuna. það er alveg svoleiðis og Tómas er eiginlega bara stungin af, sko. Já, hann er komið með 6,3 sekúndur í forskot. Sem er mjög mikið. Mjög mikið. Og sýnist hann bara að vera, hann er bara með festloft, hann ætla bara að setja niður tímatökur ringi hérna, ring eftir ring. Já. Hann ætla að reyna að yfirgefa samkvæmið. Og Finnur er samt að keyra flottan varnarakstur. Já, hann er núna, hraðastringurinn Tómasi er 32. Já. Næsti maður með 34, hann ætla bara að reyna að hverfa, sko. Já, það er alveg svoleiðis og það er, Finnur er bara að keyra mjög flott hérna í öðru sætinu. Hann er mjög jafn og flottan akstur. Hann er ekki að gera neinn mistök eða neitt svoleiðis og er bara... Og hefur svör bara við hverju beygju hjá Daniel, hann er bara að keyra sína og Daniel sé bara ekki neitt sér svo komast fram úr. Já, hann fer alltaf í ytri hérna upp og klippur svo niður í innri hérna niðri. Já, mjög vel gert. Daniel fer alltaf í ytri niðri. En þetta er samt kafli sem að Daniel var svolítið að sækja á hann áðan. Þeir voru hlið þarna í úrsakaflanum. Já, nákvæmlega. Þannig að þetta er bili helst í 6,4. Þetta er, það er eins og það sé ekkert, Daniel sjá ekkert neitt möguleika komast fram úr. Daniel þarf að fara að drífa sig, þetta fer nú að verða búið. Já. Það eru bara það er 14 sekúndur eftir af tímanum, svo bara síðasti ringur. Og þeir koma þarna og Daniel Emmi inn í beyguna fyrir endamarkið, hann stekkur læra. Hvernig kemur þetta út úr þessari beygju? Daniel lokar á hann. En hann klúðrar næstu beygju, Finnur með eitthvað svör. Já, klúðrar aftur þessari beygju. Hann svarar þessu bara mjög vel með jafna á flotta axtisum, mjög yfirvegur, virkilega vel gert. Hergill klúðrar þarna í endamarkinu. Keyrum við tímatökubúnaðinn okkar. Já, það hlýtur að hjálpa sig. En þeir eru komin aftur hérna, en Daniel er á utanverunni, þannig að hann þarf að drífa sig ef hann ætlar að ná innri beyguna, hann þarf að drífa sig innri beyguna.
Já. En hann er bara allt og kurteis, hann leyfir Finn bara að taka beygjuna. Og þetta er bara einn hringur eftir, þetta er síðasti hringurinn sem er í gangi núna. Það er spurning hvort það verður Finnur eða Daniel sem að taka þetta annarsæti. En mér sýnist nú á öllu að Tómas er nú bara, hann er svo langt á undan að þeir eiga voðalega lítinn sjens í fyrsta sæti. Sérðu hérna þeir koma niður á aðalgötunni síðasta skipti meðan Tómas Rapp sigrar annað hítið í úlingaflokknum. Já. En hver verður fyrstur yfir endamarkið? Þetta er bara núna síðustu metrarnir og það er... Hver er á undan? Þetta var þetta ekki Daniel? Fer hann ekki... Það er spurning hvar tímatökubúnaðurinn kemur yfir pallinn. Hvort það sé neðarlega eða Þetta ofarlega. virðist sem að Finnur Snær kemur heim í öðru sæti og munurinn var 0,111 yfir endamarkið. Það væri gaman að sjá þetta á replay. Þetta var rosalegt. Daniel minn, þú vart nú að vera svona grimmur allt hítið, ekki bara síðast hringinn. Já, þetta var vel gert hjá Finn. Pappas mjög glaður hérna, við Garðars. Þetta var virkilega vel gert hjá strákunum. Það væri gaman ef að Binni ætti í replay af síðustu metrunum hjá Já, strákunum. þetta var spennandi. Þetta var áhugavert. Já, þetta var geggja reisi á Ég það. held að þetta gæti ekki verið betra, þá halda þær áfram að toppa sig hérna í Heli Snjókursunu. Já. Þarna sjáum við replayað þessu. Já, þeir koma alveg hnífjafnir þarna yfir. Það er alveg svoleiðis. Þetta var geggja reisi á þeim. Hvað, núna erum við að fara í byrjandaflokkinn. Þessi síðustu metrar hjá þeim var alveg, þetta var alvöru reis. Þetta var vægast sagt gott reis. Já, það er alveg svoleiðis. Þetta er alveg djúvilega til líka flott braut hérna á Ólafsfirði. Og svo Heli er snjókross móti. Hér erum við að tala um að brautin er einmitt eins og sagði þér á. Hún er smá hörð svona undir. En þeir sem ég er búinn að tala við er búinn að finnast þessi braut mjög skemmtilega að keyra í. Það var Eyvindur að láta Bobbaran heyra það. Það heyrðist vel inn í rútuna. Þótt að sást ekki útsendingunni. En þarna erum við með Jóhann, Adam, Daniel, Viktor, Adam og Bjarka. Og þeir ætla allir að reyna að bæta upp fyrir mistökinni fyrir að Bjarki datt og Daniel datt og... Já, Daniel renti smá brasi í æfingunum. Já. Hérna, fór fóðring í demparan hjá honum. Nei. En þeir voru með annars liða sem þeir gáttu rifið hann úr og mættu náttúrulega bara klárir í fyrsta hítið. Daniel aðeins og grimmur á stað. Og Bobbar líka. Já, hann var síðastur á stað, þetta er vel gert hjá honum. Og þeir býðu báðir eftir hvað. Nei, Adam var eitthvað aðeins aðna. En Hel illur á stað aftur. En Adam, eldri, sem var á pólunum, það eru tveir Adam hann í brautinni. Já, Adam Péturs, hann var með flott start. Eins og áðan. Virkilega vel flott og hann þarf bara að klára þetta og keyra safe. Og þá, en yfir mekkin okkar, Bob Bjarki Reynis, hann vissi ekki alveg hvað hann það gerir í startinu. Nei, hann var svolítið þreyttur, ég talaði við hann var svolítið þreyttur á hann og hann fannst eiginlega erfiðar að labba að sleðanum eftir dettuna heldur en að detta. Já. Það var svo löng leið, ég sagði hann bara, hann græðir ekkert á því að detta, betur að sleppa því bara. Já, svo sagði hann við mig að hann hafi verið að spara sig fyrir annað hít. Já, það er eitthvað. Já, spurning hvort það skilir sér.
En þeir eru þarna Daniel Jökull Valdimarsson og Viktor Már Einarsson að berjast meðan Adam Örn reynir að Klára þetta. Bara tjekka öðru. sig aðeins út. Já. Það er að ná smá forskoti og þá getur hann keyrt bara svolítið á þægilegum hraða. Daniel illa grimmur þarna. Hann ætla sér Já. á súpumannum. Hann er komið fram úr Viktori. Tók hann 2 hringi að komast fram úr Viktori þarna og hvað gerir hann? Hefur Viktor eitthvað svör? Viktor er með aðeins meiri reynslu í snjókross-keppnum heldur en Daniel. Já. Og Daniel sagði að það hefði verið geðveikt á Hann fer inn fyrir hann. Það er skíði, klafa. Þeir koma hlið við hlið niður að algötuna. Þetta er æsi spennandi og jafn stressandi á sama tíma að horfa á þessa stráka að keyra. Og þeir koma hlið við hlið yfir markið hérna. Þeir ætla að vera að deila þessu bara þokkalega vel hérna, vera bara hlið við hlið alltaf. Og Daniel tekur nakk hérna yfir pallinn. Þeir koma hlið við hlið aftur upp, Röp 23 í ræsið. Heldur samt sínu sæti. Gera frístælið utan við snjókross-keppnir, Daniel. Maður sér það á aksturstílinni hjá þeim báðum að það er þreyta komin í það. Þeir eru byrjað að sitja þó nokkuð mikið. Maður sér að olbúarnir fara stundum niður líka þegar þreytan er komin og stjórnin á tækjum í loftum fer stundum annað en vilja. Já, þetta eru þung tæki. Sem Það er 200 kg tæki í klóinu. Já. Og svo með sleðan. Daniel heldur þarna og Viktor ákveður að fara sömu línu og hann upp. Og meðan þetta er í gangi þá er Adam kom með 6 sekundur í forskot. Já. Sérst Adam Pétursson. En það er krass í brautinni. Ég sé ekki hvaða slið þetta er. Þetta er Daniel. En hann er kominn að stað aftur. Þeir eru ennþá að berjast þarna upp á annað sætið. Hann er þetta aðeins að, Daniel er aðeins að keyra Auka bílið aðeins. Já, nákvæmlega, það kom orðið sem ég var að leita að. Já, við verðum stundum stoppa á orðum hérna og hjálpa einhverjum og öðrum að hérna. En það er Adam Örn, Adam Péturs fyrirgeru sem sigrar annað hítið í byrjunarloknum. Við vorum svo uppteknir af baráttunum annarsætt þegar við mistum gjörsalega af Adami. Já. En það er Adam sem sigrar Daniel Jökull í öðru. Viktor Már Einarsson í þriðja, Bjarki Okkar Reynisson í því fjórða, Jóhann Tryggvi í fimmta og Adam Máni Valdimarsson eftir mistökin þarna endar í sjötta sæti. Já. Ég hitti Daniel hana í pitnum á hann. Já. Hann sagði að það hefði verið alveg geðvikt að keppa hana í fyrsta það ekki? hítinu. Jú, hann sagði að það væri alveg sturlað. Ég fekk skilaboð frá Valda Krassart Já. Eftir Akureyrar-keppnina að þetta væri með því skemmtilega sem farið í. Já. Þegar hann sagði þeir eru leggur á stað upp Everest, ég spurði hvort hann ætlaði að mæta Ólafsfjörð tvergur, hann sagði þeir eru leggur á stað á Everest, það var ekki bóðið að snúa við. Þannig að hann er þvílíkt að njóta sín hérna með okkur í keppninni. Og það er geggjað þegar þeir segja að þetta sé eitt af það skemmtilegasta sport sem þeir taka þátt í því þeir eru að keppa í sko öllu. Já, hann sagði hérna bræðurnir hafa aldrei séð svona braut á ævinni live og því líka munur bara frá fyrsta hítinu til síðast á Akureyri og hann sagði við mætum ekki spurning og ef hann setur sama kraft og metnaði þetta eins og rallycross og rally verður hann góður á endanum þar sem hann er fjórfaldur Íslands og bikarmeistari í rally og rallycrossi. Já, nákvæmlega. En það er mikið brekka og mikið og lært. Þeir koma báðir helillir. Já. Það er líka bara geggjað þessi að koma fleiri að sunnan. Já. Því að, þú veist, bara eins og í fyrra, þá snjóaði alveg helling í Reykjavík. Það hefði verið hægt að græja til dæmis bara braut þarna einhvers staðar í Reykjavík. Já, það er nákvæmlega svoleiðis. En því fleiri sem koma og taka þátt í þessu snjókrossi, þá verður auðveldara að henda í einhverja braut þarna fyrir sunnan. Þetta er, áhugin er að koma þarna fyrir sunnan. Já, maður hefur heyrt
eins og Lexi, hann er oft talað um það að það væri geggjað að henda í braut þarna fyrir sunnan. Já, það er þannig og það er bara virkilega gaman að sjá hvort það kom einhverju fleiri. Algjörlega. En núna erum við að fara í kvennaflokkin. Já, þarna eru konur í Heat 2. Já. Í kvennaflokknum, Guðbjörg hendur svo frá sér heldur betur á seinni hlutanum. Já. 2 hringir eftir. Ætlar þú að halda fram að segja hún sé frá Ólafsfirði eftir skilabóðin sem varst að fá það? Sko, ég fekk skilabóð frá einhverju Grenivíking. Já. Segja hún væri Grenivíkingur. Hún er að sjálfsögðu Grenivíkingur. Já. Hún hefur ættir að rekja þangað. Og býr á Dalvík. Hún býr á Dalvík og í keppnisliði á Ólafsfirði. Já. Þannig í Arctic-liði, sko. Ólafsfjörður náttúrulega tegið sér langt, sko. Já, hún er pínu Ólafsfjörðingur í sér. Já. Og Dalvíkingur og Grenivíkingur. Já, hún er ekki Akureyringur, hún er alls ekki það. Nei. En hún klúraði þessu svolítið mikið hérna seinni hlutan af fyrir keppninni. Arnóra nota hausinn. Þetta er ekki búið fyrir þetta búið, verður ákveðin. Ég er mjög góður að lesa varir. Já. Sé hvað hann er að segja. Það væri gaman að drónið var hérna hjá þeim. En þær eru allar konar á pípuhjóta, Bjarnæ. Þær eru hann að hitta pípuna aftur, ætlar ekki að hleypa hann á stað núna eins og gera á hann. Nei. En við sjáum að það er komið mikið af fólki hérna að horfa á. Við erum með fólk upp á brekku í bílunum sínum. Við erum með ekki það marga, við erum með nokkra hérna upp í brekkunni. Það sitjandi, það er kallt úti. Svo náttúrulega eru þessi hús hérna full af fólki. Já, og svo erum við með náttúrulega 100.000 að horfa á live-ið á YouTube. Það er þannig. En hann er Arnór á lesinni lífsreglunar. Segir hann að nota hausinn. Já, og þetta er ekki búið fyrir þetta búið. Sjáum, hún er að koma sér hérna í startstellingar. Notaði hausinn, kona. Hann lásu allir varðina og notaði hausinn, kona. En það er 15 sekúndur, 5 sekúndur. Það er komið grænt ljós, við erum farin á stað, Guðbjörg. Helít! Já, hún bremsa bara seinna. Já. Það er ekkert alltaf spurning að vera fljótastur á stað. Það er meira málið að vera síðastur að bremsa. En Guðbjörg leiðir hérna annað hítið, kvenna. Já, hún gerir það. Þegar hún kemur niður aðalgötunni hérna með 2 Arctic-hatta fast á eftir sér. Emilia fer í ytri línuna og Margrét fer innri. Hvað gerir Emilia? Koma hlið við hlið markið hérna. Þetta er alvöru reis fyrsta sæti núna. Guðbjörg klúrar aðeins og Margrét er komin upp í hlið. Þær fara upp. Röp 23 resið. Guðbjörg heldur fórskotinu. Já, algjörlega. En ég er ánægð með þetta. Það er baráttu på fyrsta sæti núna. Já, núna þá sér Margrét kannski einhvað sem sér hægari línur og sér að Margrét er hérna bara alveg upp í hliðinar. Hvort hún nær að stökka fram úr. En hún er þá með ytri línur núna. Hvað gerir hún yfir endamarkið? Já! Hvað gera þær? Það fara saman inn í fyrstu beygju. Og hún heldur fyrsta sætinu. Hvað gerir Guðbjörg núna? Er að fara að sjá okkur grind sem hún hefur aldrei verið í þessari stöðu að þurfa að ná þeim. Hún er alltaf náð startinu. Já, þarf ekki að sækja. En þær koma hlið við hlið, niður með Tjarnarborginni, niður á aðalgötuna. Já. Margrét er alveg óhyggu við að keyra bara inn í beigjurnar þótt að Guðbjörg sem mætti í þær, sko. Já. Hanna, skallar aðeins stýrið. Það herðar hana bara. Hún kemur þarna yfir endamarkið. Guðbjörg kom nú á 2,6 og náði að setja gott bil hann í byrjun. Bara tók fram úr og náði að setja gott bil strax. Það er 1 mínúta og 50 sekúndur eftir að þessu híti. Plus 1 hringur. Guðbjörg þarf þá aðeins að resetta sig og bara reyna að halda í Margréti. Já, það er spurning hvort það sé orðin eitthvað hikandi eftir dettun á hann eða hvort hann sé eitthvað. Þetta var ekki þægilegt þetta, það sást alveg, sko. Já. Þetta var alveg að högga á axlir og hendur. Já. Margrét er núna bara svolítið að stinga þetta af. Já, hún kom með gott bil þarna. Já. En þær eru alla bara svona smá í einskilsmennast landi núna, eins og staðan er.
Það er spurning hvort að Emilía Rán geti eitthvað sótt á Guðbjörgu Það er nákvæmlega, það verður gaman að sjá. og eins hvort að Guðbjörg geti sótt á hérna Margréti. Já, Margrét er núna með hraðasta hringinn 36.161 og hraðasta hringurinn Guðbjörg er 37.490. Já, Guðbjörg þarf aðeins að vera speed 10, það eru bara 47 sekúndur eftir að tímanum, svo bara pluss 1 hringur. Þannig að hún ætlar að ná fyrsta sætinu og þá þarf hann að speed aðeins í. Það komið mjög gott bil úr fyrsta sætinu upp í annað sæti. Bilið úr öðru í þriðja er ekkert svo mikið. Það er 4 sekúndur. Þannig að sjá Margréti komast vel fram úr, þægilega fram úr Gunnhildi. Og keyra þetta bara nokkuð örugglega. Já, þetta er bara flottur akstur hjá þeim öllum. En Margrét eins og sagði maður, hún er bara að stinga þetta af, sko. Já. Bara, keyra mjög flott og það bara passa sig núna að gera ekki neitt mistök og sigla þessu bara örugglega heim. Hún er að koma núna niður aðalgötuna og fyrir markið. Þá leggur hún staðið sinn síðasta hring í öðru hítinu, þannig að hún þarf að sigla þessu heim, hún þarf að klára þetta. Já. Hún má ekki bara halda þetta sér búið núna. Nei, það er bara eins og var hjá Guðbjörg áðan, hún var langfyrst þegar hún datt. Já. En allavega eins og staðan er núna, þá er hún bara búin að keyra bara mjög þétt og flott og Fanta flott keppni hjá henni. Og lítur bara mjög vel út hjá henni. Margrét Anna kemur hérna niður aðalgötuna með 7,9 sekúndar forskot og er að fara að vinna annað hít dagsins í snjókross kvennaflokknum. Já, og gerir kemur það bara nokkuð örugglega. Já, og Guðbjörg virkilega vel gert hjá henni. Guðbjörg er í öðru sæti á eftir henni og kemur við marki núna. Og svo er það Emilía Rán í því þriðja og Gunnhildur í því fjórða. Það er bara flottur akstur á stelpunum. En það er bara spurning hvað Margrét ætlar að taka og vinna öll 3 híti núna og svara eitthvað fyrir þessi 3 hít á Akureyri. Já, nákvæmlega. Sem Guðbjörg vann. Sjá, tróðar að vera að fara út og laga startið aðeins. Það er bara þannig. Það verður að gera startið slétt og fínt fyrir næsta hít. Já, við vorum semst að fá tilkynningu um það að það gæti verið að Guðbjörg sé eitthvað tjónu á viðbyrni. Eitthvað skaddast? Já. Mögulega eitthvað brákuð eða eitthvað. Fáum að vita það nánar í kvöld. Já, Það verður örugglega tekin einhverju mynd á þessu. Það hlýtur að þetta jafna sig. Arnór gefur einhvern dalvískan kokteil. Já. Þannig að sjáum við útsýni yfir kleifarnar. En Guðbjörg er grjóthörð, þannig að ég held að þetta mun ekki skipta neinu máli í næsta híti. Hún gleymir svo leið og leggur á stað. Já, byttu fyrir. Það er bara þannig. Verður að laga endapallinn. Hann var orðinn svolítið grafinn, hann var orðinn bara svona ein lína í gegnum endapallinn á hann. Já, og byrja að sarkast svona smá rönd í gegnum, en það að sólinni byrja að skína hérna í heli er snjókrossinu. Og enn og eftir þakka öllum þeim sem hjálpuðu að gera brautir hérna, Smárin, EHF og Árni Helga sem hjálpuðu að moki þessa fanta flottu braut hérna. Þetta gerist ekki mikið betra en þetta. Nei, það er alveg þannig sko. Og útsendingin, þá viljum við einnig þakka Valmennum, ABN, Segway, AB Varalötum, Blikk og Tekni, Fuel Cut, DMX, Æðibitar, Á ferð og flugi, Röp 23, Ingás,
GS Frakt, Hvammur, Sirta, Carex, Ellingsen, Ísrefur, Motul, Verkfærasalan, Hesju og Bílasölu Akureyrar. Og Þetta var ekki hægt án þeirra. nei, þetta er bara ekkert hægt ánæra og hann að sjáu Njál sem er keppnistjórinn í dag. Njáll Húsvörður. Já, hann er keppnistjóri í dag. Það er erfitt að finna flottari mann en hann Njál. Flottur strákur að gera flotta hluti. Og hann að sjáu tróðarann og Ólafs Fjarðar sólina byrja að skína í gegn hérna. Við erum komið með virkilega flottan pitt. Við erum með hérna 2 trailera núna í pittinum. Það er Nesbræðar og Kleifar og svo sjáum við rauða kassabílinn. Það er Ísrefur. Já, sem er Stebbi í höfn. Hann er með hérna eitt sleða þarna í kassabílnum. Hákon Birkir. Er hann ekki með 2? Nei, hinn er með Nesbræðarum. Já, ok. Og svo erum við með rooftop í hotninu þarna og hérna Kæruna Skírnis. Kæruna Skírnis, hann bjóð til hann sjálfur. Já. Hann er með Flottu pappi á þakkinu á honum. Já, vel brendur. Vel bræddur. Hvað sagði ég? Já, þú sagði brendur, hann er ekki brendur. Nei, þú brennur þetta ekki. Já, bara aðtöða með viðbrun hjá þér. Þannig að sjáum við kynvillingin Polaris í Articat. Articat í Polaris galla. Já. Þetta er sport núna að fara á stað. Og þetta er sérst fyrir hópurinn í híti 2. Og það verður gaman að sjá þetta. Við erum með alveg nokkur nöfn hana sem verður gaman að sjá hvort það komast í úrslitin eða hvort þið fara í B. Algjörlega. Við erum með Gabriel Dan sem var hann í harðri baráttu áðan. 3. sæti og 2. sæti. Já, spurning hvað hann gerir núna. En það verður gaman að sjá drónaskot þarna yfir startið þegar raðast niður á línuna. Það verðist alltaf verið jafn mikið vesen að hitta í veifurnar í startinu hjá öllum. Bjarni er hérna að sýna þeim hvar veifurnar eru og hvernig það líta út. Segja þeim að opna augun. Já. En þetta er Gabriel Dan Bjarkason á gula skítunum nr. 740 í bleikagallanum. Og hann ákvað að vera með innstu línuna. Já, það hefur virkað hjá nokkrum. Já, bara vel hérna í dag. Það hefur virkað vel að vera einmitt á innstu eða ystu. Mér sýnist miðjan ekki vera að sína jafn mikið. Nei, þú verður svolítið klemdur inn í miðjunni. Já. Nema náttúrulega bara náðu bara mjög góðu starti. Já. En hinn staðarnir fyrirgefa meira ef þú klúðrar eitthvað aðeins startinu. Það áttu séns á að stinga það bara undir eða eitthvað svoleiðis. En við sjáum hérna á innstu línu er Gabriel Dan Bjarkason, nr. 740. Hans hlið er Hákon Birkir Gunnarsson, nr. 22. Á Ísrefs linksanum úr höfn. Hans hlið er Guðjón fyrirgefið. Svo kemur Tómas Kart sem sigraði fyrsta hítið sitt aðan í sport. Valdi Pastrana og Grímur og svo er Snæþór hérna næst okkur í rútinu á linksanum nr. 28. Það verður gaman að sjá hvernig niðurstaðan verður þessu. Algjörlega. Þetta er aðeins búið að Rútan byrjaði að hristast, allir á píputurunum. maður er bara æstur hérna. Þetta er svona, Jesús, maður langar bara eiginlega að vera með út þessu hljóði. Já, það er nefnilega alveg þannig.
Ég fæ bara fiðringi, nú er ég ekki svona að grínast. Ég verð kannski bara ekkert lýsir hérna Mývatni. Það hlýtur að redda ykkur öðrum. En 15 sekúndur eru konar upp hjá Eyvindi. Hvort er þetta langar að stutta 5 Þetta sekundur? eru stutta 5 sekúndur held ég. Stutta 5 sekundur. Það er ránt hjá þér Þetta eru langar. og það er allir að þjóðstarta. Það er þjóðstart. Þeir þurfa að vera síðastur á stað. Þeir þurfa að fara aftast. Þetta voru mjög langa 5 sekundur. Allir orðnir full æstir hana. En það er Tómas Karl sem kemur fyrstur út úr þessu. Eftir honum er Snæþór. Snæi. Og Hákon Birkir er í því þriðja. Virkilega flott hjá Hákon Birki. Og það verður gáðan sem Hákon Birki er að reyna að halda þetta út og reyna að stríða með eitthvað. Já, Hákon Birkir bara gaf í áðan þessum leið á hítið. Þannig að það er spurning hvað hann gerir núna. Þeir eru allir í halar og eftir Hákoni Birki. Guðjón er að reyna að finna eitthvað glufu þarna fram í Hákon Birki. Snæi er að reyna að halda í Tómas Karl. Herra draflastæði. Já. Tómas Karl er búinn að vera að keyra þetta rosalega flott. Sjáum Hákon hann að Guðjón er á hvíta Arctic-hattinum og reyna að sjá eitthvað til að taka fram úr. Hákon heldur bara sínni línu. Já, maður sá Það það. gerir þeir innri ytri. Hákon lokar á hann. Guðjón stekkur þarna, ætlar hann að vippa sig inn fyrir. Það eru fara báðir upp Röfn 23 S-ið, tvískipta S-ið. Það er gaman að horfa á að keyra hliðin niður í útsunum. Maður sér að Hákon Birkir er bara rólegur á sleðanum. Já. Og það er alltaf að gerast á sleðanum á Guðjóni. Að gerast þar. Já, þetta er alveg með svart og hvíta stíl. Já. Og akkur til að segja þetta, keyrir bara Guðjón mjög flott yfir hann kafla. En hann er alveg... Nú, hann dettur. Hann Guðjón dettur þarna eftir fyrir Röfn 23 S-ið. Þannig að Hákon Birkir getur andað aðeins léttar og við erum ekki með hann alveg aftan í sér. En við viljum biðja fólk sem er áhorfendur hérna yfir pittinum að fara fyrir ofan brautina. Það er áhorfendarsvæði þar, þannig sé ekki fyrir keppendum í pittinum. Að fara fyrir ofan brautina. Það er áhorfendarsvæði þar, merkt fyrir ykkur. Já. En meðan þetta þá er Tómas Karl komið með 4,8 sekúndur í forskot á Snæþór. Já, en Snæþór er samt bara svona að halda þessu svipa. Já. Hákon er þarna ekkert með það mikið bíl á milli þeirra. Nei, alls ekki. Og Hákon er núna að taka fram úr Lapper. Já, hann er að reyna að hringa Grím. Ég veit ekki hvort að... Guðjón kominn, já. En Tómas Karl er ennþá bara fyrstur að keyra þetta fanta vel og Snæþór eftir honum. En svo er rugl í tímaskjánum. Hákon Birkir er í 3. sæti. Og held ég allavega nema að ég sé eitthvað að ruglast. Ég er að ruglast, segja þér. Það er bara, Grímur er bara í 3. sæti. Og Hákon í 4. Grímur er alveg fram hjá mér. Já. Það er alveg þannig. Snæþór þarf að fara að passa sig og Grímur þarf að fara að gefa í. Flottur akstur á Grím. Já. Já. Já.
Já, þetta virkar mér smúð allan hjá honum. En hann hefur alveg farið fram hjá mér að þeirra Hákon Birkir og Guðjón voru að slást þarna áðan. Það var gaman að sjá hvort að Grímur nái að stríða honum eitthvað meira á þessum síðasta hringnum. Gaman að sjá hvort hann ná að stinga sér einhvers staðar undir. Hann fer í innri beinu núna. Og Grímur og Snæþór eru bara hlið við hlið á ofsakaflanum. Og hvað Grímur, hann tekur annars því líkur akstur hjá honum á síðasta hringnum. Já, það er alveg svoleiðis. Hóla sig núna. En svo er bara spurning hvort að, já, hver á fyrstur. Guðjón er fyrstur að taka þjóðstartið. Þannig að hann þarf í rauninni að bíða eftir þeim. Þetta getur verið erfitt að halda þessu kjörrum þegar allir fara á stað. Nei, og sliðin fer yfir hann. Já, sem betur fyrir hann í góðri brynju. Eyvindur að láta heyra fyrir að leggja ekki á milli veifana. En núna er komið að næsta híti. Það er spurning hver mun taka þetta. Hvort það sé Árni aftur. Hann er búinn að vera svolítið óstöðandi. Já, hann hatar ekki að vinna, sko. Tímadag. Já. Og Pro er... Þeir eiga eftir að taka... Já, hvað var myndin áðan sem þú tókst? Hvað var tíminn hjá... Það var 30.07. 30.07? Já, ég held að Ívar hafi aðeins hraðari tíma í tímatökum í Pro. Hvað var Ívar með í tíma? Ívar er með 30.02 sem er aðeins hraðar heldur en Árni er með. Árni er það með næst hraðasta hringinn í dag. 30.7. Já. En, það er spurning hvað hann gerir núna. Ef ég þekki hann rétt, þá var hann bara eftir að spýta í, sko. Það er þannig, sko. Þannig að það voru gaman að sjá þetta start. Hvað mun gerast. Og eins með annað og þriðja sæti. Ingólfur var að sækja mjög hratt að skírni í síðasta híti. Núna byrjar á pípuhuttarunum, hita pípunar, allt nötrar hérna í rútunni. Hver verður
fyrstur út í fyrstu beygju, síðan Bjarkiður ákveða að velja sér aftari línuna. Æsir spennandi, hjartsláttarfarnir á stað. Eyvindur komum upp 15 sekúndurnar. 5 sekundur komnar upp. Það er grænt ljós, Árni með þrusu start enn og aftur. Elli Elding fipast aðeins með hún skýrni. En það er Árni tekur þetta bara svolítið örugglega. Árni sem er fyrstur út af fyrstu beygju. Skýrni með svaðalega beygju þarna upp yfir. Körfar beygjuna. Skýrnir nær að skjóta sér upp í annarsætið. Já. Framfyrir Tristan og Ingólfur í því fjórða. Þetta var flott hjá Skýrni. En meðan þetta er að gerast þá er Árni komið með beygju á undan. Já. Árni, hann er rosalegur. Þetta leikur í höndunum á honum. Já, hann líka, þú veist bara hvernig hann er búinn að tengja við hennar skít og er alveg sturlað. Það er krassana Elli Elding fipast upp röpp 23 S-ið. Flýgur yfir netið. Þannig er Eldinginn að reyna að koma sér á sleðan aftur. Við náðum vídeos, við fáum endursýningu á þessu eftir, en á meðan þetta er, þá er Árni Helga að stimpla sig út. Já. Hann er bara að hverfa. Meðan hann er ekki að gera hann mistök, þá bara engin séns. Það er alveg svoleiðis, sko. Skýrnir er að reyna allt sem hann getur að finna einhverja línur. Tristan er að keyra ótrúlega vel. Já, hann er að sækja á Skýrni. Skýrnir það bara að halda haus núna og má ekki gera henni mistök. Það er akkurat þannig. Tristan er að koma mér skemmtilega óvart. Já, ég sammála því. En sjá, það er gaman að fylgjast með haustnum á Skýrni alltaf í beyjunum. Hann beygir alltaf svo mikið með haustnum. Hann beygir mjög mikið með haustnum, sko. En Tristan er ekkert að hleypa Skýrni frá sér. Nei. Hann er að tengja vel við Polla núna, Tristan. Já. Og þetta snýst að halda haus og klára hítið. Og Árni Helga er komið með vægast sagt gott fórskot. Já, það er nefnilega alveg svoleiðis. Hann er komið 11 sekúndur. Já. Og það er 1,5 mínúta eftir þá einn hringur kemur eftir. Já. Hann er mjög góður, það er óvægt að segja það. Það verður gaman að sjá hann á næsta ári þegar hann er kominn að reysa við stórustrákana. Já. Það verður bara gaman að senda hann að dreng út. Já, pluss það. Láta það frændur fara. Já. Í hreppinn. Hreppinn. En Árni Helga er núna komið með 13 sekúndur. Tristan er í öðru. Nei, Skýrnir í öðru. Tristan er fast á eftir Skýrni í þriðja. Já. Og er að reyna að þvinga hann í einhverja vitleysu. Já. Hann er að reyna að láta Skýrni klúra ykkur svo hann komist fram úr honum. Já. Skýrnir það bara að halda haus. Maður sér líka að Skýrnir hann er mikið fyrir það að bremsu beygja. Já, hann þarf að minnka það eins að þetta hægir aðeins á honum þessa bremsubeygju meðan Tristan er meira að beygja. Já. Hann er ekki að snúa honum svona í beygjónum. Algjörlega. Og akkurat þegar við sögðum þetta þá er hann ekkert búinn að bremsubeygja, en Jó, hann bremsubeygði smáan. En hann fer í ytri innri og það er greinilega hraðari lína upp þar. Já, þeir eru með svona sikkunar kaplan. Já. Tristan virðist með neðri kaplan og Skýrnir með efri kaplan. Algjörlega, og sér það að Tristan er bara í miðjunni þarna. Já, og þetta virðist bara að vera þokkalega sléttan í gegn meðan Skýrnir er að reyna að finna einhverja kanta. Algjörlega. En það eru 2 hringir eftir núna. Árni er að byrja sinn síðasta hring núna. Já, og hann er svona, þegar fólk sér bilið og það er gaman að vita hvað bilið er, að bilið er komið upp í 20 sekúndur. Já, sem er hálfur hringur. Hringurinn er 31. Já, hraðasti hringurinn hans 31 sekúnda, já. Það sér það, þetta er meira en hálfur hringur. Já. Það er rosalegt. Enda
enda keppnin svolítið bara þarna fyrir aftan, annað og þriðja sæti. Já, en við sjáum Árna Helga vera að koma í gegnum endamarkið. Hann hringar 4. sætið. Því líkur akstur. Ég minn eini. En ég var gaman að sjá hún fá núna Skírni, já, og Tristan, já, þarna eru þeir. Já, Skírnir búinn að búa sér til líka smá bil. Það verið þessi Tristan sem bara búinn að játa sér sigraðan hérna. Já, en Skírnir þarf samt að klára þetta. Það þýðir ekkert að detta núna. Nei. Og hann klárar þetta aftur í öðru sæti. Bara flottur akstur á Skírni. Hann gerði engin mistök þótt að Tristan var að pressa alveg svakalega á hann í 3 hringi í röð. Já, hann bara hélt áfram á pressunni fastur á honum. Já, hann kemur punktlaus, stökkvandi endamarkið. Kjartan Kintröll. Já, Kjartan Hjaltason. Hann nýbúið að klippa kallinn. Já, en hann fór ekkert leynt með það sjálfur. Nei, pústaði bara vel á vefinn. En það er Árni Helga fyrsta, Skírnir í öðru, Tristan í 3., Ingólfur í 4., Bjarki í 5., Kjartan í 7., Elvar Már í 7. og Finnur Bessi í 8. Já. En núna eru stóru nöfnin að koma í brautina. Pro-flokkurinn. Hérna erum við með Pro Open, hérna erum við með bestu ökumenn á landinu að fara á stað í fyrstu umferð sína. Þetta er fyrra hollið í Pro, þeir eru í tvískiptu eins og sport, og við erum með eitt keppanda á eftir. Við ætlum að tísa þetta aðeins meira. Það er eitt keppandi sem var ekki skráður í fyrstu keppninu. Hann er núna með, hann er farin út á ráslínu, hann er uppbyttur á hringnum sínum. Hann Bjarki Sigurðsson er skráður til leiks hérna. Hann tók ekki þátt á Akureyri, en hún langaði alveg gríðarlega mikið að vera með hérna á Ólafsfirði. Bjarki snýr aftur á ráslínu á Polaris í fyrsta skipti síðan 2009. Hann er búinn að vera meira að minna keppnisstjóri síðan þetta byrjaði aftur 2016 og í stjórn ásamt góðu fólki. En það er gaman að hann er mikill steðjamaður og steðja á engan Polaris. Nei. Þannig að það var krísufundur og það var samningsviðræður við Rooftop og þar var samningar samþykktir mjög fljótlega og hann ekur á 2023 Polaris frá Rooftop. Hvort þetta verður ein keppni eða hvort þetta verður restin af tímabilinu vitum við ekki ennþá. Það kemur ljós. Og þá fórum við aðeins yfir svona stats hjá honum, Bjarka Sigurðssoni. Hann er búinn að keppa í 17 keppnum síðan þetta byrjaði aftur árið 2016. Já. Og hann hefur einungis tapað 2 keppnum af þessum 17. Það er spurning hvort hann haldi því áfram núna. Já, hann er að koma aftur eftir, hann er ekki búinn að keppa almennilega í íslensku snjókursi núna í 2-3 ár. Og hérna, hann hefur tekið eina keppni, en það verður virkilega gaman að sjá hvernig hann mun ná tengslum við Polaris. Hann er ekki keppt af Polaris en 2009 og hann er ekki búinn að keyra neitt á þessu ári. Hann er ekki keyrt snjókurslega einu sinni síðan á skóabæðamótinu í lokinni fyrra á Akureyri. Þannig að þetta verður virkilega spennandi að sjá hvernig hann hvernig tengslin verða við Polarisinn og hvernig hann nær tengslu við brautina líka. Hann er ekki búinn að keyra neitt. Algjörlega. En núna er það byrjaðar að koma sér á ráslínu. Við erum með Bergsveinn Ingvar. Hann er á innstur við hlið Baldvin Gunnarsson og Ásgeir Frímanns eru þarna mjög innarlega. Þetta eru eiginlega svona stærstu nöfnin í snjókursi eiginlega bara þarna á ráslínunni. Já. Við erum með Baldvin, Íslandsmeistarann, við erum með Ásgeir Frímannsson, við erum með Bjarka Sigurðsson, við erum með Jónas Stefánsson, við erum með Ívar Már Halldórsson, við erum með Bergsteinn Friðbjörnsson, við erum með ekkert smá stór nöfn. Landsliðið. Í þessu híti. Já, þetta verður svaðalegt hít. En ef við zoomum aðeins frá, þá sjáum við að Ásgeir Frímannsson ákveður að vera innstu línunni. Hans hlið er Baldvin Þór Gunnarsson, núverandi Íslandsmeistari. Kitty er þarna á linksanum.
Hans við hlið er Ólafseyrar búinn Birgir, númer 585. Við hans hlið er Bjarki Sigurðsson. Svo kemur Gabriel Guðna á linksanum svarta. Og svo er á Polarisonum Ívar Már Halldórsson. Svo kemur Jónas Stefánsson. Og yrstur er Bergsveinn Ingvar Friðbjörnsson. Beggi Fribba. Beggi Fribba á 6-unni. Ég er mjög spenntur. Já, þú ert ekki einn um það. Og ég held ég sé meira stressaður. Ég er alveg gífurlega stressaður yfir svona. En þannig er pípputunum koðinn í botni og öllum. Ég minn eini, maður nötrast hérna. Allt víbrar. Allir að stappa í sér stálið. Hver tekur hóluskotið? Pípputunum kominn í 700 gráður. Beggi orðin full gráður á bensíngjöfunni. Þetta var Kiddi. Það er Kiddi fyrir gjöðu. En skilti fer að koma upp hjá Eyvindi. Það eru konar 15 sekundur. Þangað til að fyrsta umferð fara af stað í Pro og Ólafseyri Heli Snjókursinu. Verður þetta stuttljós, löngljós og komið grænt. 5 sekundur. Við erum konur á stað. Bergsveinn með þrusuræsingu á ytri. Og nær að loka á alla utanverðinni. Rosal start hjá honum. Fastu eftir Bjarki Sigurðsson. Frændi hans fastu eftir honum Ívar Már Halldórsson. Þeir eru fara upp Röp 23S. Hvernig verður það? Þeir eru komin niður með Tjarnaborginni að aðalgötunni. Bergsveinn er með fórskoti eins og er. Ívar stekkur inn í beyguna. Bjarki tekur þrefalt. Og með slétta og góða línu hérna og Bjarki Sigurðsson kominn upp í fyrsta sætið í Heli Snjókursinu. Beggi það bara að halda haus og spýti í. Það þarf að nota hausinn Bergsveinn. Ívar Már Halldórsson fast á eftir Bergsveini. En hvernig mun þetta þróast? Baldvin er í 4. sæti, Jónas Stefánsson í 5., Ásgeir í 7., Birgir í 7., Kiddi í 8. og Gabriel í 9. Sjá línu sem Bjarki er að velja sér þarna, hann er þrefalt. Og svo hann stekkur skakt þarna og inn í beyguna fyrir endamarkið. Já, Beggi er samt ekkert að hleypa honum eitt langt fram úr. Nei, næra að halda í hann, virkilega vel gert. Komið með fórskot á, það er svipa langt á milli Bjarka og Ívars frá Begga. Virkilega vel gert. Bili núna í Bergsveinn frá Bjarka er 2,2 og frá Begga Ívar er 1,5. Og þetta er hvergi nálægt að vera búið. Það er alveg þannig. Þetta er flott hvernig Bjarki tekur hann að kafla þarna þegar hann tekur þrefalt, tvöfalt. Ég er ekki að sjá neitt ennþá vera að taka þrefalt. Og það er gult flagg. Það er einhver dottinn. Það virðist vera Gabriel Guðna sem hefur dottið þarna fyrir Röp 23S-ið. Já. Og það er bannað að stökkva á gulu flaggi og græða tíma. Gabriel verður að standa upp og reyna að koma svo sleðan sem fyrst. Og sjá Bjarka, hann tekur hann byrjar að taka tvöfalt núna. Já, það er spurning hvernig þolið hjá Bjarka er. Já, hann er mikið búinn á ræktinni en ekkert á sleða eins og tölum á hann. Nei. Ræktaformið og sleðaformið er ekki það sama. Alls ekki. Þótt að ræktaformið hjálpa til, þá gríðarlega mikið. Þá er það bara ekki, eins og við segir, næstu það sama. Já, Bergsveinn Ingvar Friðbjörnsson. Hann náði ekki nógu góð tengslum að Krulingsan en hann virðist vera að ná þvílíkum tengslum núna. Já, þetta er flottur akstur hjá honum. Hann er að keyra bara mjög flott á linksanum núna. En það er spurning hvað hann gerir. En Bjarki er komið bara með þokkalegt fórskot í fyrsta sætinu. Hann er komið með hraðasta tíma núna. Hraðast tíminn hans núna er 30 sekundur og 9 sekundurbrot. En það er hörð keppni á bakvið. Baldvin og Ívar eru þarna aðeins að nutta saman. Já, það er alveg þannig. Það er ekkert grínað með Baldvin Gunnarsson á eftir sér. Nei, núverandi Íslandsmeistari að anda niður hálsmóla á sér. Sér að hann tekur ytri og hvað gera hann? Þrefalt, nær ekki nægilega vel og ný. Nei, hann hægir samt ekkert mikið á honum. Nei, alls ekki. Hvernig er tímatökuskráinu komin og nú er endamarkið? Beggi kom með 2,3 sekundur á Ívar. Já, það hægir náttúrulega Ívar að þurfa að vera í smá svona varnarleik með Baldvin á eftir sér. Það er erfitt að vera í sóknarleik og varnarleik á sama tíma. Algjörlega. En Ívar er hann er hættur að stökkva inn í beygjuna. Já.
Hann er að taka þrefalt, tvöfalt og Baldvin líka. Meðan þetta er í gangi þá er Bjarki bara í fersku lofti og komið 5,3 sekundur í forskot á næsta mann sem Bergsveinn Inga Friðbjörnsson. Jónas Stefánsson er núna á andan við hálsmanni á Baldvini. Þetta er allt svo þröngt, það er barátta alls staðar um brautina. Já, algjörlega, og Bjarki er bara svolítið að stinga af en annarsætið og niður í það 5. Það er mjög þétt þar. Mjög þéttar. Já, algjörlega. Það er spurning hvað Ívar gerir, hvort að hann ná eitthvað að sækja á Begga. Það er spurning, við sjáum Jonna hérna, hann er byrjaður að gera allu að Baldvini Gunnarsinni, sjáum hann sýnur hann skíðið þarna. Baldvin ætlar ekki að brotna undir pressu. Nei, alls ekki. Við sjáum klakkan hérna, þetta er verulega hart upp, þau eru konur á síðasta hring. Það er Bjarki Sigurðsson keyrir hérna niður aðalgötuna á Rooftop Racing Pólanum og vinnur fyrsta hítið sitt á Polaris síðan 2009. Virkilega gaman að sjá hann koma aftur. Geggjaður akstur hjá Begga líka. Vonum virkilega að hann klárir bara tímabilið, en það er Bergsveinn Ingvar Friðbjörnsson sem kemur heim í því öðru, Ívar í 3., Baldvin í 4., Jónas hálfri sekúndu eftir Baldvin er endamarkið, Ásgeir Frímannsson heimalingurinn í 7. og Birgir Ólafsverðarbúinn í 7., Kitty í 8. og Gabriel í 9. sæti. Virkilega skemmtilegt hít. Já, þetta var geggjað hít og Beggi keyrði bara öðru öðru sæti. Já, liðstjórinn hjá Steðja er afar ánægður með stöðu mála þrátt fyrir að hann ekki Polaris. Hann Bubbi Brembo. Og þetta er virkilega flott, en núna eru komnir sem sagt í hít 2 í umferð 1 í Polarisnum, í Polarisnum. Í próhítinu sem eru nú ekkert síðri menn þar. Það eru nú bara eins og Ameríku búinn, Brad, sem býr nú samt á Íslandi í dag. Já. Og Siggi Bjarna. Við erum með replay núna aðeins úr fyrstu umferðinni, svona stiklaði stóru. Rosalegt start hjá Bergsson, sjáðu viðburðin hjá honum. Já. Sjá hann er grimmur, hvað lokar á alla. Hann ætlar. Já. Ef að vilji það er leið, sko. Hann var búinn að ákveða það að taka þetta start, það sást alveg. Já. Það er aðeins búið að fikta á púss og kúplingar fyrir þessa keppni. Já, og hann keyrði bara rosalega vel í þessu híti. Virkilega flottur akstur hjá Bergsson. Sjá þetta, hann er fljótur á ljósinu. Hann er fljótur og svo bara mikið grip hann á ytri. Já. Svo Baldvin fippast aðeins hann á Ásgeiri og... Hann bremsar líka bara aðeins seinna heldur en Ívar og þeir hann fyrir aftan. Já. En núna erum við með... Núna sjáum við mannin með rauðu plötuna. Já. Einar. Það var spurt hann hvort hann ætlaði að vera með rauða plötuna á Ólafsfirði. Já. Og þá sagði hann ég er að fara að panta mér með leiði út af því keppni var á sunnudegi. Og sagði hann ég er að fara að vakna og fyrsta sem ég gera er að panta mér rauðu númer. Já, en ekki hvað. Þú var að sjá replayinu úr hvað, sport? Já. Nei. Elli. Svo krassi á Elli-eldingu, þetta hefur ekki verið þægilegt. Þetta er nákvæmlega sama stað og Guðbjörg dettur. Já. Það er hættulegt að fara þarna utan í battan og svo þá skýst hann innan í hann. Næsta. Þannig að ef við sjáum þarna að þarna er hinn helmingurinn af Pro að gera sig klára á ráslínuna. Þarna sjáum við Sigga Bjarna með rauðu plötuna. Ólaf Svirðingin, Sigurður Bjarnason. Já. Og það eru nú alveg stóru nöfn í þessum flokk sko, líka. Já. Þegar maður Pétur er síðan búinn að raða sér á ráslínu þá teljum við upp röðina á þeim. Þeir eru ennþá eitthvað að segja að leggja á milli borðana. Þetta verðist vera miserfitt Já. að skilja.
Púlsinn á mig fór upp í síðast híti, þetta var rosalegt. Sjá Bergsveinn standa svona vel og baráttan á milli Baldvins og Jonna og... Algjörlega, þetta var geggjað. Já, en nú skulum við sjá og þetta verður ekkert minna spennandi hít sko. Við erum alveg með Alex og Sigga Bjarna og Brad og alla þessa gæja. Gaman sem drónan fara aðeins aftur bak til að geta séð heildarmyndina á þessu. En við sjáum þarna alveg hægra megin að velja innstu línu. Það er Frímann Geir Ingólfsson sem er Ólafsvíkingurinn og svo er Bandaríkjabúinn Brad Tetró, Bárður Bratti kallaður á íslensku. Svo á hvíta lengsanum er Kristófer Danielsson. Svo er hann Alex Þór Einarsson sem er búinn að vera að keppa úti og æfa sig, búinn að taka 6 umferðir. Ætla að taka heilt tímabil úti, eða ekki? Já, hann tekur heilt tímabil úti, en hans við hlið er Ólafsvíkingurinn Sigurður Bjarnason, Mosfellsbúinn Guðbjartur Magnússon. Svo er Elvar Köttler heitir hann og svo er Einar Gunnlaugsson 217 og svo er líka ættir að rekja hjá honum Kolbeinn Þór Finnssoni til Ólafsvíkar. Já. En píputrunar komin hérna á stað, píputrunar að reyna að koma 700 gráður til að vera svo allra snegstur á stað. Og Einar Gunnlaugs með 2. Já. Það skemmir nú ekki fyrir. Getur gert það. Það er þín orð. En mín orð eru rétt. Ekki rétt. En það eru komin 15 sekúndur hjá Eyvindi Jóhannsinni. Alla tilfinningarnar í hæstu hjartsláttu komin í botn. Púlsinn að fara úr öllum völdum. 5 sekúndur. Og við erum farnir á stað. Hver er fyrstur inn í fyrstu beygju? Það er krass hérna. Það er Elvar Köttler sem fyrrpast hérna í startinu. Brad tekur hóluskotið. Elvar er kominn á fætur, Eyvindur rétti sleðan af, snúrun í á stað með Kölli. En það er engin annar en Kristófer Danielsson sem leiðir þetta. Brad Teitru öðru, Ólafsvíkar búarnir 2 þarna, Sigurður Bjarna og Frímann Geir á köttunum í 3. og 4. Sikksakka þarna þess og krussar en að finna okkur á glufið. Þeir fara saman hann í fyrstu beygjunni. Þetta er rosalegt. Brad komin upp í fyrsta sætið og Kristófer Danielsson eftir honum í öðru. Köttli hefur ákveðið að fara út úr braut hættu. Það er eitthvað skemmt orðið á stýri. Það er allt hengbogi hjá drengnum. Það verður redda fyrir næsta hít. Já, Kristinn Kjartansson er ekki að keppa, hann er að skrúa. Það er nóg að gera hjá honum. En það er engin annar en Brad Teitru konið fyrsta og Alex er svaðalegt stökk. Vá, þetta var fallega gert hjá honum. Þetta var geggjað, komin upp í annað sætið. Nýtt í brautina þarna og skaut sér og ská fram úr Ólafsvíkingnum. Vippaði sér fram úr honum. En þá er það bara Brad sem hann þarf að kljást við. Já, þarna er Bandaríkjunum mútið Bandaríkjunum. Já. Og hvað gerir Alex? Hann eyðir engum tíma í þetta og drífur sig fram úr þrefalt. Hann endi ekki að borða snjói lengur. Nei, hann ætlar ekkert að eyða neina tíma í þetta og ákveða að drífa sig fram úr. Algjörlega, þetta var geggjað hjá honum. Og hann er bara komin í fyrsta sæti og hann er bara að stinga af. Hann er komin með smá forskot þarna strax. Já. En flott að sjá hvað Frímann er grimmur. Hann sýndi ekki svo grimmt á Akureyri. Hann var slappur á Akureyri með einhverja komur. Já. Fekk lánaður hjá Ella. Já, fekk hittamann lánaðan í Ella Köttler og meldist með nokkur komur á Akureyri. En sjá hvað Alex er að nota alla brautir. Já, Alex er mjög flottur. Og Frímann er bara að sýna hvernig hann var í fyrra. Já, en þarna er Siggi að komast fram fyrir hann Kristófer Daniels. Og þá er Kristófer Daniels kominn upp í það 3., 4. Alex er bara, hann er að stimpla sig út. Já, hann er að drífa sig. Hann sagði bara takk og bless. Hann er búinn að finna góða línu og hann er ekkert að breyta neina línu en að hringa þetta hring, kemur hann hlið yfir endamarkið og klúður á næstu beygju en komið sæmilega gott forskot þannig að það ætti ekki að skipta neinu máli. Tímatöku skjárnir okkur í einhverju keng. Já, en Frímann er í öðru. Já, ég hef ekki rétt hjá mér. Nei, hann er í 3. eftir Brad. 3.
Já, hann er í 3. seti. Brad er ennþá með Hann er að sækja, já, hann er að sækja á Brad. Það bara er að naga stuðum honum. Já. Og það verður gaman að sjá hvað Siggi Bjarnar mun gera. Frímann þarf að finna einhver leið. Hann er að elta Brad og mikið. Hann er alveg með hraða til að koma sér upp við hlið Brad. Já, algjörlega. Og það væri gaman að sjá bara einhverstað sem er slagur í brautinni núna. Það er þarna fyrir fram að Sigga Bjarnar og sem Frímann og Brad eru. Frímann hann er að reyna að finna glöfu fram hjá Brad. Já, þegar það kemur hérna niður göttuna sína, aðalgöttuna. Hann þarf að hósta í köttin aðeins inn í beigunum. Já. En þetta er flottur akstur á Frímanni. Já, hann er að tengja virkilega vel við þennan kött. Já. Já, hann er komin á nýjan kött. Fyrir fyrra. Já, sama árginn. Hann ætlaði að panta sér nýjan en svo voru ekki pantaði nýjar þannig að hann er komin á ægilega gott einbætti kett. Þetta er gamli þinn eða? Já, þetta er gamli minn. Hann er Frímann. Hann er alltaf, það er bara svona svipabíl ennþá í Brad. Já, en þegar þeir eru þarna aðeins að berjast þá er Alex að leggja af staðið sinn síðasta hring. Já. Og það verður gaman að sjá aðeins hvað næra hvað bílið er orðið. Já. Hann kemur þetta niður, Alex kemur þetta niður á aðalgötuna. Og þá er hann, ef hann nær þessu alveg, þá er hann að fara að ná að vinna fyrsta hítið sitt. Hann keyrir bara rólega yfir þetta til þess að þetta ekkert, búinn að vinna þetta. Bara byrjar að hægja á sér Því líkur akstur hjá Alex, búinn að vinna þetta hít. 2 hít búinn í Pro, 2 Polaris er búinn að vinna. Já. Þetta kemur beint frá Polaris manninum, Einari Sigurðsssyni. Hann vinnur með 9,2 sekúndum á Brad, svo er Frímann í því 3. Sigurður Bjarnason í því 4. Kristoffer Danielsson í því 5. og svo koma þeir hérna í smá baráttu Guðbjartur og Kolbeinn yfir endamarkið og svo kemur Einar Gunnlaugsson hérna flottur í mark á 2 pípum. Pípukongurinn Einar Gunnlaugsson. Þannig að en þvílíkur akstur hjá Alex. Það væri nú gaman að sjá þetta stökk hjá honum inn í beyguna áðan. Aftur eða náðu því á replayið hann tók fram úr. En þvílíkt hít hjá honum. En þetta var þvílíkur aksturinn á Alex og hann var að sýna það núna að hann er búinn að vera að æfa sig mikið að keyra í Bandaríkjunum. Búinn að keyra svolítið marga klukktíma þar. En núna held ég að sé komin einhver stutt pása. En við ætlum að horfa á nokkur replayina fyrir pásuna. Þannig er startið. Já, Kölli húkkar skíðinu í hvað Einar, sýnist mér. Væri þetta að sjá þetta aftur eða? Já, nei, hann húkkar skíðinu og fer bara hauslappir hann í nokkra hringi. Þetta hefur ekki verið gott. En Kölli er grjótharður að hann mun pottet mæta næsta hít með nýtt stýri. Þvílíkt veður hérna á Ólafseyri á Heli er snjókrossinu. Glampandi sól og lítill sem engin vindur. En núna er þeir að fara að tróða brautina og gera klárt fyrir 120 kubikasleðana fyrir barnaflokkana. Þannig við ætlum að taka okkur örstutta pásu og stökka á klósetu og svona. Sjáumst þetta smá.
Ég heiti Bergsveinn Ingvar Freybjörnsson, keppi í próflokki í snowcross. Ég er 930, kem frá Grenivík og vinn hjá Nesbræðrum. Ég er númer 6 og keppi á Lynx 2025 RS. Ég er sponsor af Skógaböð Racing, Nesbræðrum, ABN, Silkot Ísland, Efson. Ég er að fara af stað í 4. tímabili mitt núna og keppti síðast 2022 sem ég varð Íslandsmeistari í ProLight flokk. Ég hef verið alveg hugfanginn af sleðum frá því ég var bara pínulítill pjakkur og hef alltaf verið mikið í kringum sleða. Og Jón, stóri bróðir minn, hann keppti í snowcrossi hérna 2007 og 2008 kringum tímabilið sem þetta hætti og var þá farinn að fara á keppnir og hugsaði alltaf að mig langaði til að keppa. Eins og þegar það klikkaði þá var ekkert keppt og við keyrðum bara á fjöllum. Þangað til 2016 þegar við heldum fyrstu keppnina á vegum Team 23. Það skemmtilegasta við að keppa er semst að lesa brautir og finna góða línur í gegnum erfiða kafla og ýta öðrum í að reysa og svoleiðis, verja línur og annað. Erfiðast er náttúrulega bara líkamlegt þol og höggin sem maður þarf að láta dynja á sér. Það tekur svolítið toll úr keppnisdeginu og það var gott að vera í góða formi. Markmiðin fyrir þetta tímabil er að skila góðum úrslitum, bæta aksturinn minn í brautinni og koma heill heim. Kom þú og sjáðu snowcross. Ég heiti Harpa Kristín Guðnadóttir. Ég er að verða 14 ára og ég keppi í unglinga-kvennaflokki. Ég er frá Akureyri og er í Giljaskóla. Ég er númer 227 og ég keppi á Skítu 2018. Helstu styrktaraðir mínir eru CBD Reykjavík, Skógaböðin og mamma og pabbi. Mér langaði að keppa út af því að bróðir minn keppir og ég prófa á stelpukvöldi og mér finnst það mjög gaman. Það skemmtilegasta við þetta er að það fara hratt og stökkva og erfiðasta er að þetta er mjög stressandi. Markmiðið fyrir þetta tímabil er að hafa gaman og gera mitt besta og reyna að vinna. Kom þú og horfðu okkur stelpurnar keyra snowcross. Ég heiti Lilja Jakobsdóttir og er 13 ára og keppi í unglingaflokki kvenna. Ég er frá Svalbarðseyri og er í Valsarskóla. Keppnisnúmer mitt er 241 og ég keppi á Arctic-Cat 2018. Helstu styrktaraðilar mínir eru Heiðgubygg, Mótul, Kjarnafæði og mamma og pabbi. Ég fór að keppa af því ég fór á sleðakvöld hjá Villi Dagný í fyrra og mér fannst það gaman. Það erfiðasta við að keppa á sleða er hvað er stressandi og það skemmtilegasta er að stökkva. Komdu og horfðu okkur stelpunar keyra snjókross. Ég heiti Margrét Daðan Þórsdóttir, ég keppi í kvennaflokki í snjókrossi, ég er 18 ára og ég er frá Eyjafirðinum. Ég er í verkmenntaskólanum á Akureyri í vélstjórn og vinn síðan sem vélamaður. Keppnisnúmer mitt er 215, ég keyri Arctic-Cat 600 2017 árgerðir. Ég keppti fyrstu keppnina á Akureyri í fyrra. Það gekk með smá brasi, síðan keppti ég á Egilsstöðum og lenti í öðru sæti. Mamma var að keyra sleða þegar hún var yngri og síðan horfði ég á Akureyrar-keppnina á vellinum og þá vissi ég að mér langaði að fara í snowcrossi og byrja að keppa. Það skemmtilegasta við að fá að keppa er klárlega að keyra sleðan og bara adrenalínið sem fylgir því. Það erfiðasta er klárlega bara að hafa þoli til að keyra og síðan bara að halda sér á sleðanum, bara gripið. Markmiðið mitt er að halda mér á sleðanum þennan vetur og ekki meiða mig alvarlega. Kom þú að horfa á okkur stelpurnar í snowcrossinu. Ég heiti Sigurður Bjarnason, ég er 16 ára gamall og ég keppi í próflokki í snowcrossi. Ég er upprunninn á Ólafseyri og bý á Akureyri. Núna er ég í Vaffuma að læra vélstjórann og
annars er bara að vinna á AFA í sumar. Ég keppi númer 173 og er á Arctic 600 2022. Ég er búinn að keppa í 2 ár og er á 3. ári núna og var Íslandsmeistari í úlingaflokk og svo sportflokk í fyrra. Upprunalina var þetta bara, það var bara svona snjósleðari á í ættinni og ég byrjaði bara á barnasleðanum og svo fór þetta bara hægt og rólega upp. Svo kom bara að horfa á snowcross og á Team 23 strákarna og leit upp til þeirra, þannig að þá kom svona neistinn fyrir þetta allt. Ég fór aðalega að keppa út af ég ofn að vera í motocrossinu og mér fannst svo gaman eitthvað við að vera á startlínunni bara og svo fannst mér þetta bara svo geggjað sport, sko. Svona akstursíþróttar og já, ég held að það var bara, og bara fjölskyldan líka, sko, bara öll í sportinu og já, ég held að það er bara vakið aðalega athyglinna mína á þessu sporti. Styrktaraðilarnir mínir fyrir þetta tímabil eru Helier, Hlíð heilsurækt, Happy Hydrate, Ammo Afi, D75, BB Byggingar, Borgarlab, Skóabúðin, Ibanera, Motul, N1, Ölgerðin, B. Jensen, Skildagerinn og Ingo Óskarsson. Mér finnst skemmtilegast að vera línu og bara spennan sem er í kringum þetta, svona adrenalínið og já, og bara þegar manni gengur vel, sko, bara hamingjan í kringum þetta og félagskapurinn aðalega líka. Já, þetta er erfitt, sko. Mér finnst þetta náttúrulega tekur líkamlega á, sko, og stressið náttúrulega andlega. En þetta er alltaf þess virði, sko. Markmiðið mitt fyrir þetta tímabil, það er náttúrulega bara Íslandsmeistarinn, sko. Eins og undanfarin ár. Það ætla maður ekki að stefna á það. Kom þú og horfa á snowcross. Allt gott.
Já, þá erum við mættir aftur. Nema Brynjar Gauti 7. með mér núna. Það sem að Einar er með Gutta sinn í keppninni. Já, komin og sælublesuð. Sæll og massaður. Massaður, flottu dagur í dag, maður. Já, þetta er alveg geggjað, sko. Búið að þvílík læti í flokkunum. Já, þetta er búið að vera æsi spennandi. Hvað er búið að vera uppáhaldsmomentið þetta sem hafið degi? Það eru svo mörg, maður. Ég veit það ekki. Mér fannst náttúrulega stökkið það Alex inn í beigjun á þann alveg sturla, sko. Já, mér tókst ekki að sýna ykkur það í replayinu, en það er til mjög flott bæði úr dróna og einni myndavél þegar hann stekkur hann fram úr og upp endapallinn. Mjög flott, sko. Og það er einmitt eins og hann leggur hann bara hliðina eins og sjóbretti bara og sundar hann fram úr. Þetta er alveg geggjað, sko. Hrikalega flott. Hann lærði þetta í reppnum. Já, þetta er reppatrykk. Já, það segja þér. En hvað er að fara að gera núna? Er þetta ekki 120 kubika flokkur sem við hefum hérna á stað bara í þessu tölu orðum? Jú, þeir eru að fara að koma sér á ráslínu. Þetta sé maður nú nokkra kempur. Ármann er hérna með Gabriel, hérna Gutta sinn, á bláum Yamaha, mertur 162. Það er svo dekal merkið hans. Svo er hérna Úlfar Baldvin, sonur hans Kjartans á svörtum Polaris. Erum við með einhver númer yfir einhverja fleiri kúpa hérna? Hvernig er það? Já, þú ert með það. Það er einhver starf hérna, já. Hérna er Caritas á Articat, appelsínum gulum. Erum við ekki að fara með rétt hvað er það? Jú, 120. Daði Þór Magnússon, hann er á grænum Articat. Sennilega já, það eru bara 2 Articat græn sem kom til greina hana. Gunnar Sig, hann er semst á Gunnar Sig er á vinstri græna Articatinum. Og þeir eru eru lagðar af stað og það er hver er þetta? Gabriel. Sýnist það. Og það er Adrian ætlaði að segja. Adrian, já. Sonur Ármanns. Já, þetta er náttúrulega með hanakamp á sjálfsögðu. Já, eins og Ármann hefur alltaf verið með. Hann er á Yamaha Apex. Já. Sýnist mér. Þetta er svaðalur jammi. Nú er gott að skipta myndavél. Þarna kemur hann náttúrulega glæsilegt. Þeir sátu svolítið eftir í startinu þarna þeir sem voru með ballesti aftan á. Já. Voru með þyngingaklossa þarna nokkrir. Já, hann munar líka svolítið miklu hérna. Já, herru, þetta er náttúrulega brekkan hérna upp fyrir þessa sleðar náttúrulega eins og fara upp á kellingu hérna. Þetta er alveg svolítið bratt fyrir þessa litlu sleða, sko. Það er náttúrulega engin ofur belti á þessu, sko. Þarna var Úlfar Baldvin. Þarna er Maruno. Og Maruno? Já, hann heitir Maruno Kristófersson. Já. Sonur Kristófer Finnsson. Já. Hann, þarna var þetta ekki sliðinn Ástrósar. Ég er mestar áhyggjur af pappanum hann að hlaupandi þarna, hann var eitthvað. Hann er bara búinn að stinga af. Já. Nenni þessu hangsi ekki. Nei, Adrian, hann er bara flottur. Hann er farinn. Flotti sleðar. Já, þetta er orðið svakalega flott í dag. Er þetta 120 eða 200? Þessi er 200. Hann er aðeins kraftmeirinn hinnir. Það er nú það að hann er að deila sleðanum með bróður sinni. Það er þetta smá djánis þarna í úpsakaflanum. Nei, heyrðu, hann er svona sléttfastur hennu. Já, hann er búinn að jarðsetja sig. Það er bara hryggur, bara kartöflugarður í stöppandinu. Mér sýndist þetta að vera Ástrós. Dóttir Kristins, Kjartanssonar. Nú? Mér sýndist það. Þetta sé sliðin þeirra allavega. Og erum við með stelpu og stráka núna í þessu flokki? Já, allan á samkvæmt blaðinu hérna. Ástrós Vala, það er hárið rétt hjá mér. Hvað er þetta gamli krakkar? Sko, ég er ekki yngstu gúbbarnir þarna. Þarna kemur hann 2-3 ára. Í sjáðu þarna smá. En það var sigurvegarinn kominn yfir pallinn, endapallinn. Já, það er Adrian Máni. Sigurvegarinn hérna í þessum flokki. Ég heldur reyndar að fái allir verðlaun, eða öll fá verðlaun. Já. Heyrðu, hann var næstu búinn að velta þarna sleðan. Heyrðu, sjáðu.
Þetta er svona þessi Ameríku hérna í hillklæminu. Þetta er náttúrulega ekki smá fjöll á þessu litlu sleðum. Nei, þetta er líka svo, þetta er lítil belti og hálf máttlust, þannig að allar þessar brekkur eru svaðalega erfið að fyrir á. Já. En núna eru að fara í 200 sleðana. Þeir fara upp brekkurnar, það er miklu auðveldara fyrir þá. Já. Þeir eru nefnilega, þú veist, þeir ná 50-60 km hraða sko. Svona fart á þeim. Já, eins og maður sá nú hérna á Akureyri að þeir eru alveg að stökkva og láta það af það sko. Já, það er bara þannig sko. Ja, þetta eru geggjuð tæki og líka bara fyrir þess að litlu krakka geta keyrt hérna, þetta er algjör snild. Geggjuð tæki og ódýrið það ekki? Nei. Það eftir hvað kallar ódýrt. Nei, það er standprjón. Það er standprjón. Já, Arnór Eyr. Arnór Eyr, já. Hann er gærilega búinn að keyra þennan sleða eitthvað. Já, hann er kæðisinn Guðbjörgar sem var að keppa í kvennaflokknum. Já. Herðu, já. Það er Úlfabaldinn keyrði á systir sína. Já, smá rekstur hérna á. Nei, herðu, það er bara ekkert slegið af hérna. Ég nenni ekki að keyra hérna hægt eitthvað. Hann er svolítið líka pappa sinum sem er Kjartan Hjaltarsson. Þetta er illa flott. Já, það er alveg þannig. En það er alveg hægt að, það er fyndið með þessa sleða eins og 120 og 200. Það er alveg hægt að mögg-tjúna þetta. Nú? Já. Það sjást til dæmis hérna hjá, hver var það? Það er 200 núna, stelpur og strákar. Já. Freyþór, Já, sonur hans Baldvins. Já. Hann er komið gullstangir undir sinn sko. Ölhins? Yes. Jæja. Þannig að það er alveg hægt að slaka 100 sköllum í þetta eins og öllu hitt. Ríku menninir eins og Baldvin Gunnarsson, þeir slaka alveg 100 sköllum í þessa sleða sko. Það vantar ekkert. Jæja, nú eru allir að gera sig klára hérna á línu. Eða þau öll, það er að gera sig klár. Já. Ræserinn er komin á sinn stað og er að fara að ræsa þetta. Núna held ég að papparnir og mömmunnar séu vel stressaðar. Og það er grænt. Herru, núna þetta er alveg urrast á stað núna sko. Já. Já. Herru, það er alveg bara loftað alveg undir fyrsta staðar þarna. Sjá einhver númer á þessu fremstu. Þarna sjá allan að Gunnar, hann er í 3. sæti, sonur Einars. En ég sé að það er engin númer á Nei, þvílíkt stökk. Hjá fyrsta, keppandanum. Hvaða númer stendur á fyrsta? Það er 3 eitthvað, 34. Já, ætli það ekki bara. Sigurbjörg. Nei. Nei. Nei, 140. Já, ég veit ekki. Þú er búinn að segja alla tölur á Íslandi. Já, 370. En býðum við. Komaði hérna niður. Kaflan langa. Já. Sérðu eitthvað númer? Nei, sé ekkert númer. Ég sé að nú ljúbitum við. Þetta er 810. 670. Það hlýtur að vera, það er Róbert Máni. Nei. Ok. Foreldrar til standa hérna við hliðina á rútunni og benda á okkur og hlæja. Kannski er þetta þá hérna eitthvað annað númer. En sérðu svo baráttuna þarna niður. Þau eru alveg á siglingu sko. Það er dropp þarna fram af alveg. Já, þetta. Sigurbjörg Bjarna er númer 34 og er í öðru sæti, 3. sæti. Okkur voru að byrjast svo tilkynning. Þá vitum allan hvað Einar er. Við vitum ekki alveg hver Einar er. Já. Við vitum 87 er hann í öðru sæti. Nei, 671. Já, 671, það er Gunni, sonur Einars. Ok, við hérna sjáum við en ég veit ekki hvernig fyrsta sætið. Við sáum fyrsta setið en við sjáum ekki hvað það er. Þannig að hérna foreldrar hér á svæðinu, það eru vesti hérna sem það er að setja krakkan í og eftir. Svona til að kannski. Þannig sjá númerinn aðeins mitt. Býtu hana? 610 er fyrsta setið. Allan það númeri aftan á treyjunni. 600. Sérðu baráttuna? Hann er komið fram úr. Já, býtu við. Gunni. Nei, tekur inn í línuna.
og hefur það ekki. Já, byrju, jú, inn í línuna aftur. Heyrðu, þetta er svaðalegt reis. Já, þetta er... Já, þessi fremsti er komið sko alveg 3/4 hring á undan. Já, það er svaðalegt fartið það. En ég... Og er að taka hérna síðustu beyguna á hvað næst síðasta hring, eða? Já, það held ég. Það síðasti ringurinn er núna í gangi. Já. Þannig að það er reis hérna Já, þarna er það. Þetta var síðasta. upp á síðasta sætið. Það er ekki mikil ánægja hérna í öðru sætinu, sá ég. Nei. Við myndum nú kannski sjá númeri 89. Já, 89. Stendur á fyrsta sætinu. Já, á Melkorku. Var hún fyrst? Já, það var þarna, hún var fyrst flöggu. Það er svona í bleika, 61. Já, það er 0 aftæðið, 610. Já, við kannski reynum að hóta á hreint betur fyrir næsta hitt. Það stendur ekki 610 á blaðinu, það er svona kannski fann ég það ekki. Já, það geti verið. Gæti verið. En þarna var enda líka einhver sonur af Sármanns, sér að klára. Já, Gabriel. Það er Gabriel, það er eldri. Já. Já. Þetta er ekki alveg búið, það er ennþá einn í brautinni. Sko, klárar þetta glæsilega. Já, þetta var svaðalegt. Djúlega gaman að sjá þessa gúbba, það er keyra á litlu ferðinni. 641 var hérna síðastur. Smári stendur á sleðanum. Já, Valtýr. Smári. Valtýr Smári. Artigat, 641. Já, og þá fyrir við næst í hvað? Er það ekki kvennaflokkin? Það er kvennaflokkurinn. Það þarf nú sennilega ekki að vinna brautina mikið eftir þetta. Það var þetta smá hérna skarði í eyrað hérna á einu stappallinu. 610 er Bjarki Signar var ég að fá sendt hérna. Já. Grenivík. Ok. Það er ágætt að vera með einhverja heima í stofu sem að leiðrétta þessa vitleysu hérna. En það stendur semst til bóta þetta kerfi. Það eru komin vesti sem er planið að þegar skráningi fyrir fram á krökkunum að þeim sé úthlutað númer og þeim er smeygt í vesti sem er með því númeri framan og aftan á mjög stórt og... Já, sem er í raun einu á vitið. Já, Þannig að það er sjáist voða eitthvað. þægilegt. Það er voða þægilegt. Já. En svo er líka erfitt að sjá bara númerin aftan á þessu liði í útsetningunni. Já. Út af skermirinnum sem er hérna í stúdíónu. Já, það er svolítið svoleiðis. Þarna er flaggað í hálfa stöng sýnist mér. Já. Nei, þetta er nú reynda flaggað í fulla stöng. Þetta er langur þessi fáni. Þetta er skítu fáni. Já. Er þetta ekki heima hjá Árna Helga? Jú, heima hjá Helgarinni. Helgarinni, Árnarsinni. Yes, sonur Árna Helga. Já. Ég held að það sé, held ég sé ekki að segja rangt frá því, þessi gamla lögguhúsið. Yes. Það er bara akkurat þannig. Með fangakemslanum inni. Hvað sagði Dasgrau? Hvað er átt í næsta sér? Það eru úlingaflokkur, kvenna, og hann á að byrja samkvæmt þessu 14:20. Í Helier snjókrossinu? Já. Og það er þá eftir 10 mínútur. Eða 8 mínútur. Já, það er eftir 8 mínútur. Þannig að þetta er alltaf dagskrá maður. Já. Skot gengur. Ætli Guðbjörg mætti í síðastæti? Já, ég hef enga trú á öðru sko. Nei. Hún er alveg grjóthörð sko. Já, það ekki? Jú, það vantar ekkert upp á það sko. Nei. Þannig að ég held hún komi alveg, ég held að það sé alveg bókamál. Það þarf vist ekki að berja kjarkin í hana eins og Arnór. Nei, nei. Segir sagan. Heldur þetta sé öfugt hana? Ég veit það ekki. Það er svona. En við, nú er drónin eitthvað að sína okkur hérna. Þetta er eitthvað... Sleginn á skírnis. Sleginn á skírnis, já. Hann er kannski bara enga erindi að gera þetta á drónunum. Hann er að sína hvað þetta er flott breytt papir og kærun. Já. Þú ert semst með
þakpappa fyrirtæki, svona, svo það er komið fram, svo sé eitthvað samhengi í þessu Já. þakpappa gríni hérna. Já, En þær eru komnar á stað í upphitun eða svona formation lap eins og það heitir í útlöndum. já, uppbyrðunarhring, skoðunarhring. Já, þannig að Sjá hvort sé einhverja grafningar eða eitthvað. En hún á að vera bara vel teppalega brautin núna, út af því að hún var öll tróðin áðan fyrir krakkana. og kannski þannig að líka bara að fólk skilji af hverju verið að fara þennan hring, þá breytist átt brautin þegar það verið að fara með tróðarinn í hana og svo framvegis, og líka fyrir tímatökubúnaðina Já. að tímatökuvörðurinn sjái sleðana kikka inn á Já. eða koma inn í kerfið. Þannig að sendarnir séu virkir í rauninni. Þannig að núna eru þær að keyra brautina og skoða línurnar, hvað er best að keyra. Þannig að þær séu ekki óvanar í að keyra þennan, eða sérst, þannig eru það kannski ekki, en það er kannski einhver smá breyting einhvers staðar sem að Já, þær þurfa að vita af. Úps, þannig að keyra þann aftan. það geta nefnilega verið hellingsbreytingar í brautinni á milli híta og hún breytist bara mjög hratt með þessa brautina meðan þú ert að keyra í henni. Já. Þannig að, já, þegar þú ert góður að keyra snjósleða og ert mjög hraður, þá ertu líka hraður að lesa í þessar aðstæður. Já. Nú varst þú að keppa eftir löngu síðan, kepptir ekki í fyrra, Jú, og hérna þessa modda sem þú vannst, hvaða varst að fá þér í morgunmat? bara ekki neitt sko. Nei, þú vannst aldrei kannski. Nei, Nei, þú vannst aldrei. Nei. það var ekkert mikið í því. Það var ekkert í því sko. Nei, það er, hvað fannst þér erfiðast við að keppa? Þú veist, bara hann hefur settir þetta aðeins inn í stofu og fólki. Sko það eru bara, þetta er náttúrulega svaðalegt, þetta er svaðalega erfitt. Þú ert með 240 kílóa sleða í höndunum og þú ert endalaust að lenda í einhverjum hólum og þetta er endalaust högg. Upp í hendurnar, upp í lappirnar, svo er þetta 250 hestafla snjósleða sem þú ert að halda þér á, þannig að það er bara bókstaflega allt erfitt við þetta. Já. Það er bara auðveldasta við þetta er að sitja og gera þig kláran áður en þú mætir næsta hít sko. Það er einu auðvitað við þetta. Og hendurnar eru þær, verður ekki ægilegt álag á höndunum eins og bara skinnið og... Jú, menn fá oft siggi, svona, já, Blöðrur. Innan hendurnar og svona. Og margir fá armpump. Armpump? Já. Stífna upp hendurnar. Já. Og þá verður alveg erfitt að halda sér á sko. Já. Og fyrst þegar maður er að keyra bara, eins og ég, bara fyrst eftir veturinn kannski og taka fyrsta æfingarnar, þá bara var erfitt að gefa í sko. Já, það er bara þannig. Já. Að lærin? Ég persónulega var aldrei eitthvað voðalega þreyttur í lærunum sko. Nei. En margir verða það sko. Já. En hendurnar aðalega hjá mér sko. Og hvernig er eins og með viðhald á þessum tækjum á milli, er þetta ekki endalaust spilað? Það er voðalega misjátt sko. Náttúrulega bara ef þú ert duglegur að herða upp á boltónum í þessu og svoleiðis, þetta náttúrulega víbrar endalaust, þannig að þetta er endalaust að losna. Ef þú ert duglegur að halda þessu við bara með því að herða upp á búkkanum og öllu, þá náttúrulega bilir þetta minna. En þú getur lent í að það bara bili mjög reglulega eitthvað hjá þér og svo bara kannski ekki neitt í nokkra keppni sko. Undirbúningur er mikið atriði. Já, mjög mikið að stilla þetta dót af og halda þessu við sko. Herðu, nú er alltaf ég að skilja það eftir hérna í stúdíónu og fara fram í myndstjórn, ef við getum kallað það. Já. Og hérna sjá hvernig þetta fer hjá stelpunum. Já, gerum það. Þakka þér fyrir, Brynjar minn. Núna er komið að seinna híti hjá úlingum kvenna í Heljar snjókrossinu. Og þær eru að gera sig klárar á ráslínu. Fimmtán sekúndur, 5 sekúndur. Og það er Bobby sem tekur fyrsta startið. Tekur það bara örugglega. Virkilega flott start hjá henni. Já, þetta var mjög öruggt og flott hjá henni og hún er bara að stinga af. Ætli þetta sé ekki þriðja startinnar í dag? Jú, ég held það. Tekur hóluskotið hérna nokkuð örugglega í allan dag. Já, hún sagði það líka eftir, hún klúðraði fyrsta startinu á Akureyri alveg allsvaðalega. Já.
og hún sagði að það var bara að byrja að venjast ljósunum og svona. Já, hún er vön ljósunum en þarna ertu að gefa í með höndin en ekki löpunum sem er rallíinu sem hún er vön. Já. Þannig að þetta er svolítið öðruvísi viðburður sem hún þarf að vera snögg á. En annars sjáum við að Lilja, hún er bara enn og aftur með lélegt start og er aftast og þarf að vinna sig upp núna eða allir orkunni að ná sér upp í sæti. Það er svaðalega erfitt að, þú veist, enda svona aftarlega og eyða öllu hítinu í það að þurfa að vinna þetta upp. Eyða alltaf allir orkunni að vinna sig upp. Það er ekki gaman. Nei, og bara mjög erfitt að þurfa að vinna þetta allt saman upp. Bara út af starti, eins og þú segir. En hún hlýtur að fara að æfa sig í störtunum og þá kemur þetta allt. En Bobby er ennþá í fyrsta sæti. Með nokkuð gott forskot. Já. Þetta er síðasta hít dagsins hjá þeim. Já, hjá stelpunum í úlingaflokknum. En hún er alveg, þetta er alveg þvílíkt flott hjá Bobby og þú veist vera, þú veist, bara frá því í fyrsta hítinu. Já, Bobby, þetta er Bergrún, dóttir Lexa. Hún er alltaf, Lexa kallar hann alltaf Bobby. Það er þessi hérna á linksanum sem er í fyrsta sæti. Með nokkuð þægilegt forskot á Gyðu. Já. Dóttir Baldvins Gunnars. Fyrpast aðeins að deyra á sleðanum í lendingunni. Hún lendir með mjöðmuna í snúrunni. Það er að kippa honum í gang núna og hendir þessu frá sér þessu þægilega öðru sæti. Sleðin er komin í gang en hún er fljót af stað. En það kostaði að hún datt niður 2 sæti. Nær að loka á hörpu. Já. En Lilja virðist að vera að koma fram úr. Hún er ekki sátt með þetta. Nei, því get ég lofað ykkur. Alls ekki. Ætli hún detti það að fara að reiðkeyra núna til að ná allavega upp í 3. sæti. Og svo Baldvin Gunnarsson hérna við ráslínu að taka alla líkamshreyfingar sem hægt var að taka. Hann var ekki glað með þetta. Reif á sér öll hárin sem eftir eru. Það voru bara bringuhár. En Bobby, Gyða og Lilja eru þarna í hörku baráttu. Já. Gyða er ekkert að hleypinni frá sér og ætla bara að reyna að ná sætinu sínu aftur. Já, Lilja þarf að fara að gefa aðeins í núna og hún ætlar að ná að halda þessu sæti og sérstaklega hún ætlar að fara að reyna að vinna sig upp í annað sæti. Já, en eins og staðan er núna þá er Lilja held ég með sigur dagsins með hvernig hún er núna. Bobby var hring á eftir í byrjun og Ingibjörg datt út og Lilja vann það hít og Lilja vann svo annað híti líka. Já. En ég veit að hún vill vinna þetta líka. Já. Þannig að núna er hún... Henni langar að vinna þetta með fullu húsi stiga. Það væri skemmtilegt. Er ég að fara með vitlaust mál eða? Það getur verið. Það jafnar sig. En það er allir orðið netsambandlausir í rútunni, við höfum ekki allar upplýsingar. Nei. En engar upplýsingar. Bobby er nú komið með gott forskot og siglir sig heim hérna í fyrsta sæti. Það er hörð barátta upp á Lilja og Ingibjörg eru að berjast hart þarna. Já. Síðasti kaflinn, síðasta beygjan, síðasti hringur, síðasta hít. Og Lilja hleypir hérna bara í innri beygjuna. Kemur heim þarna í 3. sæti. Og Gyða kemur í 4. og Harpa í því 5. Algjörlega. Virkilega flott hjá þessum stelpum. Já. Í heli er snjókursinu hérna á Ólafsfirði. Og þá er það úlingarnir sem eru að fara í sinn uppbyttarhring, síðasta uppbyttarhring dagsins. Og það er spurning hvað þetta fer hjá þeim. Já, þetta verður mjög spennandi að sjá hvernig þetta hvernig úrslitin verða. Þetta er hérna þetta er pínu opið út, það er Finnur vann fyrri og hérna Tómas þjóðstartaði í fyrstu umferðinni og vann svo seinni aðra umferðina og hvernig þriðja umferðin verður. Já. Það verður virkilega áhugavert að sjá. En það munum við
við munum þurfa að bíða og sjá hérna. Algjörlega. Og þetta verður gaman að sjá hvernig síðasta hítið fer hjá þeim. Núna það vantar allt net hérna, þannig að við erum eitthvað að reyna að finna út hvernig þessi síðustu úrslit voru. En núna að fara að stilla sér upp á ráslínu. Guð hjálpi þér. Takk fyrir. Búnir að fara upphituarhringinn og skoða brautina, sjá bestu línunar. Þá er bara að stilla sig upp og bíða eftir merkinu frá Eyvind. 15 sekúnda merkinu. Þvílíkt veður hérna á Ólafsfirði. Já, þetta Tengdó vilja meina að það segja alltaf svona veður á Ólafsfirði og ég nú helviti oft hérna, þetta nú ekki kannski alltaf svona. Nei, en þetta þarf bara að vera svona á réttu dögunum, sko. Já, þetta þarf bara að hitta á réttu dagana. Það einu skipti máli. Og hérna, það var nú ekki betur en það að þau fóru nú sjálf bara til tennis, sko, hann ekki kannski alveg markaðu. Nei, en kannski kemur gott við bara þegar þeir eru á tenni. Já, en þetta búið að alveg rætast upp í alveg glæsilegan dag hérna hjá okkur. Það búið mikil samkeppni og mikil barátta í öllum umferðunum. Heli snjókursun á Ólafsfirði. Já. Og Árni Helga og Smárin EHF voru unnu saman í að moka í þessa flottu braut. Þeir eru búin að fá eitthvað af öllu. Já, og svo erum við líka með. Við erum með tabletop, við erum með rytmakabla, við erum með 2x, við erum með flotta palla, hóla í beygjum. Þetta einhvern veginn bara svo geðveikt. Já. Gaman að horfa á þetta. Það hægt að taka fram úr mörgum stöðum og það hægt að lesa línur vel og illa og við erum búin að sjá það bæði þannig að það alveg svoleiðis. En hérna á ráslínunni frá okkar hægri Kristófer, svo kemur Tómas, Gylfi komin í brynjuna, Gummi þarna, Finnur Snær, Daniel Orri, Mikael Ingi Ólafsfirðingurinn og Hergill hérna á pólanum nr. 19, fyrsta keppnin hans og gætum alveg búist við að sjá hann í næstu keppni. Ég vona það. Hann búinn að standa sig gríðarlega vel, flottur akstur hjá honum. Já, hann bara geggjað að hafa komið og mætt og prófað. Já, og bara með við fyrstu keppni og fyrsta skipti í braut og hann var búinn að standa sig bara gríðarlega vel og pappa hans hérna, sýnst mér að gríðarlega stoltur á hann hérna. En píputurinn komin í gang. Tómas ætlar að reyna að labba í burtu hérna sem sigurvegari dagsins. Eins og allir hinnir. En Finnur getur stoppað hann. Já. Og það eru 15 sekúndur konur upp. Er þetta löngljós, stuttljós? Ég held að stutt. Við höfum aldrei átt rétt fyrir okkur í dag. Nei. Og þetta var löngljós. Já. Og Mikael klemdur hann aftar og fyrstur út í fyrstu beygju Greinvíkingurinn Tómas Rapp. Já. Fyrir tím BRP Mob á skítu linksanum sínum. Hann komið með hann skítu sleða með links plösta framann. Já. Og af hverju ætli menn að vera að gera þetta? Það ekki gott að vita. Er það lúkið? Það lúk og plöstin öðruvísi á linksanum. Aðeins sterkari held ég og hérna kostar kannski ekki jafn mikið. Hann kemur mjög vel út hjá honum. En það Tómasinn fyrsta. Gylfi að svara fyrir sig eftir að hafa hendur frá sér öðru hítinu. Já. Og eftir honum mikil barátta, Kristófer og Daniel og Finnur niður í því 5. Þetta mjög þéttur hópur núna. Já, þetta virkilega þéttur og ef Daniel ætlar að eiga einhvern sens á fyrsta þrepi í dag þá þarf hann heldur betur að spýta í. Já. Hann þarf að ná fram úr minnst kosti 2 held ég. En það væri virkilega gaman að sjá hann
spýti og ef hann sér einhverja glufur sem hinni sjá ekki og ef maður sér hérna í gegnum fyrir Röfn 23 S-ið að Daniel er að prófa aðra línur og Kristófer loka bara beint fyrir hann inn í S-ið. Já, flottu varnarastur á Kristófer. Virkilega vel gert hjá honum. Og bara búið að vera flottur akstur á Kristófer í dag. Virkilega flottur og bara þeir eru bara úlingarnir og þeir eru bara að læra með hverju keppni sem fara í hvernig þeir eiga að ráðast á hverja keppni og hverja braut fyrir sig. Já, og bara munurinn á þeim frá því í fyrra. Já. Bara svakalegur. Þannig að það er bara alveg svoleiðis. Sem sér þarna Gylfi er að gera kannski smá mistök og Kristófer er að ná að tengja brautinu vel saman. Hann finnst mér að vera að leggja annað kafla í hinn og ná góðu flæði. Já, hann er að sækja á. Hann er að sækja hægt og bítandi og Gylfi, það er 1,3 ára milli Gylfa og Kristófers. Já. Hann eldi Kristófer hann inn í ytri beyguna. Já, hann er að fara frá hægra meina kafla, hann múið stökkva einir vinstri til að taka innir beyguna og reyna að finna einhverja sléttar línur til að þreyta sig minna. Já. Gylfi getur ennþá keyrt sína keppni, hann þarf ekkert endilega að vera að loka á hann, það er pínu í hann og Kristófer er ekkert hann er að sækja hægt og rólega á hann er ekki að sækja hratt á hann getur keyrt meira sína keppni, Gylfi. Já, það er alveg svoleiðis sko. En Gylfi, hann keyrir þetta fínt þegar hann nær fínu starti sko. Mjög flott og maður sér að Kristófer er þarna, hann er byrjað að taka aðra línu fyrir þennan kafla, hann taka innri, að reyna að skipta þessu upp. Já, Kristófer er líka á mótorhjólum og hann svona ætti að hafa smá reynslu að velja línur. Já. Þetta bara kemur allt hægt og rólega. Já, þú þekkir hann svolítið frá úr mótorsportinu, mótorcrossinu líka. Hann hefur verið með mér á sumrunni að hjóla og hérna það er líka bæting alveg rosalega þar bara með æfingunni. Já. Og þarna sjáum við ekki mikið í mynd en þarna er Hergill og Finnur að berjast. Finnur hefur ekki alveg náð að ná draumastartinu í síðasta. Nei. En það er spurning hvort hann ná að sækja eitthvað á þá. Já, það er En það kemur í ljós. Þannig að Kristófer er bara að keyra þetta rosalega flott í öðru setinu. Mjög flott. Það er verið að laga þarna kantinn eitthvað. Í þriðja setinu fyrirgefðu. Gylfi, hann þarf að ná að halda þetta út. Hann er búinn að setja smá bil á Kristófer. Já. Og Tómas er alls ekkert að stinga af sko. Nei, alls ekki. En hann er að halda bara saman bíli. Hann má alveg halda þessu tempó þegar hann er ekkert að tapa neitt en bílið bara helst bara það sama. Það er spurning hvort að Gylfi geti gert eitthvað í þessu. Hvort það geti sótt eitthvað núna á þessum síðasta hring sem það er að fara að keyra núna. Já. Og eins hvort að Tómas ná að halda þetta út. Hann má ekki gera henni mistök ef hann ætlar að ná að vinna þetta hít. Og hann þarf að vinna þetta hít. Já. Til þess að ná að sigra í dag. Þannig að það er alveg svoleiðis. Já, og þetta er bara virkilega flott sjá. Það er einn hringur eftir núna, þeir eru lagður af stað í síðasta hring í dag. Já. Og hann er nú bara að taka þetta nokkuð svona örugglega. Hann Tómas. Og svo er Gylfi í öðru sæti, svolítið þægilega. En þægilega segi ég, þá kemur Kristófer og En Tómas kemur yfir endamarkið og sigrar síðasta hít dagsins. Gylfi er í öðru, Kristófer Máni Gretarsson í því þriðja. Já. Og svo kemur Daniel Orri í því fjórða. En svo koma Hergill og Finnur þarna yfir endamarkið. Og svo er Mikael þarna á aðalgötunni að taka síðustu beygju dagsins. Ólafsvíkingurinn. Mikael Ingi að koma með endamarkið þarna, virkilega flott að sjá svona unga og flotta stráka að koma upp í þetta sport. Flottur akstur í þessum strákum í dag. En það er ekki alveg, við vitum ekki alveg hvernig niðurstaðan var þar sem Tómas klúraði svolítið fyrsta hítuna en þetta er lúkar síður stránglega hjá honum. Já. Ég var bara að sjá stíginn. Það er alveg svoleiðis. Þá má sjá það eftir. En hraðasti hringurinn hans og 33 ár, 2.35.
En núna erum við lagðir á stað í uppnárhring hjá annar umferð í Pro. Og þarna eru bestu menn landsins enn og aftur mættir, hvergi hættir. Þannig að það verður virkilega gaman að sjá Alex vann áðan nokkuð örugglega og það verður gaman að sjá einmitt hvort hann á að gera þetta aftur. En þetta væri að sjálfsögðu alls ekki hægt á þess að hafa styrktaraðana með okkur hérna. Og alltaf hægt að bæta í þessa styrktaraðila. Já, það er alltaf hægt að styrkja gott málefni. Já, og þetta er ekkert nema gott málefni. En þetta er sjálfsögðu Heli snjókrossið og útsendingin, hún er í boði Valmenn, EHF, ABN, Segway, AB Varulitir, Blikk og Tækni, Fuelcut, DMX, Æðibitar á ferð og flugi, Röp 23, Ingás, GS Frakt, Hvammur, Sirta, Carex, Ellingsen, Ísrefur, Motul, Verkfærasalan, Hesja og Bílasala Akureyrar. Já. Og enn og eftir að þakka bara Árna Helga og Smárin EHF fyrir að moka og keyra fleiri hlössum af snjó í þennan hring. Algjörlega, þetta er algjör snilld að geta haldið þetta snjókrossmót í þú veist, engum snjó, bókstaflega. Þannig að þetta er alveg geggjaður að geta gert þetta úr þessu snjó sem var til. Já, virkilega flott og einmitt þannig að sjáum við Amok galla hjá Kitta. Þetta er fæst í AB, það þurfa nú allir að eiga galla. Já, segðu þið. Það þurfa allir að eiga galla þóttu þú sért ekki svona keppa. Þetta eru... Man sér nú marga gamla Articat keppnisgalla hérna á línunni síðan í den. Já, þetta eru snilda gallar. Það er ógeðslega gott að vera í þessu. Þeir eru léttir, þunnir, samt hlýjur og blotnar ekki í gegn. Nei, hentar vel í þetta. Í allt saman. Það ekki? Jú, allt. Góðu vinnugalli og svona. Jú, heldur drengur. En þarna eru þeir strákarnir að stilla sér á rástinu og þarna þarf að skila góðu niðurstöðum. Beggi með góð úrslit áðan og Alex. Það þarf að koma með góð úrslit þetta til að koma sér nokkuð örugglega upp í A-finals. Já, það er alveg svoleiðis. Þannig að þú þurfur ekki að fara í gegnum B-finals og þá þarf að vinna hann til að eiga séns á að komast upp í A. Já, fyrstu 2 sætin úr B fara upp í A. Já, þannig að þú þarf bara að ná góðum úrslitum og þá þarf ekki að vera að keppa aftur og klára enn meir orku. Nei, það er mjög erfitt að fara beint úr B-final yfir í A. Já. Þú þarf alveg að vera með þokkalegt form í það. Heldur betur. En ef við sjáum drónan fara aðeins fjær okkur hérna, þá sjáum við að Baldvin Gunnarsson kýs að vera innst. Hans við hlið er Kitti á linksanum og þeir eru 3 linksarnir í röð. Já. Og senasti linksan er Bergsveinn Ingvar Friðbjörnsson. Sigurvegarar síðasta hiti Alex Þór Einarsson og svo kemur Köttler sem var keyrði niður. Já, búið að hnoða í sliðan. Hann er bara spurning hvort sem búið að hnoða í ella. Já, það brotnaði stýrisleggur og spindillinn bognaði og stýri bognaði. Já. En það er gott að hafa góða menn til að hjálpa sér. Já. Svo er Ólafsfjörðingur nr. 352, Frímann og Gabriel hans er hlið. Svo er Guðbjartur Moses búinn og Kolbeinn Þór Finnsson nr. 690 á endanum. Já. Píputurinn komnir í botn. Pípurnar að nálgast race hitta sem eru 700 gráður. Þá ertu sem allra snegstur á stað. Þeir eru með mælir í mælaborðinu sem segir pípuhittan. Þú voru að blikka allt rauðglóðandi þegar þetta er allt orðið race ready. En djúlir hann spennt það. Það eru 15 sekundur konum við 5 sekundur. Við erum lagður á stað í Pro Heat 2. Og það er Beggi aftur. Bergsveinn Ingar Friðbjörnsson með rosalegt start. Já, en það verður ekkert grín að halda þessu þar sem að Alex er alveg á eftir honum og Baldvin. Já, Baldvin er með innlínuna hérna fyrir næstu bauði niður með Tjarnaborginni. Áður en fara niður á aðalgötuna. Beggi tekur Baldvin tekur fyrsta sæti af Begga. Alex tekur þreffalt fram úr Bergsveini og aftur þreffalt. Þá eru augun heldur betur sett á Baldvin Þór Gunnarsson hjá Alexi, en hvað er Baldvin að gera? Lokar hann eitthvað á. Alex tekur flotta línu þannig í gegn. Hann er að sækja hratt á Baldvin Gunnars. Algjörlega. Hann hefur
með tengda fjölskyldunum sína hérna á Ólafsfirði, þannig að það er alltaf tengsleikur í fjörðin. Já. Þannig að það eru margir hérna til að styðja við Baldvin einnig líka. En Alex er rosalega hraður þegar Sjá hann gerir ekki Alex mistökin. teka hana, hvað tekur hann lágt, hvað gerir hann næsta? Það er vinstri beða næst, Alex er á frekkur, hvað gerist? Hann gerði mistök að detta á Akureyri með hann snerti afturendan á Baldvini hana. Já, og hann langar ekki að gera það aftur. Nei, hann ætlar að læra mistökunum og reyna bara að taka fram úr clean. Já. En þeir fara upp í gegnum Röp 23 S-ið, niður með Tjarnarborginni. Hvílíkur slagur upp á þetta fyrsta sæti. Og niður að aðalgötunni, Alex tekur innri Baldvin ytri. Og hvað það er gera þeir? spyrna niður aðalgötuna, þeir eru hlið við hlið, þetta er rosalegt. Alex er rosalega dræðið þetta í gegn. Og Alex Þór Einarsson er kominn upp í fyrsta sæti fram úr Baldvini Gunnarsinni. Þá er það bara að halda haus og passa sig að gera ekki mistök. Já, hann má ekki hendur svo frá sér og hún skoðin í fyrsta sæti. Hringurinn hans, Alexar, yfir endamarki á hann var 33.79. Á síðasta hringur, hraðasta hringur. Baldvin var 31.473. Alexu fundið einhverja rosalega línu hann í gegn. Já. Baldvin er að reyna að elta hann og sér það. Hann náði ekki alveg jafn mjúklega í gegnum þetta. Alex er með mjög góða línu í gegnum músakaflan. Virkilega flott lína hann í gegn. Það er bara eins og hann sé bara á töfrateppið hann í gegn. Já, og svo er það svipaður yfir efri kaflan, sko. Alex er að finna einhverja rosalega línur þetta á neðri kaflan. Já, upp í aðalgötuna. Þetta búin að vera að keppa mikið í svona úfsa brautum í Bandaríkjunum. Já. Þannig að það er greinlega að skila sér vel við það núna. Kann að bregðast við öllu sem hliðin ætlar að gera, en Bergsveinn Friðbjörnsson, hann er dottið niður í 4. sæti eftir þrusu start. Já. En hann er þarf á eftir Frímann Geir. Frímann Geir er komin upp í 3. sæti. Sjáum hann að Baldvin er aðeins að missa á lestinni hjá Alexi. Hann er komin í 3,4 bilið. Já, og það er gaman að sjá hvað Frímann gerir núna því hann er búinn að sýna að hann er alveg með hörku akstur, sko. Hörku akstur og hann sér alveg Baldvin hann rétt fyrir fram að sig. Já. Og hann þarf bara að nýta tíman. Það er 59 sekúndur eftir þessu híti áður en síðast hringurinn kemur út. Það er bara spurning hvað Frímann nær að gera. Hann er að setja saman í rosalega braut en það er keppni út allt. Það er gult flagg upp Röp 23 S-ið. Kolbeinn er eitthvað fattast flugið þarna upp. Já. En hann er nú kominn aftur á sliðan og sýnist bara að keyra í gegnum allt þarna. Dettur í hálkuna þarna greið kallinn. En það er hörku keppni þarna milli Kitta og Mosfells. Bæjarbúan Guðbjartur Magnússon. Og þarna á milli þeirra kemur Gabriel. Frímann endar inn í netinu eftir Kolbeinn. Missir þar hellingstíma og alveg brjálaður. Bergsveinn er kominn upp í 3. sætið. Þetta hefur verið eitthvað klúður þarna hjá Frímanni, við fáum kannski sjá það eftir. En Bergsveinn er þá eftir Baldvini en hann er þá með fest loft fyrir fram að sig og aftar sig. Frímann ætlar að reyna að bæta þetta upp. Já. En hann hefur nú ekki mikinn tíma þar sem Alex er núna að koma niður aðalgötuna og leiði sinn síðasta hring. Og þvílíkur akstur hjá Alex. Alex er bara, ef við horfum núna á myndalega á Alex og sérðu bara hvað þetta er mikið smúð hjá hann. Hann nær bara að tengja brautuna alveg frá endamark, alla kafla. Nær bara að keyra virkilega smúð í gegnum þetta. Já. Margir hafa haft það á stóri skoðun að Polaris henti ekki íslensku snjókúlsi og eitthvað svoleiðis, en það er ekkert alveg svoleiðis. Það er bara að setja rétt upp og þá gengur allt eins og smurt, sko. Algjörlega. Og þarna kemur Alex og hann tryggir sér fyrsta sæti í báðum riðlunum og kemur sér þó nokkuð örugglega inn í A-úrslitin. Baldvin í öðru sæti og Bergsveinn Friðbjörnsson og Frímann eru í keppni þarna niður aðalgötuna. Hvað gerir Frímann? Og Bergsveinn. Hver var undan? Tekur ekki Bergsveinn undan? Bergsveinn Friðbjörnsson vinnur með 0,11. Svaðalega flott hjá hann. Litlu úrslitin. Þetta viljum við sjá frá Frímann. Þetta er grimmt. Já, og hann var búinn að vera fastur í girðingunni hérna upp í S-beginni þar sem að Kolbeinn keyrði inn í hann og flækti sig og dró hana með sér. Já, virkilega flottur akstur úr Frímanni. Hann er grimmt. Það er bara síðast beigja skíði, klafa, olbúar út. Já, hann ætlaði bara að vera í öðru sæti. Já, hann
Hann vildi þetta. Já, það er alveg ótt að segja það. Þannig að vonandi sjáum við bara þess að grimt líka hjá honum eftir. Það verður gaman að sjá hvort hann nái í A-final, strákurinn. En hann er startið. Þrusu start hjá Bergsson aftur. Hann er rosalega snöggur í ljósunum og bremsa seint. Hann er að ná að tengja. Þetta er greinilega góðu dagur hjá honum. Sliðin, hann er að ná að tengja vel við sliðan líka. Já, mjög svo. Sjá ræsingur aftur í baldunni. Já, Begga. Hann er rétt undir baldunni og svo bremsa hann bara að setna og tökur beina. Virkilega flott og Alex hérna þetta eftir. Þetta er snjókross 2025, mér líka vel við þetta. Já, ég er sammála því og Beggi er bara búinn að vera með bara geggjuð stört í dag. Já. Og búinn að keyra bara rosalega vel. Virkilega yfirvegaður og bara gerir lítil mistök. Já, það má ekki glemma því að Beggi var ekkert með í fyrra. Nei. Þannig að allir hinnir voru náðu að keyra í fyrra. Ég verið að reyna að laga allt þarna, alla stikur eftir Frímann og Kolbeinn. Já. Og búið að laga endapallin eftir Frímann og Begga. Já. Stikurna þar. Bjarni lætur að heyra það eftir keppna eftir. Bjarni Hauks? Já, taka hann yfir stikurna sínar. Það er ekki ólíklegt. Já, þá er það næsta hól á stóru strákunum. Já. Þarna sjáum við menn á borð við Ívar Már og Jónas og Það verður gaman að sjá drónan yfir hérna startlínuna. Já. Flott að hafa bara þetta skot, það sjáum við bara alveg hvernig. Þannig sjáum við Bjarka sig á rauða pollanum. Rooftop pollanum. Já, og Ívar Már er hinum meginn á Polaris. Jónas Stefánsson á links þarna, honum við lið. En Ásgeir Frímanns er fyrstur að velja sér ráslið. Og hvað gerir hann, hvar vill hann vera? Er hann ekki aldursforsetinn í dag? Það er góð spurning. Já. Getur vel trúið því. Ég veit bara ekki hvað hann er gamall. Hann er gamall. Já. Það er hárrétt hjá þér. Já. Hundgamall. Nei, þeir eru allir hérna. Það eru margir hérna á svipum aldri, Baldvin Jonni. Bjarki. Kjartan. Já. Já, það er bara þannig. Þetta er allt hundgamli kallar. En þetta stefnir í rosaltíð en við sjáum að það eiga tveir eftir að velja sér hlið nú þegar. Það er Ólafsvík 2, Sigurður Bjarnason og Birgir Ingvar sem eftir að velja sér ráslinu. Það verður gaman að sjá hvað Siggi Bjarnar gerir núna, hvort hann ná að koma sér upp í A-finalin. Já, hann var fjórði á hann eftir smá klúður. Já, og hvort hann ná að halda rauðu plötunni næstu keppni. Já. Einar Gunnlaugs ætlar að starta öfugt. Nei, segir svo. Já. Hann er að færa sinn stað, Einar, hann ákveði að vera uttalega í staðinn. Já, Kölli náði að klára síðasta hít, það var hann startaði ekki við hliðinu á Einar Gunnlaugs. Já, þeir snertust hann í startinu á hann. Já, Kölli húkaði skíðinu sinu inn í búkana Einari. Já, sér skurðinu hann undir, það er ekki alveg slétt hlið, það er skurður hann undir pólunum með Bjarka og aðeins undir Ásgeiri líka. En Einar lofaði mér að taka hólu sko til núna, hann ætlaði að sína hvað pípuna gætu sko. En hann er búið að laga S-ið, Njáll alveg stendur sem er príði hérna í keppnistjóra stöðunni og góður hópa fólki með sér. En þarna er Ásgeir Frímannsson að teygja vel á fyrir komandi átök og hans hlið er Ívar Már Halldórsson, sigurvegari frá því fyrra, hann vann hérna í fyrra. Já. Á Ólafsfirði, fyrsti sigur sinni fyrra. Var hann fyrsti sigurinn hans í Ólafsfirði í fyrra. Fór keppi 6 ár í próf og vann í fyrsta skipti í fyrra. Já, ok. Og svo er Ólafsfjörðingurinn Sigurður Bjarnason á Arctic-kattinu með rauðu númerplötuna. Hans hlið er Bjarki Sigursson á Polaris. Svo kemur Kristoffer Danielsson á linksanum og Jónas Stefánsson nr. 24 á linksanum.
En svo kemur Einar Gunnlaugsson á tvinnpæpsinum og Ólafsfjörðingurinn Birgir Ingva 585. En svo Brad þarna að velja sér línu. Þetta einhver ruglingur þarna hver á að vera hvar. En það nú ekki oft nota orðið Hans hérna á Ólafsfirði, hann heitir ekki Hans. Hvað heitir hann þá? Þetta bara Úlfan Gunna og bíllinn Stjána og þannig að það ekkert notað við orðið Hans hérna. Já. Hans eða hennar. En þú átt nú heiður því að breytt nafnin á Tjarnaborg. Nei, á sleðanum. Það eitt sleð sem heitir nafni Tjarnaborg. Nó, ég held að þetta væri búið að breyta í Kataborg. Það sleðir hjá Frímanni, það Tjarnaborgin. Gerði tillögu til að reyna að færa Tjarnaborgina, mistókst alveg gríðarlega. En þarna eru pípheitarnir farin í gang. Fiðringurinn okkur Sverrir komin í gang líka. Já. En þetta loka híti fyrir B og A finals. Hjartslátturinn hjá Bjarnar Hrafn rúmlega 270. Þannig að reyna að anda djúpt, hann var erfitt með það. Já, hann gæti ekki hort á Sigga í síðasta hítinu á Akureyri, hann var svo stressaður. Já, en það eru 15 sekúndur komnar upp. Verður þetta stuttljós, löngljós? Stuttljós. 5 sekúndur. Löngljós. Við erum farnir á stað, Þrusu Ræsing hjá Pollanum. Já, og það engin annar Bjarki Sigurðsson með Þrusu Ræsingu og dýrt hjá Sigga, hann með þeim, hann aftarlega í pakkanum. Já. En Ásgeir Frímannsson í öðru, Einar Gunnlaugsson kom upp í annað, Ásgeir Frímannsson í þriðja, Brad Teitró í fjórða. Einar Gunnlaugsson sína hvað pípurnar geta. Hann sagðist alltaf á góðu starti og hann gerði það heldur betur. Það alveg þannig. Jónas Stefánsson grafinn í hópnum og Ívar líka og Siggi, hann leiði bara hópinn hann bara með þeim aftari. Hann þarf heldur betur að spýta í og hann þarf að komast í A-finals. Já. Hann ennur ekki þurfa að vinna sig upp í B-finals líka. Nei, það alveg svoleiðis. Hann þarf heldur betur að spýta í. Já. Og meðan þetta í gangi þá Bjarki að ná góðu starti. Jónas Stefánsson fatast flugið og kominn, ef við sjáum drónaflugið í Röbb 23 S-inu. Það hefur verið smá bylta þarna. Jonni situr eftir inn í öðrum sleða. Hann virðist vera í sleðanum hjá Ívari Már Halldórsinni. Ívar liggur í brautinni. Ívar liggur þarna en hann liggur í grúfu og virðist bara að mist andan. Jónas núna komið þá hring á eftir. En vonandi stekkur Ívar á stað. Þetta önnur keppni þá sem að hann dettur. Það gult flagg, bannað að stökkva. Þá þetta erfitt fyrir eins og mann eins og Sigurður Bjarnar. Hann aftast í hópnum. Algjörlega, það spurning hvað að gera núna. Sigurður Bjarnarsson í 7. sæti, Bjarki í 1. Hann þarf að ná góðu niðurstöðu núna til að komast í A. Það gult flagg, það þýðir bannað að stökkva, bannað að græða, bannað að taka fram úr. Mátt valla lifta skíðunum yfir pallinn. Það meiddur maður hinn með pallinn. Verðið að virða það, annars bara refsing. Algjörlega. Það verður refsa hart ef það eitthvað verið að fara eftir þessu. Mesta refsingu þú getur fengið það bara dæmdur úr hítinu. En núna veit ég ekki hvernig staðan í keppninni, utan við það að Bjarki Sigur í því 1., Ásgeir í 2. og Einar Gunnlaugsson í 3. Já, hörku niðurstöðu á Einari Gunnlaugsson. Hann ætlaði nú ekki eins og skrás í þessa keppni. Nei. Það sem hann datt hérna fyrir 4 ára síðan? 5 ára síðan. Já. Og 4 ára síðan, já, 5. Og hann steinrótaðist hérna og vildi ekkert keppa, en það nú bara að stíga yfir þennan 8. Já, hann bara erfitt fyrir suma. Já. Það ekkert að því. Hann ákveðið að tryggja sér upp í A-final með þessu. Já, með þessu niðurstöðum. Já. Jónas virðist vera að fara í B-finals og þarf að vinna sig upp með því. Og Sigurður Bjarnar líka. Já. Þetta kemur allt í ljós á eftir hvernig þetta þróast. Þannig að þetta dýr mistök. Það væri nú gaman að fá einhver skilaboð með það hvort að Ívar Már Halldórsson sé búinn að setjast upp eða standa upp. Ég sé það nú í brekkunni, hann stendur þarna. Já, hann grjótharður. Það var gott að fá drónan á hann til að láta vita það fólk heima líka að hann stendur þarna með pappa sínum. Þetta að góða sem við þurfum að vita, hann stendur, það lagi með hann.
Bjarki Þessi bestu Sigurðsson hítum. er ennþá í fyrsta sæti, keyrir þetta bara fanta flott. Hann er alveg að tengja vel við Pollan. Já. Það er alveg svoleiðis. Hann er hann á að tengja vel. Já. Og Ásgeir Frímanns að keyra bara fanta flotta akstur í öðru sæti líka. Já, þetta er hann. Heima lingurinn hérna. Einar Gunnlaugs það bara speed 10 og ná öðru sætinu. En Siggi Bjarna er komin upp í það 4. og er að sækja á Einar Gunnlaugs. Þannig að Siggi er heldur betur búinn að vera að vinna þessu upp ef tímaskjáðurinn er réttur. Ef tímaskjáðurinn er réttur þá er Sigurður komin upp í 4. sæti og það gæti verið nóg til þess að koma honum upp í A-finals. Við erum bara að bíða og sjá með það. Einar Gunnlaugs er allan ennþá í því 3. og er byrjað að líta aftur á bak, ætla hann sé hann þreyttur kallinn. En það er barátta þarna upp á 3. sæti núna. Og þeir eru að keyra upp brekkuna. Þarna sjáum við baráttuna upp á 3. sæti. Sigurður Bjarnason hann er komið fram úr. Einar Gunnlaugsinni. Þvílíkur akstur hjá honum. Þetta er virkilega gott. Þeir eru lagðir í staði síðasta hringinn. Já, og Siggi Bjarna, hann er heldur betur að vinna sig upp. Sérðu hvað hann er að sækja á Ásgeir? Hann er að éta Ásgeir niður heldur betur. Það er spurning hvort hann nái að taka fram úr honum á þessum hálfa hring sem eftir er. Hann þarf að láta gómi í Sigur, hann er búinn að naga tennurnar alveg. Bjarki Sigurðsson búinn að vinna. Kemur í mark, annað hítið hans í dag, annað Sigurinn í dag. Það er hann að klappa á starfsmönnum. Svo er þetta aðeins svo langt fyrir Sigga Bjarna að ná Ásgeir sínist með. Ja, þetta virðist vera of langt, ekki nema að hann dæfbombið hann inn í síðustu beina sem verið helviti gróft. En Sigurður Bjarna virkilega flott niðurstaða hjá hann. Ásgeir í öðru. Það er Ólafsfjarðarmenn í öðru og 3. sæti í þessu híti og Einar Gunnlaugsson kemur svo yfir endamarkið í því 4. Geggjaður akstur hjá Birgir Einari. Ingva í 5. Kristofur Daniels 7. Brad Teito í 7. og Jónas Stefánsson í 8. Já. Og eins og við sjáum hérna tíman í tölvunni að þá var Bjarki með 31.079. Næsti maður eftir hann með 33.674 sem er Ásgeir Frímanns. Og Sigurður Bjarna með 32.917. Þarna sjáum við sliðarnans Ívars verið að láta hann á göngubrúna til að koma honum heim. Láta hann ganga heim. Hann kom með nóg. Það kemur Ívar labbandi. Já, ég hef enga trú á öðru en að Ívar bara taki þátt í næsta híti, græja sleðan ef eitthvað er bilað. Já, fæ sér G-Machine koktel í kerfinu eftir. Já. Og mæti helítlur vonandi í Pro A. Kannski áhvert að sjá hvernig hann keyrir þessa brú. Já, bara keyra brúna. Já, þetta er bara flott. Það var hann að í þetta. Já, það er innihaldið. Raun á hellulögnina og beint á tjálsvæðið. Þá var það bara að fá sér Ibufen og Paradaps og í næsta hít. Herriði, þá erum við komnir í... Hvað, við erum komnir í byrjandaflokkin. Á að tróða startið. Aðeins að jafna það át. Já, jafna startið fyrir byrjundunar. Þeir eru að fara að leggja á stað í síðasta hít dagsins hjá þeim. En við munum fá upplýsingar það eftir smá frá Marino. Hverjir er í A og hverjir er í B, bæði í sport. Arnar að leggja drónunum, skiptum batteri. Það er verið að gera allt klárt hérna fyrir síðasta hítið. Já. Bobbarinn var að tala um að hann ætti nóg orku þetta hít. Já, svoleiðis. Já, hann er búinn að spara síðustu 2. Það er virkilega gott að heyra það. Hann klárt með trombi. Eggið og brauðið er greinilega að kikka inn bara í síðasta hítuna. Það tekur svona langan tíma að fá orkun úr því. Já. Þetta var þér að kenna. Greftari, ég ætla að láta fá kókupöksur mér. Nú. Herri, ætlum að kíkja á smá replay. Bjarki mjög snöggur í ljósunum af hana.
og hérna Ásgeir virkilega flottur og Einar Gunnlaugsson líka. Og sjá þarna Sjáum þetta starta aftur. Pollin er... Ásgeir með þetta þrjusut, hann klemmir Ívar af hann bara í byrjun. Já, bremsa En bara aðeins við. Það væri gaman að sjá hvort við náðum þessar bildi á milli Jonna og Ívars. Sýnist að hafa ekki náðinni, en Jónas flæktist þess að aftur afturendanum á Ívari og festist í honum. Já. Meðan Ívar lá hann í grúu og þá var Jónas að reyna að tosa linksan úr Pollan. Já. Hann satt fastur í honum, Já. í Pollanum. En þetta er að sjálfsögðu Helier snjókrossið og Á Ólafsfirði mælu með að panta tíma í þyrluflug. já, fá útsynnsflug yfir allt og ekkert. Já, aðalega allt. Aðalega allt. En svo að sjálfsögðu verður í kvöld flott slútt hjá Ólafsfjarðarbúanum. Það verður farið á höllina og veitt holuskotsvelun og ýmis önnur velun. Og það er að gera að kíkja á höllina í kvöld. Þar sem þau verða með flotta aukavinninga, tilþrifa velun og margt annað. Já, algjörlega. Og hvaða tilþrif eru búin að vera í dag? Einar, hvað stendur upp úr? Sko, þau eru nú búið að vera nokkur. Já, ég er sammála. Mér finnst flott tilþrif þegar einmitt hún er eins og Tómas nær svartflaggaður í startinu þá þjóðstartaðir og þarf að vinna upp aftur og ná að vinna sér gríðarlega flott og mikið upp. Já, þriðja sæti. Já. Algjörlega. Og þetta er nú hvergi búið og mesta gamani verður nú þarna í Pro A og Open og Pro A Sport. Það verður nú alveg gríðarlega flott. Hvort að það verður nokkuð samkeppni þar á milli, en svo líka var tilþrifin hjá honum Árna hvað hann nær bara tengingu við sleðan og stingur af. Já, nær góðum hröðum hringjum sem bara enginn nær að svara. Algjörlega. Já, núna þeir eru að koma sér fyrir hérna á ráslínuna. Bjarni að passa þeir keyri ekki fram yfir línuna. Núna allir að fara á pípuhutaran, hita sleðana. Er að móka snjó á skúfurnar til að ná sleðanum. Þeir vilja hafa mótorinn kaldan og pípunar heita segir. Já, þá nærðu þessu mest úr vélni, mestum afköstum. Og hvort heldur þetta verði stutt eða löng ljós? Ég held að það verði stutt ljós. Stutt ljós. Aldrei haft rétt fyrir okkur. Það þýðir að þetta séu löng ljós. 15 sekundur, 5 sekundur. Og... Það voru snögg ljós. Já, Bobbar með þrusu start. Já, en hann vilist nú ekki alltaf beygja. Nei, hann sleppti því alveg, þannig að Adam Pétursson tekur þriðja starti í dag. Já. Það er... Og eftir honum er Daniel og Adam bróður hans. Já, það er spurning hvor bróðurinn tekur þetta hít. Já. Daniel er búinn að taka hinn hítinn. Búinn að vera síður stranglegri yfir bróður sínum. Já, svo sem búinn að keppa áður. Já, búinn með eina keppni meira. Já, sem munar helling þegar þú ert að keppa fyrstu keppna þínar. Það er að telur allt þar, að tela mínútur þar, sekundur. Það er alveg svoleiðis. En Adam er bara búinn að keyra þennan flokk bara eins og hersfóringi. Hann er bara búinn að vera að stinga þetta af. Bara alveg svoleiðis. Já, það er nefnilega alveg þannig. Það væri gaman að sjá hvort hann ætti einhvern tjens í næsta flokk. Já, að sjá hann stígu upp. Já. Kannski á næsta tímabili eða eitthvað? Já. En er ekki skylda að fara uppi og vinna þennan flokk? Jú, ef þú ert sem sagt hæðstu til stiga eftir lok tímabilsins, þá þarft þú að fara uppi. Já, þú ert skikkað til þess. Já. En við sjáum hann að Adam Péturs vera að koma yfir markið. Já, því flottur akstur hjá honum. Mjög flottur akstur hjá honum og tíminn hans er 41:116. Já.
Daniel er eftir honum. Og Viktor virðist vera búinn að setja góðan tíma, hann náði 40 sekúndum. Já, Daniel er á Superman bláa sleðanum. Og það er nú ekki langt bil á milli þeirra. Nei, Viktor er alveg að sækja á hann. Spurning hvort að það ná að lesa einhver aðra línur og taka fram úr honum. Já, þarna er svona eitt kapli sem er mjög tættur. Já. Og þarna ef þú velur slétta línu þarna, það græður alveg gríðarlega. Já, það er alveg þannig. Þú veist, þá ertu ekki að keyra í allar þessu hossur og þetta dót til þess að þreyti þig alveg ægilega mikið og líka bara þá getur þú keyrt hraðar. Já, nákvæmlega. Þannig að það er alveg svoleiðis. En það sem þú sagði ráðum með Orkunni Bjarka Reynis, ég held að það hefði verið hrein lygi. Já. Því að hann er bara að sjá til þess að allir komi í marki greinilega. Já. En hann er samt flottur. Hann er flottastur. Það finnur ekki flottari. Nei. Það er alveg svoleiðis. Ég held að hann fóði til þeirra velun. Já. Flottastur. Já, bara, já. Ég held sem veitt velun í kvöld fyrir flottastu sleðan og örgulega flottastu ökumunum. Bjarki verða líka. Já. Það er alveg svoleiðis. Adam Pétursson er þarna á undan Daniel og það er hörbaráttu á milli Daniels og Viktors. Já, upp á annað setið. En þreytanum heldur bætur farin að síga inn hjá þeim öllum hérna. Já. Síðasta hít dagsins, búin að taka tímatökur og 3 hít. Já, Adam er ekki jafn mikið yfirburða núna eins og í síðustu 2 hítunum. Nei. Því að Daniel er bara að sækja á hann. Sem þú sér þarna, hann er bara... Þreytan er fljót að kikka inn í síðasta hítinu. Já, Daniel er bara rétt á eftir Adam, sko. Það er spurning hvort að Daniel haldi haus og keyri bara sínu hraða og nái þannig að sexa á hann eða hvort hann muni eitthvað yfirkeyra. Það er góð spurning. Já, og svo líka bara hvernig Adam mun vinna úr pressunni ef hann fer eitthvað nær honum. Hann er ekki búinn að þurfa að gera það hingað til. Nei. Þannig að það er alveg spurning. Það er alveg þannig. Þannig að maður sér uppstökinu öll orðin virkilega grafin. Já, þetta er orðið... Þetta er líka þegar það kemur svona klaki undir snjóinn. Þá verða uppstökin oft svona, þú veist, það er búið að spóla efst á pallinum og þá verður bara klaki sem það keyrir á efst í pöllunum. Já, nákvæmlega. Og þá skjótast menn bara hingað og þangað. Nema og sért með góða tækni til þess að vera mjúkur á sleðanum og svona, þannig að sjáum við slaginn. Daniel er að nálgast Adam. Það væri gaman að sjá að myndi aðeins sína honum skíð. Já, ég er sammálað því. Að það bara aðeins að vera aðeins beittari. En það er Adam sem sigraði þetta og Daniel kom heim í öðru. Já. Viktor Már í þriðja. Það verður algjörlega, það verður rosalega gaman að sjá Daniel á næsta snjókrossi. Næsta snjókrossi. Já. Sjá hann, ef hann verður, þá getur verið hann aðeins beittari. Já. Ég spáði því. Hann er reynslulegur ríkari með hverju mínútunni. Já, eins og sást bara núna, hann var bara rétt á eftir Adami. Já, virkilega flott. En núna er komið að sportflokknum, fyrsta hítinu. Nei, síðasta hítinu fyrir ekki fyrsta. Það verður gaman að sjá hvað gerist hjá þeim. Þeir eru að taka upp utan á hringinn, skoða brautina vel, fara yfir línunar. Þetta er þá Sport B Final sem er núna að fara í gang. Ég veit ekki hvort að efstu tveir fara upp eða hvort það sé bara efsta sætið eða hvort það fari enginn upp eða hvað. Ég bara þekki það ekki í sportflokknum. Já, þetta er fyrsta skipti sem að sportflokkurinn er keyrður eins og próflokkurinn með þetta. Sama formátið. Já. Þannig að ég veit ekki hvernig það er. Það hlýtur að vera að efstu tveir fara upp. Já, við fáum mörglega message frá einhverjum. Þetta er smástund með þetta. Einhverjum snilling. Já. En ég trúi ekki öðru. Það hlýtur að gilda sömu reglur báða flokkana með þetta.
Já, núna fara þær að stilla sér upp. Hvaða hverju. Þegar Eyvindur gefur grænt ljós á það. Snæþór fyrstur að velja sér stað á ráslínunni. Hann ákveður að keyra henni í hringi bara. En það er eins og enginn vilji velja sér ráslínu hérna. Nei. En Snæþór er komið núna á ráslínuna og ákveða að vera Innstur. Svo sýnst mér sem Hákon Birkir Gunnarsson er að velja sér ráslínu og hann ákveður að vera hans við hlið, eða með eitt hlið á milli. Já, hann ákveður að vera með eitt hlið á milli. honum. Já, það er eitt á milli, það er En rétt. þarna er Elli Elding. Já, spurning hvað Leiftur gerir núna. Hvort að hann fer alveg upp við hlið Hákon Birkis. Og þarna kemur á milli þeirra Bjarki Freyr Já. á pollanum og Valdi Pastrana á Arctic-hattinum þarna, nummer 270. Og honum við hlið er það Kjartan Hjaltason. Kyntrölli sjálft. Já. Og Guðjón á Arctic-hattinum að sunnan, nummer 999. Þetta eru strákar sem þarna eru 2 nýir, það er Kjartan og Valdi sem er að stíga upp í þennan flokk úr blindaflokknum. Þetta er bara önnur keppni Valda og hann hefur ákveðið að fara upp í sport sem er bara virkilega flott. Algjörlega. Meiri keppni, konan hans með honum hann að stíða hann í þessu. En þetta gæti verið síðasta hítið fyrir suma, gæti einhver unnið og komast upp, við vitum það ekki ennþá. Nei. En þarna á ráslínu eru Ég held 3 það. pollar, 2 linksar, nei 3 linksar, 2 pollar og 2 kettir. Þannig að þetta er pínu jaft hana. Já. Hákon missir puttana af takkanum. En það jafna sig. Já, full spenntur. Enda ekki skrítið. Með númeri 22, mikill Chadrid maður. Og þarna eru strákarnir að gera sér klára. 15 sekúndur. Allir ætla að vinna. Stuttljós, lögljós. 5 stutt. Hákon situr eftir og Guðjón einnig líka. En það er Elli Elding og Bjarki sem kom fyrstur út úr fyrstu beygju. Elli sýnist mér að vera sneggri inni. Hann stekkur auðvitað Bjarki, fimpast þarna upp S-ið. Hákon snöggur að hugsa, keyrir fram hjá honum. Keyrir fram hjá honum, skýst þarna yfir stýrið. Og það þýðir þá að Elli Elding er komin upp í fyrsta á linksanum. Og Hákon er komin upp í 3. sæti. Virkilega flottur akstur. Hákon... Nei, þetta er Snæþór, fyrirgeðu. Snæþór er komin þarna upp í annað sæti. Núna komið fram með Kjartani. Og þarna eru Elli Elding. Það er komið rosalegu kikkir í pallin hann sem þarf að fara inn að forðast. Já. Hákon Birkir tapar pínu á því að fara upp S-ið þarna en nær koma fram úr Valdimar. Algjörlega. Það er spurning hvort að innri beygjan sé orðin hægari eftir endapallin út af þessum kikkar. Það er nákvæmlega þannig. Þetta er að hægja rosalega á. Valdi er að þrýsta Hákon kannski einhver mistök. Hákon er að reyna að koma heill. Elli Elding er núna með þokkar forskot en það er rosalega barátta um 3. sætið. Annað sætið er svona aðeins undan. En 3. sætið er bara hörð barátta. Það er Hákon Birkir, Guðjón, Kjartan, Valdi. Þetta er alveg gríðalega skemmtilegt að horfa á. Sástu þarna, Kjartan fór fram úr Valda bara á því að fara í ytri línuna. Já, Kjartan er ekkert að slá af. Nýkliftur og flottur. Já, algjörlega. Svolítið aumur. Væri gaman að sjá Hákon setja aðeins pressu á Guðjón og Arctic-hattinum. Þetta er æsi spennandi hérna í Heli Air snjókrossinu á Ólafsfirði. Miðbær Ólafsfjarðar. Algjörlega. En það er spurning, núna er þeir byrjað að... Elli er farinn. Já, Elli er alveg farinn. En hver verður í öðru sætið þarna? Þeir eru alveg byrjað að sækja vel á Snæja. Guðjón er að pressa vel á Snæja.
hvað gerist núna? Þeir fara niður að aðalgötunni og meðfram henni þeir fara sikkor á línuna þarna. Guðjón stekkur inn í beygina. Ætlar sér heldur betur að vinna tíma þarna. Guðjón hefur alveg sýnt það að sanna, hann er alveg með viljan sko. Já. Og komin upp í annað sæti núna. Komin upp í annað sæti, fram úr honum, græddi heldur betur meiri tíma þarna aðalgötunni. Já. Og þeir fara upp í Röp 23 SF. Þetta er æsi spennandi hérna og Valdi og Hákon eru aftur búin að skiptast um stað. Valdi er komið fram úr Hákon Birki með fjórða sætið. Algjörlega. Guðjón núna fer þá bara ytri línu sem Snæi var að fara á hann til þess kannski að loka á hann og hægja á honum. Já. Það er spurning hvort að Snæþór getur sótt þetta annað sæti aftur. Já. Það sýnist þreytan vera komin smá í hann en það er kannski eftir að fíla það eins og anda þegar þetta er búið. Hvort að náðu þess. Já. Valdi er að nálga Snæþór hratt. Já, þeir fara bara allir alltaf í innri. Hákon Birkir er kominn út úr braut. Veit nú ekki af hverju. Nei, það kemur ljós síðar. En Elli Elding er bara að stíka af. Hann er komið mjög gott fórskot en Valdi er að nálga Snæja gríðarlega hratt. Já. Nú bara tímaspursmál að hvort að ná honum en svo er allt annað að taka fram úr heldur en að ná. Já, það er alveg svoleiðis. Og Valdi er með smá keppnisreynslu hvort að nái að lesa einhverja línur. Það væri gaman. Já. En Snæþór er svo sem með keppnisreynslu líka. Já. Þannig að... En... Það verður gaman að sjá hvernig þetta fer. Allt saman. Snæþór hann er nú ekkert voðalega langt frá öðru sætinu og þetta er næst síðasti hringurinn sem þeir eru að keyra núna. Valdi er komin ægilega nálægt honum, fara hlið við hlið upp Röp 23 S-ið. Hvernig verður þetta að koma niður með Tjarnarborginu og niður á aðalgötuna. Valdi komur upp við hlið Snæja. Já, og hann... Það er spyrna niður að beginni á aðalgötunni og Valdi sýnist mér að komin fram úr. Já. En hann klúðrar beginni. Hvað gerir Snæi? En hann kraftaði fyrir Snæja. Hann er að loka fyrir hann. Já. Klúðraði beginni og að grænta því. Já, Snæi ákvað að fara í ytri þegar hann sá að Valdi var að fara í innri. Já, og nú er þeir að leggja staðið sinn síðasta hring. Já. Og það er nú bara ekkert búið að nefna eða Eldingu en hann er núna fremstur á báti og kemur niður á aðalgötunni, Elli Elding. Já, lang fremstur. Og þarna er hann að klára síðasta rytmakablan. Leiftur McQueen. Leiftur McQueen, rosalega flottur strákurinn. Já, og sliðinn. Og hann kemur hérna í mark og sigrar Sport B Finals. Já, og þá er spurning hvort hann fá að fara upp og keppa upp á A-Finals. Móti hinn strákurum. Já. Hann klúraði svolítið þarna í fyrra og náði ekki að skila úrslitunum sem hann vildi til að komast meint í A. Snæþór ekki sáttur. Ber hann í stýrið. Svo viltu köttur. Já, það var svo sem ekki stýrunni kenna. Nei. En hvað veit maður? Kannski er það bóið. Og þá erum við að detta í B-final í Pro-flokk. Já. Og það er nú hérna við erum með Ívar Már. Nokkur stór nöfn hérna. Já, við erum með Ívar Már og við erum með Jónas Stefánsson og við erum með Kolbjörn Finnsson, Bárður Bratti, Einar Láksson, Kitti. En við sjáum hérna replay hjá Bjarka þegar þetta fór allt útskeiðis hjá honum upp Röp 23 S-ið að fipast þarna. Hörðu, það er einhver hóla í miðri braut. Hann er farið og skýst svona aftur og það er gaman að sjá þetta aftur. Þetta var rosalega skrítið hvernig hann skaust svona upp. Hann er farið alveg að... Það er svona keyrt í einhverja hólu eða eitthvað. Já. Ef að Brynjar getur sett þetta replay aftur á. Þannig að sjáum við hann fer í ytri. Bjarki Freyr fer semst í ytri og þá á hann rétt á innri en skíðið fipast í eitthvað, skýtur hann upp og belti fer svo líka í það og bara vippast til hér og hann býst bara engaði við þessu og Snæi með góð viðbrögð og
kattar viðbrögð. Algjörlega. En þeir eru núna að byrja að raða sér á ráslínu. Brad var efstur í B-úrslitunum og er þá fyrstur að velja sér ráslínu. Og hans við hlið er Kristófer Danielsson velur innri línuna. Já, og það er spurning hvort að hver kemur við hliðinu á honum. Einar Gunnlaugs er þriði til að velja sér, en við kannski teljum upp þetta þegar þeir eru komnir á ráslínuna. Þannig að heyri maður í pípunum. Guðbjartur tekur endan, hinn endan. Og Jónas Stefánsson treður sér hann inn við milli. Já, og Kitty hinum með hann á milli. Og Ívar Már er innstur. En það er nú eftir að raða sér Kolbeinn, Finns og Gabriel og Kötleri sjálfur. Þannig að þetta verður stacked. Já. Það verður gaman að sjá hvernig þetta fer, þetta hít. Virkilega. Því að það verður gaman að sjá hver kemst upp í A-finals. Já, það eru tveir efstu sem ná að koma sér upp. Já. Og hver það verður virkilega áhugavert. Hvort það verður eitthvað sem kemur okkur óvart eða hvort það verður bara það sem okkur sjálfum dettum í hug. En hægra megin á ráslínunni er Ívar Már Halldórsson, Kristófer Danielsson, við hlið hans Brad Teitro nr. 3, heimamaðurinn Birgir Ingva Óskarsson með 5.85 á skítanum, og svo kemur Kitty á hvíta linksanum. Twin Pipes er Einar Gunnlaugsen, nr. 24 er Jónas Stefánsson, svarta linksanum er Gabriel Guðbjartur Magnússon nr. 12 á sunnan og Kolbeinn Þór Finnsson nr. 690 á skítanum, og á aftara línunni er Elvar Örn, kallaði Kötlerinn. Hendur sér frá sér þarna í fyrsta startinu þegar sjáu þið hann flexar hann á ráslínunni, rosalegt eintak. Hendur sér frá sér í fyrsta startinu þegar hann og Einar Gunnlaugs lentu saman í startinu. Já. Og hann ákveður að starta fyrir aftan hann. Kannski þannig að keyra á hann núna. Já, heldur hann batt hann brotið fyrstu beygju? Já, ég veit það ekki. Nei, ég segi svo. Þeir eru nú saman í liði. Einar Gunnlaugs, það er spurning hvort hann sé aftur með gott start og áðan. Á með rosalega snöggur á ljósunum áðan. Hvort hann sýnir ykkur að pípurnar virka. Stinni segir allan að pípurnar séu bestar. Ekki lífur hann. Aldrei logið. Skrök hver stundum. Já. Gabriel missir takkan. Pípurnar þarf að láta tósa sig aftur á bak hana. Pappans kemur og græða það. En það eru 15 sekúndur komnar upp. Já. Snöggljós. 5 sekúndur. Það eru löngljós. Og við erum lagðir á stað í Pro B í síðaskipti í dag. Pro B Finals. Ívar, hann er að halda sér á, einhvern veginn náði hann að halda sér á. Já, ekki enn vita hvernig. Rosalegt start hjá Ívari. Já. Örugglega miklu sársauka eftir annað krass hérna á þessu tímabili. En það er Kristófer Danielsson leiðir Pro B í Heli snjókrúsinu hérna á Ólafsfirði. Eftir flott start. Kristófer svakaleg start. Ívar þarf að sigla þessu nokkuð örugglega í mark ef hann ætlar að komast í úrslitin. Já. Það eru efstu tveir í þessum flokk sem komast í Pro A úrslit. Þannig að efstu tveir í þessu híti hérna komast sjálfskipaðir í úrslitin með stóru strákurum. Já. Og Ívar ætlar ekki að neinum tíma til að eyða og ætlar að reyna að drífa sig fram úr Kristófer Daniels til að vera öruggur í úrslitin. Kristófer er bara að keyra fanta flottina. Og sjáum Jónas Stefánsson og Brad Teitro eru þarna fyrir aftan að berjast. Þeir vilja allir komast í úrslitin. Þetta eru mikil stig í húfi og þetta getur kostið að hellinga og kemur ekki upp í úrslitin. Algjörlega.
Jónas Stefánsson er núna komin upp í 3. sæti og hann hendi svo frá sér í fyrra með að komast ekki einu sinni upp í A-úrslitin og þetta er bara virkilega dýrt og hann ætlar ekki að gera þessi mistök aftur og kemur þá upp í hlið Kristóf Danielsson og ætlar að koma sér upp í annað sæti sem hann nær að gera. Hann nær því. Og þá eru þeir í fyrsta og öðru Ívar Már Halldórsson og Jónas Stefánsson. Já, spurning hvað Kristóf Daniels gerir. Nær hann að svara fyrir sig. Og eins Jónas, hvort að hann nái fyrsta sætinu. En þú startar á aftari línu í A-finals þegar þú kemst upp í A-finals úr B. Já, og það er alltaf meiri stig að komast upp í A frekar en að klára í fyrsta sæti í B. Já. Jónas er að reyna að finna einhverja línur. Ívar ákveður að hafa innri línu og opna hana til að hleypa Jónasi og Jónas ætlar að reyna að nýta það. Jónas dekkur ekki, Ívar klúðrar og Jónas kemur þá bara nokkuð örugglega fram úr. Kannski er Ívar bara að reyna að keyra nokkuð örugglega til að komast í A-finals og búið. Já, hann er allan á orðin. Maður sér á líkamsstöðunni strax að hann er komin í save mode. Já, hann setti bara á krúsið eftir að hann sá Jónas var fram á sér. En þá þarf hann að passa að það eru 2 vel beittir fyrir aftan hann. Það er Brad Teitro og Kristófer Danielsson. Þeir eru ekki að fara að hægja á sér. Nei, það er hörku slagur upp á 3. sæti sem þeir eru að detta núna inn á úfsakaflan. Það með sjáðu þá. Sjá hvort að Kristóf Daniels ná að taka fram úr Brad. En mér sýnist nú ekki, en Brad byrjar að sækja verulega á Ívar. Spurning hvað Brad gerir, hvort að hann nái fram úr Ívari. Spurning hvort að Ívar eigi eitthvað inni eða hvort hann sé eitthvað lemskraðar eftir þessa bylti hjá sér áðan. Þeir fara þarna niður að aðalgötunni. Brad fylgir fasta eftir Ívari. Jónas er komið með þokkalega fínt fórskot. Kolbeinn Þór Finnsson er búinn að aka úr brautinni. Hefur sagt þetta fínt í dag. En þarna eru þeir. Brad er ekkert langt, þetta er bara ein mistök í Ívari og Ívar er mér sem byrjar að horfa aftur og þegar Ívar byrjar að horfa aftur þá er hann komin í safe mode kallinn. Já, en hann þarf að fara að drífa sig fram úr ef hann ætlar að ná því. Ef hann ætlar að koma sér upp í A þá verður hann að fara að speed T. Já. Eða Brad að fara að finna einhverja línur út af hann er bara að nálga sér hvernig nálægt hérna í gegnum úpsakaflan. Þeir eru hvorir að finna góða línu. Já, og það er bara 1 mínúta eftir pluss 1 hringur. Þetta getur allt gerst hérna með að þetta er allt í gangi og Jónas bara komið með mjög gott fórskot. Þannig að Brad að reyna að komast fram úr en hann er að reyna að pröfa nýja línur. Já. Og þannig að Brad aðeins að resetta sig og reyna að finna aftur og gera allur aftur. Já. Algjörlega. En það er spurning hvað hann gerir. Þeir þurfa að fara að finna betur línur í gegnum hennar úfsakafla. Jónas var með hraðari línu þar í gegn. Og hann var með mjög fína línu þar í gegn Jónas. Já. En Jónas er líka með hraðasta hringinn. En því miður sé ég ekki Jónas er með 32.765 og Ívar er með 33.018. Já. Það er smá hann á milli. Herslumunur. Já. En það er stundum bara nóg. Algjörlega. En þeir eru að detta núna inn á síðasta hringinn. Ívar þarf að klára 5 beigur viðbúið til að klára þetta. Já. En það er spurning hvað Brad gerir. Hann byrjar að detta svolítið aftur úr núna með hvað hann var nálægt áðan. Þannig að það er spurning hvað hann gerir. En Jónas er að sigla þessi mjög þægilega heim núna. Jónas kemur í mark í fyrsta sæti. 1 hringur eftir. Tryggir sér upp í A-final. Nei, 1 hringur eftir fyrirgefið. Það voru 2 hringir á hann. Og nú þarf Ívar einungis 5 beygir viðbót til að sigla þessu heim. Við erum vanalega vanir að sjá skilti komið. Það var 1 hringur eftir. En þarna voru víst 2. Og
Jónas hérna er bara að byrja að stæla hérna í gegnum úlsana. Og núna Kemur Jónas í gegn og tryggir sig upp í A-final. Sigra B-finals til að reyna að ná sem allra mestu stigum upp í A-finals. Já, og Ívar tryggir sig líka upp í A-finals. Lendir í öðru sæti og Brati því þriðja. Og Kristoffer Daniels í því fjórða. Elli Köttler fimmti. Guðbjartur sjötti. Sýndist mér. Nei, Gabriel sjötti. En núna verður brautin sennilega eitthvað troðin og við erum að fara í barnaflokkin aftur. 120-200 kubika. Þannig að það er spurning hvort að Brynjar sé með einhver replay úr þessu híti. Þannig að fáum við replay að startinu. Kristóf með hörku start. Og Ívar mjög tæpur á þetta ef við hefum séð replayið aðeins lengur. Hann stingur sér hann á milli og bara liggur á hliðinu á sleðanum. Rétt tollir á honum. Þetta var svakalega flott hjá þeim. En núna kemur örstutt pása með henni tróða brautina og svo er það barnaflokkurinn sem að við horfum á eftir það. Þannig að við komum að vörmuspori aftur.
Jæja, þá er komið að barnasleðunum. Það er búið að tróða brautina, gera hana alveg gjörsamlega teppalaðin. Aðeins búið að breyta layoutinu á brautinni. Eða, ekki layoutinu, heldur breyta aðeins úsakaflunum. En 120 sleðunir eru farnir af stað. Og það er Adrian sem er fyrstur út fyrstu beygju. Eins og áðan. Og svo erum við með fullt af einhverjum öðrum krökkum sem að ég veit ekkert hverjir eru, en það kemur í ljós. Nei, þarna er einhver nesbrara köttunast í farin út á braut sem að er þarna er Úlfar Baldvin á pólverðisnum. Menn fastir, Ástrós Vala, dóttir Kristins Kjartanssonar og afinnar með henni. Hann er að hlaupa með hana upp rökkuna. Hann hefur gaman að því. Hann er búinn í ræktin í dag. Og nú var þetta stinni. Það geti verið það er Kristinn. Það kemur í ljós. Jú, þetta er stinningurinn maður. Hann er hann að hlaupandi, hann hafði gott að hlaupa. Hann sjáum við glitta í Úlfar Baldvin, sonur Kjartans. Hann er hann að hörku reis. Við appelsínugulan Articat sem er Markus Nói, held ég. Alveg öruglega. Það er gaman að sjá allir hlaupa með krakkan upp brekkunar hérna uppbyttir. Þar sjáum við Marun og son Kristófers Finnssonar. Hann var að hlaupa hann uppbyttir. Þarna er Adrian á fartinu. Menn að keyra út á braut. Já, þetta er búið. Það er bara þannig. Það er geggjað að horfa á alla foreldrarna að hlaupa upp brekkurna með 120 sleðana. Það er algjör snild. Þannig koma þær allir menn fastir á pöllunum. Þetta er Kristinn að reyna að ýta Ástrásu Völu upp úsakaflan. Þvílík snild. En svo eftir þessum flokk þá er það 200 kubíka sleðarnir. Þeir eru nú svolítið kraft meir en 120 kubíka sleðarnir. Þarna kemur Ástrós Vala upp endapallinn og spóla sig niður. Kristinn heldur á henni upp pallinn. Þarna koma 3 á einu sleða. Það er metið í dag. Þannig eru fleiri fastir á leiðinu upp endapallinn. Það jafnar sig. Og þá var komið að 200 kubíka flokknum. Núna eru menn að skiptast á sleðum. Það eru sumir sem eru á 200 kubíka sleðum sem eru að keppa í 120 kubíka flokknum. Þannig að menn eru að deila aðeins sleðunum sem er eina vitið. Þarna sjáum við Axel að mynda upp fyrir rútuna, illa flottur. Sjáu kallinn, komin á hnén og Hann er flottur kallinn.
Axel Þórhals. Þarna kemur vinkið. En núna förum við í 200 kúbíkaflokkinn. Hann er farin af stað. Gunnar, sonur hans Einar Sigur með flott start þarna. Spurning hvar hann kemur. Þarna koma þær allir í Halarúi. Gunnar þarna með þeim fyrstu. Og Róbert Máni þarna, sonur Bjarka er þarna framalega líka. Núna sé ég ekki númer á þessum appelsínugula hjálm hana sem er fremstur. En þetta er rosalegt. ...660, hann er í... Það er 2 metrar 660, hann er í öðru sæti. Það er spurning hvað þetta er. Svartur klimgalli, já, það er hérna Bergþór. Hann er í öðru sæti. Og... Svaðalegur. Litla reisi í gangi. Já, það er stökk og læt á pöllunum. Allt að gerast. Það vantar bara númerin aftan á gallana þeirra. Það er vilt fart á þeim. En þeir fara líka aðeins auðveldar upp brekkunnar heldur en 120 sliðarnir. Þannig að sjáum við Bergþór, hann er í öðru sæti og Gunnar er í 3. sæti sýndist mér. Þvílið fart á þeim. Þannig að sjáum við Freyþór. Og hérna... Benni var hann líka á líksónum. Já, kannski skiptum við myndavél. Það er eitthvað lítið að gera þetta. Góðan daginn, aftur og enn. Hann að sjáum við Melkorku Máni. Já. Keyrir brekkuna, dóttir Kjartans. Nei, það er hérna á hliðinni hérna á Röp 23 pallinum. Já. Hann er komin í lappirnar. Komin á sleðan. Komin á sleðan, menna ég. Lappirnar komnar á sleðan. Og Sigurbjörg er í 1. sæti. Allir einhver á hliðinni líka. Upp og síða. Þetta er úpsakálunum. Þetta er bara eins og... Það liggja allir út allt. Já, það er mikið æsingur. Hann er Freyþór. Myndavél kannski. Freyþór og Benni. Allt að gerast. Já, hann er hún í 1. sæti. Já, vel gert. Gefum henni gott klapp. Þetta var flott. Hún vinnur aftur. Þvílíkur dræfur. Já. Og það er beint í verðlaunafendingu. Þetta er Sigurbjörg, hún vann þetta. Það er rosalegt. Kemur Bjarni og gefur henni high five. Bjarni er náttúrulega börn í öllum flokkum. Hann framleiði keppnisfólk. Já, hann gerir það og ekkert smá keppnisfólk. Þetta sérðu hvað hann er fjallmyndalegu maðurinn. Það annað high five, það er alveg klart. High five út allt. Já. Þannig að sjáum Bjarna. Það heit Halli Bjarni hérna. Já, Bjarni á grund og Bjarni á pallinum. Já, Bjarni á palli. Þannig er Kjartan að labba. Það er ótrúlega hvað hann labba flott samt með að við snipp. Þungskrefin. Já. En það er verðlaunafndi í gangi hérna. Kannski fá dróna til að mynda meðan að vera að veita þeim verðlaunin. Já, það er gert núna. Já. Það er að byrja núna. Vitið. Þetta er ekki smá margir krakkar á þessu sliðum. Það er alveg geggjað. Og það er verið að veita henni fyrstu verðlaun hérna. Já, það er verið Bergþór. að veita þeim öllum náttúrulega verðlaun auðvitað. Hvað sagði, Bergþóru? Nei. Nú man ég ekki hvað hann heit. Heitir.
Sigurbjörg, Það er fyrirgæðu. Sigurbjörg, að sjálfsögðu. Já, Bjarni ánægður með mig núna. Þessi peningar fara örugglega upp á vegg, eða, já, þau kannski fá að hanga á í svona 2-3 daga og svo fer verðlaunapeningur upp á vegg. Já, Gutti minn mætti með verðlaunarpeningi sinn á leikskólan í nokkra daga í röð þegar hann fekk hann. Fyrir þau sem er hérna á svæðinu, hefur ekki að klappa fyrir þeim. Þvílíkt flott hjá þeim. Þetta eru upprennandi hetjur. Já, það er þannig. Heldur betur. Snjókross hetjur. Þau var mætt á stærri sleða eftir nokkur ár. Þessi sleðar eru enda fáránlega stórir. Já, þetta er það sko. Það er nú ekkert bara eitt sleði hérna á Ölvin sko. Ég er að horfa á 2 hérna, Lynx og Yamaha. Nú, hvað er? Þetta er þetta er svona Já, Freyþór og Yamaha. já, Freyþór er hérna að grilla á Ölvins. Já. Og svo veit ég ekki hver einn er. Blár Yamaha hérna. Þetta er Því líkum Ölvinsnappurum sko. Sónu Gulla. Já, þetta er grímsega gullið. Þeir keyptu það saman. Já. Það er þannig. En eru þetta, þessi sleðar, er þetta ekki búið mikið sama dótið? Eða er þetta verið að framleiða þetta alveg? Þetta er ekkert líkt það? Þetta er bara, jú. Þetta er sama dótið maður. Já. Man dytti það nú svona í hug sko. Já. Það er alveg svo leiðið sko. Það er Benni dregin og línu. Svo er brönnu plöst. Sko, það er verið að klappa, glæsilega gert hjá okkur. Þetta er geggjað. Já, þetta er snilld. Þvílík snilld. En svo keyra þessi 200 sleðar alltaf hratt. Það er ekkert að það fer í blöðina meðan þeir eru að keyra sko. Já, þegar þú flettir svo mikið blöð. Það eru blöð hérna með einhvern nöfnum og eitthvað. Já, við það hérna bara. Já. Hérna í stúdíónu. Já. Stúdíósus. Það ertu bara að vera einn í því. Þá er þessu flokk lokið það ekki? Jú, núna eru barnaflokkarnir búnir í dag og það eru 3 flokkar eftir. Það eru kvennaflokkurinn, úrslit í honum og svo er það sportflokkurinn, A-finals og próflokkurinn, A-finals. Yes, litla kássan framöndan. Yes, þetta verður æsispennandi. Já. Stóru flokkarnir eftir og djúvill var það flott. En er það grínast með veðrið sem er búið að vera á Ólafsfirði? Það áttu náttúrulega að vera 16 metrar á sekundu í dag, en það er bara búið að vera algjör molla þetta. Það er alveg þannig sko. Þetta er búið að vera alveg sturlað sko. Það er ekki hægt að fá betra viður en það sem hefur verið núna sko. Þetta er alveg allt til fyrirmyndar hérna hjá þeim. Já. Veðrið, snjórinn, ég er alveg með þetta. Já, það er alveg þannig. Þrusu keppni hjá þeim. Það skemmtilegasta sem ég sá hérna í 120 flokknum, það var Stinni að hlaupa upp alla pallana, bara bókstaflega hvern og einn. Já. Þannig að það verið að hlaupa hans í tennisvittan, hann var nú á tenni daginn. Já, í viku, lága barnum. Já. Það var alla líður sem mánuður á hans að fara út til útlanda. Það er svoleiðis. Já, hann er mikið útlanda dýr. Já. En það eru að gera staðstelpunar. Já, það eru að fara sinn formation lap, eins og það kallað, og það er svartur skjár hjá okkur hérna í stúdíónum. Það eru að skoða brautina. Allt að gerast. Þarna sjáum við drónaskot af snjó. Arnar er að fara að taka á loft og mynda fyrir okkur startið. En við sjáum Eyvind. Hann er alltaf flottur, kallinn. En þetta er hérna fænallinn í kvennaflokknum. Og það er spurning hvernig þetta fer, þetta verður spennandi. Guðbjörg er eitthvað tjónuð í rifbeinunum, má tala það náðan, en hún ætlaði að harkita eitthvað af sér. Ætlaði að gera sitt besta, eins og sagði. Og hennar besta er nú bara að vera í fyrsta sæti. Hún er að finna hérna tímatökuskjáin, eða tímatökunar til að sjá hvernig uppröðunin er í þessu. Og það kemur ekki neitt upp hvernig rásröðunin er.
En Margrét Dan er fyrst, svo Guðbjörg og en þetta verður ræðis spennandi hvernig þetta fer allt saman inn í kvennaflokknum. Spurning hvort að Guðbjörg ná að harka að sér þetta hít þar sem hún er tjónið í riðbeinunum. Já, það verður virkilega áhugavert að sjá hvernig þetta allt saman, hvernig niðurstaðan verður hjá stelpunum. Það verður hart barist og Margrét Anna er búin að sigra fyrstu 2 hítin. Guðbjörg gerði mistök í fyrsta hítinu og Margrét fekk sæti svona silfurfati. En þetta er partur á sportinu. Arnór er á lesinni hana, lífsreglunar. Nota hausinn stelpa. Og það verður að koma pípunum í rétt hitastig á öllum. Þetta er síðasta hít dagsins á stelpunum. Já. Allt getur gerst. Guðbjörg sagðist ætla að reyna að klára þetta hít. Já, ég trúi henni. Já, ég líka. Og það eru 15 sekundur, 5 sekundur. Og við erum lögð á stað í síðasta hít dagsins á stelpunum. Og Guðbjörg tekur bara hóluskotið. Guðbjörg tekur hóluskotið, enn og aftur 3. hólskot á deginum. Já. Hólinn að virka vel í startinu hjá henni. Algjörlega. En þá er það bara að ná að halda þessu sæti til loka. Margrét hefur verið betri seinni part af hítunum núna í dag. Já. Þannig að Emilía aftur þarna fyrir framann Margrét, þannig að þessar stelpur allar í tímkleifum. Svo gleymist þessi sásökin leður búin að setja hjálminn aður og laður á stað. Það var adrenalin farið að kikka inn. Já. Þannig að Emilía aðeins var hann að sína henni skíðið þarna. En Margrét hún ætlar ekki að hleypa þeim í burtu frá, hún ætlar að reyna að ná þeim. Það er upp 23 ræsið. Já. Og Guðbjörg er bara að keyra þetta fanta vel. Mjög vel gert hjá henni. Þannig að það er bara þannig. Já, þetta rosalegt hjá þeim. Þetta er síðasta hítið hjá þeim. Þetta er í dag. Og í þessu geggjaða veðri hérna í heilir snjókrossin Ólafsfirði. Saman Emilía var aðeins að skoða púðan hana í beygjunni full vel. En þetta heli snjókross er alveg búið að vera algjör draumur í dag. Veðrið er alveg búið að vera með okkur hérna. Og þetta er bara frábært. Já, algjörlega. Það vantar ekkert upp á það. Alls ekki. En Guðbjörg er þarna enn í fyrsta. Já. Og það er spurning hvort að ná að halda það út eða hvað. Það kemur í ljós. En Margrét Anna er svo á eftir henni. Guðbjörg eins og er með 2,9 og undan Margréti. Já. Margrét í öðru og Emilía í þriðja. Gunnhildur í því fjórða. En það er spurning hvort að við... En Margrét er nú að sækja núna á Guðbjörgu. Hún er komin nær og nær, hún er að læðast þarna. Já, eins og talar hún hefur verið betri í svona seinnipartinn af hítunum. Já. Þannig að það er spurning hvort að hún datt inn á nógu fljótt eða hvort að það séu sein. Það er nú alveg ennþá rúmlega mínúta eftir að þessu híti. Þannig að það getur allt gerst. Já, nægur tími eftir. Það er alveg svo leiðis. Bilið er núna enn í 2.959 og Guðbjörg er með hraðasta hringinn 39.030 með Margrét er í 39.283. Það er ekki mikill munur á þessum tímum með þeim. Alls ekki, þetta er mjög næft. Já, mjög næft. En nú þarf Margrét að fara að drífa sig og náttúrulega gera eitthvað í þessu. Já, hún er nú að
að ná, að svona pressa aðeins meira á hana. Bilið er nú, þær fara hérna hlið við hlið upp S-ið. Já. Ég segja að Bilið væri komin inn í svona 1,5 sekúndu, 1 sekúndu. Já, spurning hvað tímaskjöndin segja þegar þeir koma yfir endapallinn. Og Margrét eldir hana bara hérna niður að aðalgötunni og þeir taka sikkur línuna á aðalgötunni og Margrét er að nálgast Guðbjörgu. Já, munar svo að stökkva pallana. Hérna kostaði Margréti að drífa ekki í lendingu. Hún hefði geta, hún er aðeins að sína hann í skíðið. Já, hún ætlaði að reyna að stinga sér inn á hana þarna. Held betur. Og þarna fara enn og aftur hlið við hlið upp Röp 23 S-ið. Já. Og það er spurning hvað hún gerir núna. Hún er búin að vera hraðari þarna niður, búin að reyna að stinga sig innan á hana og hún eldir hana bara. Hún eldir hana í ytri. Þarna stekkum Margrét aðeins lengra en ekki alveg nægilegt. Það var ekki alveg nógu góð lending, þannig að þetta kostaði hann aðeins. En nú er það að leggja stað í síðasta hringinn í dag. 5 beygjur eftir að deginum hjá þeim. Og hvað gerist? Margrét fer aftur í S-ið, þetta er núna bara tímaspursmál. Hvað gerist ef Margrét að fara að taka sjensa á beinakaflanum? Eða er Guðbjörg að fara að halda þessu? Þetta dugar henni, Margréti, til að ná overall sigrinum. Þessi úrslit hérna. Guðbjörg skiptir í innri til að reyna að loka hann og Margrét er meira ytri. Koma hérna aðalgötuna, síðasta skiptið og Guðbjörg er með innri beygina, síðasta skiptið, síðasta hringur, síðasta beygja og hún sigrar síðasta hítið Guðbjörg og Margrét. Dana í öðru, Emilía í þriðja og Gunnhildur í því fjórða. Algjörlega. Flottur akstur hjá þeim. Æsi spennandi síðustu, 3 hringir? Já, það var bara mjög skemmtilegt og gaman að horfa á þessu stelpur keppa. Algjörlega. En Guðbjörg er núna efst til stiga til Íslandsmeistara. Hún vann öll 3 hítum að það ekki á Akureyri. Hvernig fór það? Jú, en það er nú spurning hvernig það verður hér út. Margrét er öðru seti all tíman og þetta er kannski eitthvað. Það gæti verið að það kemur ljós hvernig þetta fer. En það er eins format í þessu eins og Pro Open að efstu 2 úr Sport B-úrslitunum fóru upp í Sport A Finals og núna verður mikið gaman. Algjörlega. Við erum að sjá upprennandi strákana. Þetta verður framtíðar ökumenn í Pro Open flokknum. Árni er búinn að sýna alveg rosaleg tilþrif. Já, það er alveg svoleiðis sko. Hann er búinn að vera að stinga þetta svolítið af sko. Já, hann er búinn að vera aðeins stjórna þessu hérna. Já. En það verður gaman að sjá hvort að Tómas náði nú að vinna 2 hít líka, hvort að hann ná að stríða honum eitthvað. Elli Elding kom upp úr Sport B-Finals, hvort að hann mun ná að stríða honum, hann startar aftari. Skýrnir er búin að ná góðum störtum. Já, búin að vera í, öðru seti síðustu 2 hítum? Já. Skýrnir. Þannig að það getur allt gerst sko, þetta er ekki búið. Árni þarf líka að ná að tengja sér braut og klára þetta. Það getur allt gerst sko. Ekki. En þarna erum við með alveg nokkra vel vilta. Já, það er alveg svoleiðis sko. Síðasta umferð í Sport í dag í Heli er snjókrossinu hérna á Ólafsfirði. Önnur umferð Íslandsmeistaramótsins í snjókrossi. Hver kemur út sem sigurvegarinn hér í dag í Sport? Hver verður holeshot kóngurinn í Sport í dag?
Við munum sjá það núna allt á næstu mínútum og sekundum. En þetta væri að sjálfsögðu ekki hægt án valmenn. ABN Segway, AB varulitir, Blikkotekni, Fuel Cut, DMX, Æðibitar, Ferð á flugi, Röp 23, Ingás, GS Frakt, Hvammur, Sirta, Carex, Ellingsen, Ísrefur, Motul, Verkfærasalan, Hesja og Bílasala Akureyrar. Og má sjálfsög ekki gleyma Árna Helga og Smárin EHF að hjálpa saman að og búið til þessa fallegu braut. Algjörlega. Það er alveg svoleiðis. En við sjáum það þarna á ráslínunni að Tristan velur sér að vera innst og hans við hlið er Tómas Karl Sigurðsson. Og svo er heimamaðurinn Árni Helga, númer 54, sonur Helga Reynis. Suns out, guns out. Og við honum við hlið er Grímur. Svo kemur Skírnir Daði, Ingólfur Atli, Gabriel Dan, Elli Elding og Guðjóna Sunnan. Já, það verður gaman að sjá hvað bara eins og Elli gerir núna. Já, nú eru líka á sérð fyrir aftan, það eru nokkri sliðar hún tilbúinir, það er Pro Open. Þeir eru að fylgjast með hvað þessir eru að gera, hvað eru að græða og af hverju. Já. Þeir eru að fylgjast með þessu öllu til að færa það svo yfir í úrsliti sín. Algjörlega. Og þarna er greinilega mínútan komin, hafa þá mínútu til að koma sliðanum í rétt hitastig. Þarna eru 304 Tómas og Árni Helga, nr. 54. Þeir voru báðir í úlingaflokki fyrra og komu upp á þessu ári og voru búin að sína virkilega góð tilþrif. En við erum konir í 15 sekundur, síðasta start dagsins í Pro. Hver tekur hóluskotið? Það er grænt ljós, við erum lagðar á stað. Það er... Tómas Karl á skóabaða linksanum er fyrstur út úr fyrstu beygju. Árni Helga fast á eftir, Skírnir í þriðja. Hver kemur niður fyrstur að aðalgötunni? Skírnir keyrir þarna á milli lína. Tómas fer ytri, Árni innri. Það er Tómas Karl sem kemur fyrstur út aðalgötuna hérna. Árni Helga fast á eftir, hann er ekki að fara að sína á neitt. Tómas gefur honum bara innri línuna. Það má ekkert. Við viljum keppni. Það er alveg svoleiðis. Þetta var svolítið skrítin ákvörðun þarna. Já, hann horfir aftur og hleypur hann bara fram úr. Já. Árni Helga núna komin í fyrsta og ef við þekkjum hann eitthvað rétt sem hann búið að gera síðustu hít, þá er hann bara að stipla sig út. En við vonum að þeir strákar nái að sína honum einhverja samkeppni og samstöð. Og Árni Helga taka reyna hann að þrefalt, tvöfalt og inn í innri beyguna og hann kemur að endamarkinu. Já, Kemur Tómas... upp að skýjast upp pallinum. Tómas er ekkert að hleypa hann langt í burtu samt. Nei, hann ætlar að reyna að svara fyrir sig. Það var ókurteist hjá Tómasi. Já, algjörlega. En Skírnir er þarna í þriðja og Tristan Eiríksson er í fjórða. Virkilega flott hjá hann. Elli Elding honum í fymta. Já, hann heldur betur að bæti stíginn en Elli Elding. Já, heldur betur. Og fara upp úr B-final yfir í A og vera komin í 5. sæti strax. Mjög vel gert hjá honum. Já. Og Árni Helga, hann er ekkert að keyra það hratt í burtu og búkust við. Nei, Tómas er að keyra rosalega flott og er bara ekkert að hleypa honum það langt í burtu. Nei, hann er ennþá að ná að halda í, að sjá í stöðarinn á honum. Já. Og við erum ekki með neina, við hann að koma tímanur upp, að bilið er 2,2. Þeir eru báðir á sömu sekundinni. Með hraðasta hringinn 31.73 og 36.15. Það getur ekki mikið jafnar en þetta. Tómas má bara ekki leyfa honum að komast lengur burt. Hann verður að halda svona í hann. Þannig ef Árni gerir eitthvað mistök, þá er hann kominn alveg upp undir rassinn á hann. Stöðar hann á hann. Það er alveg svoleiðis. Hann verður bara, og reyna að fara bara aðeins nær honum til þess að pressa hann út í einhver mistök. Nei, og þá gerir hann mistök og komin upp í þriðja. Þá Skírnir komin upp í það annað. Já, þá þarf Skírnir að fara að halda haus núna og halda sínu öðru sæti. Heldur betur, en Árni Helga er þá komið með alveg, hvað ég sagt, þrjusu gott forskot og getur bara aðeins fara að anda léttar og velja sér betri línur. Já. Hann er komið 10,7 sekundur í bil. Já. Það er gaman að sjá hvað Skírnir gerir núna, hvort hann ná að halda Tómas fyrir aftan sig út allt hítið. Því að núna er þetta bara að reysa upp á annarsæti. Já, það er nákvæmlega svoleiðis. Árni er svolítið farinn.
Þannig að Tristan er þarna líka rétt á eftir, fylgir fast á eftir, en Árni er bara farin, já. Það er þá bara hörku keppni á milli Skírnis og Tómasar, rooftop á móti Skógaböðin og Polli á móti Lynx, þetta er ægilega spennandi. Sjá þeir fara mismunandi línu upp, S-ið. Skírnir að horfa til hliðar. Hættu að horfa aftur fyrir þig. Þetta slapp, hann horfa bara til hliðar. Já, það slapp. En Tómas er út allt þarna, hann er greinilega að finna einhverjar hraðari línur. Já, hann næri að stökkva trippul þarna, en Skírnir náði ekki þegar hann fór í innri. Þá dreif hann ekki alveg í lendinguna. Nei. Tómas fipast aðeins þarna. Árni Helga er komið með 11 sekúndur í fótskot. Hann er bara farin að letta andar og gera sér tilbúin undir Mývatn. En Skírnir er ennþá alveg með þetta sama bilið, hann er greinilega að loka fyrir hann allstaðar. Já, og ef eitthvað er hann frekar að auka heldur en hitt sko, en þá kemur Tómas og er með flottan rytma þarna á... Hann er með flottan neðri kappa Tómas og það eru 2 hringir eftir í Heli er snjókrossinu. Tómas fipast aðeins þarna yfir, nær að redda því. Það var bara að halda Skírnir. Sömu línu þarna upp og það var að halda Skírnir, þetta er ekki búið. Langt frá að vera búið. Ég er bara að vera smá stressaður. Já. En Árni Helga er lagður á stað í sinn síðasta hring. Já. Og það er hann fer spurning núna þarna upp hjá Tjarnarborg, hann er komið niður á Tjarnarborginu núna. Hann fer Skírnir í ytri og bara hleypir honum fram úr. Við skulum bara fara á aðra myndavél. Árni Helga er núna að koma niður aðalgötuna. Hvað gerist hjá Skírni? Og kemur núna við markið sem sigurvegari Heli er snjókrossins á Ólafsfirði í heimabænum sínum. Virkilega flott, Guðjón kemur ekki í gegnum markið. Hann bara náði því ekki. Nei. En Tómas Karl kemur þarna í gegnum markið annar og Skírnir kemur hérna haltrandi í gegnum markið þriðji aftur. Gefðu í drengur. Já, hann rétt kom þriðji. Það munaði litlu að vera eitthvað vel gott, hann er farið í þriðju plássinu í afsökunarbókinni. Já. En þetta var virkilega flottur akstur í höfum. Það er klestan og allir góði vinnir. Skírnir með barnastæla þarna, gagnvart Tómasi. Já, ég sá ekki hvað skeiði, ef það skeiði eitthvað þarna. En það kemur ljós, það er kannski hægt að sjá okkar endursýningar af þessu eða eitthvað. Hvort það hefði verið einhver snerting eða eitthvað. Þetta var virkilega flottur akstur hjá þeim, en Árni Helga kemur í mark með 13 sekúndna forskot. Núna, dömur mínur og herra, erum við á leiðinni síðasta heat dagsins. Pro Open A-Finals. Við erum að tala Pro Open A-Finals með bestu ökumönnum landsins. Við erum með Sigur Bjarnar þarna heimamanninn með rauðu plötuna. Kemur hann í burtu aftur, getur hann farið í burtu hérna með rauðu plötuna? Það kemur ljós. Eða er einhver nýr að fara að fá rauða plötu fyrir Mývatnssveit? Já. Það verður spennandi að sjá. Það verður virkilega gaman að sjá hver lappar hérna í burtu úr Ólafsfirði sem sigurvegari Pro A. En það er bara þannig. En þeir eru að skoða brautina og sér það þarna meira í þessu flokk heldur en öllu öðru flokkum. Ef við sjáum bara myndalega sérstaklega á aðalgötu veginum kaflana, þeir eru mjög mikið að pæla í hvar grafningurinn er. Af hverju er graf hér, af hverju slett hér, af hverju fóringin hérna. Meira heldur en kannski við sjáum í úlingaflokknum og hérna og það verður gaman að sjá það. Já, algjörlega. Og við sjáum að Ívar Már átti nú að koma upp úr
Pro BN hefur ákveðið að hendin hangklæðinu og Brad tekur þá sætið hans í staðinn og kemur hérna í Pro A úrslitin. En þeir eru þarna að byrja að velja sér línu félagarnir. Polaris í fyrstu tveim sætunum. Svo er það Bergsveinn. Þetta verður rosalegt Einar. Já. Ha? Þetta er, ég verður búinn stressaður sjálfur. Já. Ég verður nú eiginlega alltaf stressaður þegar bróðir minn er að keppa í þessu, þannig að. Já. Enda eina vitið. Ég er smá stressaður. En ef við sjáum dróna flugið yfir startinu að zoomar aðeins út, að þá erum við með þarna Baldvin Þór Gunnarsson. Hann er á innstu línu, nummer 85 á links. Keyrir fyrir skóabæðaliðið og honum við hlið er Bergsveinn Ingvar Friðbjörnsson í tím skóaböðun einnig. Og svo er G-Machine Racing Team Alex Þór Einarsson. Vann bæðið hítið áðan. Og honum við hlið er Bjarki Sigursson sem hann líka bæði sín hít aðan. Vann bæði hítinn og hann keyrir fyrir Steðji Rooftop Racing og honum við hlið er heimamaðurinn Sigurður Bjarnason með rauðu plötun hana 173 sem hann biðja fallega til Guðs. Og svo er Fríman þar við hlið. Hann er einungis að horfa inn í þessa beygju og ætlar að vera fyrstur þangað. Og hann er í Team Kleifum ásamt Sigga. Já. Og einnig Team Kleifar er hann Ásgeir Frímannsson, númer 154 á linksanum. En svo sjáum við á aftari línu eru tveir BRP ökumenn. Það er Brad Teitró og Jónas Stefánsson. Og Björn Már Böbbi Brembo sendi mér á Facebook alveg stanslaust Einar. Það er engin Rooftop Racing Polaris þarna, en það sem hann er ekki hérna og getur það sagt það sem við vill. Já, það er alveg þannig. En nú nötrar jörðin og fjörðurinn hérna alveg gríðarlega. Við erum að fara í síðasta heat dagsins. Gaman að sjá hvað Jonni og Brad gera, komnir upp úr B-finals Já. yfir í A. Komnir aftur að línu, við erum komin í síðasta heat dagsins. Bestu ökumenn landsins, bestu sleðar landsins, kúpluðaðir, allt þetta tjún og gotteri í góðum sleðum. Alex er í einhverju vesinni þarna. Við skilst hann hafi 2 mínútur til að laga þess að þarf að laga. Já. Hann má ekki lyfta upp afturenda og gefa í. Hvað gerir hann? Hann frétta bara hjá honum og farir rítvendablöð. Má hann tala við keppnistjóra, fara á ívarsleða eða hvernig eru reglur og lögmál þess? Hann hefur 2 mínútur. 2 mínútur, á bara að drífa sig að finna nýja sleða. Hann þarf að fá leyfi frá keppnistjóra til þess að fara á nýjan sleða. Á að redda honum nýjum sleða. Hvað er gert? Alex alveg hlaupandi hægri vinstri þarna. Ívar byrjar að hlaupa í pittin og hafa að græja nýjan sleða undir hann. Tíminn telur. Hvað gerist? Þetta er ekki að hjálpa stressinu hjá öllum. Allar pípurnar voru komnar í botni á öllum. Þetta er ekki að hjálpa sleðum, en þú hefur 2 mínútur á ráslínunni til þess að græja einhver svona klúður. Já, 1 mínúta segja þér. Það er 1 mínúta til stefnu. Það er spurning hvað gerist. Jésús, maður er bara orðinn stressaður hérna. Já, spurning hvort að Alex ná að komast. En engin sjón af Alex. Það er verið að segja fólki fara frá hérna. Það er Alex komin okkur einu skíði hérna. En hann kemur á sleðanum hjá Ívar Már Haldarsson á ráslínuna. Hann næri þessu. Klár í tuskið. Það er 1 mínúta núna til stefnu.
Þetta hjálpar stressinu ekki neitt. Hjartaði mér á milljón. Pappa hjörtun hérna á milljón, Bjarni Hrafn, púlsinn hans fór upp undir allt. En þá erum við konir aftur hérna, píputurinn konir bótt. Bestu ökumenn landsins að fara á stað í síðasta hít dagsins. Hver eru niðurstaðan, hvenær startinu, það eru konar 15 sekúndur. Það er allt undir núna. Látið að stuð start, það kemur ljós. 5 sekúndur. Við erum farnir á stað og það er engin annar en Bergsveinn Friðbjörnsson. Með þriðja hóluskoti í dag. Þetta er rosalegt og 2 pollar fylgja fast á eftir, Alex Ár Einarsson og Bjarki Sigurðsson. Já. En hvað gerir Bergsveinn, hvað gerist? Þeir fara uppið og niður með Tjaldaborginni og það er Bjarki Sigurðsson sem kemur fyrstur niður á Tjaldaborginni. Já, en Beggi fyrir innan á. Beggi svarar innri niður á Algötunni. Hvað gerist? Bjarki heldur þessu sæti. Bjarki nær þrefalt. Beggi er bara rétt á eftir honum. Alex í sín þriðja og Baldvin í fjórða. Það er spurning hvernig Alex mun fíla þennan sleða, hvort hann sé svipaður og hans sleði. Hann keyrir hann ekki, hann er ekki vanur honum. Þetta er næstu því. Já, aðeins missir hann að jafnvægið upp að Röfn 23 S-inu. Já. En Sigurður er komin upp í 5. sæti á eftir Baldvini Gunnarsinni og eftir honum Jónas Stefánsson, en Bjarki Sigurðsson leiðir núna. Staðan er Bergsveinn í það þriðja, maður er honum rugglaður hérna, þetta er svo gaman maður. Alex í öðru, Það er orðin alveg uppi stoppa orðin hérna. Alex er komin í annað sæti. Það er spurning hvort hann getur sótt eitthvað á Bjarka núna. Eða hvað? En er Bjarki bara að stimpla sig út? Bergsveinn er heldur betur að sína að hann eiginlega á heima þarna með þeim. Algjörlega. Jónas Stefánsson er einnig kominn fram úr ólafsýningunum, Sigurður Bjarnasinni. Já. Kom upp úr A og er heldur betur að sína að hann eigi heima þarna. Bergsveinn stekkur ekki þrefalt og Baldvin getur hann upp. Jonni er að reyna aðra línur. Þetta er þriggja linksa slagur hérna. Já, Baldvin er líka að sækja á Jonna. Nei, á Bergsveinn. Bergsveinn, fyrirgefðu. Hvernig er þolið? Þetta kemur allt niður á því núna. Hvernig, ég minn einn, maður er alveg hérna á út. Og komið fram úr. Baldvin er komin upp í það þriðja. Já, og núna er Jónas að fara fram úr Begga líka. Beggi er ekki að stökkva þrefalt, hann er að tapa gríðarlega á þessu. Tapa bæði tíma og orku. Bergsveinn bara hleypaði fram úr, hleypti fram úr hann að tveimur. Það er spurning hvað það sé eitthvað að. Tveimur kettlingum. Það er spurning hvað það sé eitthvað að sliðanum hjá Bergsveinn. En það er svaðalega barátta á milli Baldvins og Jonna. Já, þetta er rosalegt. Spurning. Þeir eru búin að keppa mót okkur öðrum í milljón ár. Í 20 ára núna. Það er þannig. Og núna kemur að ljós hver er að fara að ná þessi sæti. Jonni er ekkert að fara að slá neitt af hérna til að sætta sig við fjórða sæti. Nei, en Baldvin er líka að byrja að sækja núna á Alex. Já. Þannig að það er spurning hvort hann eigi eitthvað eftir, hvort hann geti Sett ykkur að pressu á hann. Já. Man sér hérna áhorfendur þegar allir komnir nánast inn á startið. Bjarki Sigurðsson að setja niður dundur góða hringi. Alex að fylgja fast á eftir og nær að halda bilinn bara nokkuð þétt og örugglega. Já, svaðalegur akstur hjá þeim báðum. Og Baldvin einnig, bara hann er ekkert að hleypa Alexinni Bjarka það langt frá sér. Og Jónas er að reyna að finna einhverja glufur til að taka fram úr Baldvinni. Já. Bergsveinn að reyna að endurstilla sig og reyna að setja pressu aftur á kettina 2 frá Ólafsfirði. Já. En enn og aftur þá er Baldvin og Jonni alveg þarna, það er nánast ekkert á milli þeirra. Nei, það er þvílík baráttu upp á þriðasetti. Við komum hann yfir endamarkið og en það er nú ekki meira en það er 1,1 á milli þeirra. Og það þarf ekki að vera nema bara 1 mistök. Sér að þeir eru svo Jonni ætlar ekki að taka neina sjansa að elta hann upp S-ið ef hann gerir einhver mistök þarna. Nei, og þeir eru líka að keyra svo hratt, þannig að hver mistök sem að gerast eru svo ótrúlega dýrmætt, sko. Þannig að sérðu, Jónas stekkur þrefalt þarna niðri og hann saxar ekkert smá mikið á Baldvinu það. Og bilið á milli Alexar og Bjarka er í 3,1 fyrir framann. Og við sjáum það að það eru 2 pólarisir í fyrsta og öðru. Já. Og það verður gaman að sjá hvort að
Bjarki sé bara komin í eitthvað ákveðin gír og ætlar að halda því eða Alex sé bara úthotni og ætlar að ná honum. Já, og það er ekkert grín að hoppa bara yfir á næsta sleða og keyra hann. Nei, hann er settur upp fyrir mun þyngri mann en Alex. Já, en Alex er vanur að keyra svona stífa sleða, þannig að spurning hvort að hann sé mýkri eða stífari heldur en hans liði. Já, þeir koma núna í marki og það er 3-2-9. Hækkaði nú ekki mikið, þannig að þetta er mjög tæft. En Sigurður Bjarna hvernig er búið? Sigurður Bjarna er þarna í 5. sæti að reyna að sjá eitthvað til að nálgast linksbræðurnar þarna. En Jónas er kominn alveg upp undir Baldur Gunnarsson. Þeir fara þarna innri ytri niður á aðalgötunni og það er spyrna út þann kafla í rytmakaflanum. Já. Hver er að fara að koma fyrstur út úr þessu? Þetta er ægilega spennandi. Jónas er ekkert hættur. Það var hvergi hættur. Þetta er skiltið komið út. Það er lítið eftir, það eru 2 hringir eftir. Virkilega gaman að sjá líka að Alex er bara að halda góðu bili í Bjarka. Það er 2-9 núna á milli þeirra. Já. En núna fer Bjarki á stað í sinn síðasta hring. Hvað ætla Baldvin og Jonni að gera? Er Jonni að fara ná fram úr Baldvin? Er hann að fara að skjóta sig inn fyrir hann eða einhverju beygju? Baldur hægir smá á sér, hvað gerir Jónas Stefánsson? Hann sýnir honum skíðið. En Jónas er líklega til alls. Bjarki Sigurðsson kemur hérna niður að aðalgötunni og er að taka núna síðasta skiptið beinakaflan Það verður gaman að fara að sjá það. Bjarki fær núna að koma að endamarkinu. Þarna er Bjarki. Tekur beygina í síðasta skiptið í dag og kemur út sem sigurvegari dagsins í Pro Open. Vinnur í fyrsta skipti á Polaris síðan 2019. Alex Þór Einarsson fast eftir honum. Jónas Stefánsson nær fram úr Baldvini í síðasta hring. Og úrslitin eru þá þannig að Bjarki Sigurðsson er í fyrsta, Alex Þór í öðru, Jónas Stefánsson í þriðja, Baldvin í fjórða. Sigurður Bjarna kemur heim í 5. Og Fríman í því 7. Þannig að Baldvin hefur Jónas er náð fram úr Baldvin á síðustu metrónum. Á síðustu metrónum, eins og segi, þetta er ekki búið fyrir þetta búið. Oh my god, ef þetta verður svona 2005 allt snjókursa þá er ég til í það. Þvílíkur akstur hjá þessum 2 fremstu. Og við skorum innilega á Bjarka Sigurðsson að vera með restina af tímabilinu. Velkomin aftur í snjókursi, Bjarki. En þú sér það að Jónas endaði 3. en hann var samt í B-final. Já. Þarna náði hann að græða dýrmætt stig. Já, það er alveg svoleiðis. Og þetta er virkilega flott. Klappa innilega fyrir þessum meisturum og snillingum í hérna. Og Bjarki kemur heim sem sigurinn, innilega til aðhengi með sigurinn. Bjarki Sigurðsson, Rooftop Racing að skora góð og dýrmætt stig hérna í liðakeppni. Ertu með tölunar yfir þessa liðakeppni? Liðakeppnir eru þannig að Team Kleifar eins og er að sigra. Já. Þannig að þetta er alveg gríðarlega flott. Ég er ekki með þetta hérna frá mig en Nei, það er allt í góðu. Þetta er Heldur að Bjarki sé þreyttur? Ég er ekki viss, hann myndi aldrei viðurkenna. Ertu þreyttur, Bjarki? Ertu þreyttur? Nei, ekki séns. Hann er bara upp á 10. Allt upp á 10. Sliðin upp á 10. Þetta er virkilega flott. Hann vel að þessu komin, virkilega flott og gaman að sjá hann koma aftur í sportið. En við viljum þakka Heli Air æðislega fyrir daginn. Heli Air og Árna Helga og svo Smárin EHF sem hjálpaði að moka í þessa flottu braut. En þessi útsending væri nú ekkert ef það væri ekki fyrir Valmenn, ABN, Segway, AB Varuliti, Blik og Tekni, Fuelcut, DMX, Æðibitar, á ferð og flugi Röp 23, Ingás, GS Frakt, Hvammur, Sirta, Carex, Ellingsen, Ísrefur, Motul, Verkfærasalan, Hesja og Bílasala Akureyrar. Já. Og maður sér þarna, maður horfir bara út á gluggan, það var Bjarki í Am og Galla, það er hægt að fá í Hesju. Og það er bara að gera, það þurfa allir eiga galla. Og svo þeir sem að vilja styrkja þetta sport, þá er alltaf
nóg af lausum plássum í það. Já, það er hægt að kaupa sektor eins og við sjáum hann að Röpp 23 S-ið. Þetta er sektor sem Röpp er með og það er hægt að kaupa fleiri svona sektora. En Ásamt mörgu öðru. Ég minna á að það er eitthvað húlumhæ í höllinni í kvöld sem er að veitt velun fyrir hólshot og sleða og eitthvað svona gotteri og gaman. Og við viljum þakka kærlega fyrir okkur. Einar Sigurðsson heiti ég og með mér er Sverrir Magnússon. Stundum kallað Þór, en við þökkum kærlega fyrir okkur og sjáumst á Mývatni. Næsta mót sem er Mývatn. Já, 3 vikur í það. Já, og vonandi fara að snjóa. Heldur betur og við mögum búast í góðri keppni þar. Já. Takk kærlega fyrir okkur og verið sæl. Bless, bless.